Оо, дьэ, елка ханна барарый да бу? Хайыгыный? Эйигиннин мин билсэммин эмиэ сүрэхпин тапталга туттардым А, Влад. А, бұл дораба Влад. Арба даҕаны Влад. Көмөлөспөккүн да үһүс киһинэн киирэн таах олорорум буолла бэллээн бара. Көмөлөс елка. Дораабалаһа олорорду. Иккиэн түгүм атын оҥоруо типу. Мусоры даҕаны, мясоны даҕаны. Иккиэннэрин. Тохто бу тоҕо аҥаарар иһиллэр тохто. А, машинам нормально, сойдет. Lexus. Көр бу. Айга ол нормальный дейді. 777. 4 миллион 200 тыһыынча доллар. Э, 4 миллион 200 тыһыынча доллар. Хасын өйүн бу контрагын оҥорон баран хасын өйүн хайыкка хэп, туох оҥоруохха хэп. Туох ылыахха хэп диэххэ эби. Гелик ылыахпын хэп, мана тыылаан баран. Ну хотя контракка бурдук, конечно. Но гелик для понтов эрэ диэбит курдук. Но чисто для меня гелик для понтов диир буоллаххына холобура миэхэ гелик наһаа понтовай диэн ааппын хайдаара. О, бензиним бүппүт ёппаштыры. Тохто тохто эрэ. Так, бу чэпчэки заправка хоруобуна кэлбитим хата. Блин. Аннары островкар баппыт тохто бензин куттуохпутун. Бүт эрэ. Бэйэҥ бүт. Ёппасма. Ады бу кыһыйда. Бүт эрэ дииллэр бүттэ. Бензин куттуоххана диэппэр. Давайте наликом, да? Ага, Так, вот. Юрий Игнатьев дорообо, Эверсман дорообо. Лайкытын баттан оттор. Бу расслабляющий стрим. Ким көрөр көрөр, ким көрбөт көрбөт диэбит курдук. Никакого контента не будет. Куда приключения көрдөппүт, просто работаем. Общаемся, работаем, ону маныртабыт, ырьестэбит. Просто вне работы. Вот. Да, конечно, стрима... А, бу... Тоҕо улаханайды бу ырыаларгыт? Чэ, оннук буоллун где-то, да? Аҕам үчүгэй бүттэ. Так, стрим лагайдабат да. Это бу билигин билигин оонньуутун аҕыстым. Э, аны чааппын араардым. Сатана. Ыраатын билбэппин аа. Хит ютубка холбатым. Хахалыы ырыалар диэн били сборник онно ааттара таххыбат. Мээнэ харса тыһы турар. Баҕалыы ырыалар истиэхпитин сөптөн YouTube бааннаабат ол иһин. Хайта ким хаама дьэри. Өйдөбөтүм бактанна да мин офиспар киһи киирһэртэ тухайдахту. Что-то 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 дебил. Что-то придурок дейсің хайдах болдун Так, 4 бургера берем. Ам... Доктор автоматта да на всякий. Массыынабар бар быһыылаата автомат. Батта, доктор көрүк на всякий надо буолуо баҕар блин туох маннык ыртаххына иҥэр ас кадрдар түбэһэлааччылара. Баар эбит массыынабар автомат үчүгэй эбит. Аһара да балларгыннахтарына этиһии охсуһуу буолааччы. Хотя билигин онлайн аҕыйах, онлайн аҕыйаҕыгар наоборот эрийдээх буолааччы хороҕор. Так, мясной день беру. А уборканы подумаем. Пока что мясной день. Бу күн аайы маннык үлэлиибин. Эйгэ таҕат. Массыыната бэлэхтээ дьоҥҥо индигит. Барыта үлэттэн, улахан эрэйинэн. Маннык тахха. Оччоҕо биддер бу маннык Lexus уунан иһдьэ булаан. Онтон атын Lexus иҥин баккын бу. Ким ийэ Lexus биэрий? Үйэҕэр да бак. Ким үлэлиир ол ол красиво живет. Үлэ кэнниттэн. Оннук бу ты придурок. Отойди, блядь. Ябаны. Лексустаах кини көрөн турун, аболлоймо тур, а диэбит курдук. Э, туора диэхтаахын, ыраазык, туоруу диэхтаахтар. Отой уон уон тыынча километр ыраах диэхтаахтар. Маннык Уолгар это хат наһаа уон тыынча сүүс метринэн ыраах дьэ буоле. О, Лексус иһэр. Зохан иһэр диэма туораан биэрэхтаахтар оннук. О, баһаа сутой, му бараканаах диэхтаахтар. Бу билигин мотоциклистэр иһин отой туора алыктаахтар. Мин маны халайдым, онон көндүк барарын. Ити тылбын ииттилэр, көнөдүк бардылар. Булуктаах. Дорообо, так, Алексей Николаев дорообо, сразу лайк диэбит, махтал, я, я Саха дорообо, Сергей Цой. Ок, мин киһим баар эппит. Сергей Цой этот не ты, Николай Товарин киирбитте. Смирнова, что ли? Сергей, это ты, что ли? Серега! Или атын Сергей Сойду. А, Колян дорообо. Так, киириэм ша диэбит. А, киирдэххинэ, а, билигин дискордка киириэҕим эрэ, чоҕуна Влад. Өссө ким баар те, штраф берега, бэһис уровеннаах дьоннор бааллар да. Давай вместе поработаем. Начаас бүтэриэхпит оччоҕо тугары замутим контент. Меня главное бу икки контрагым түгүнүк бүтүөн наада. Ким бэһис уровеньтан үөһэ ким бэһис уровеннаах дьон баар буоллаххытына киирэн көмөлөһөҕүт да. Контракт оҥорсорго. Сэлэһэ сэлэһэ. Массыынаҕа да уох да буоллун. Илиинэн көмөлөһүөххэ. Э, хотя Влад, а, Влад братыгар Стаска эмиэ массыылаах быһыылаата. Ол массыытын иһин баар можем замутить хайдах эрэ. Мусорга, конечно, массыылаах киһи надо. Массыыта суох киһи туһата суох. А так мясоҕа массыыта да суох буоллахха просто мясо эт таһааччынан көмөлөһүөххэ эмиэ. Укоротим время, так как сказать. Түргэн мааты бүтэриэхпитин сөп. Вот. Доробуска Зуоханчик диэбит Алексей дорообо. Сойдет диир ду? Ыарахана. Ырыатын билбэппин ээ. Бу ютубка сборник тыгы турар. Ол иһин билбэппин. Оонньутан такка таккабын сборникка ааттарын көрөр көрөр буоллахпына ата иэдэйэбит. Вот. Үс, үс мүнүүтэ хүлбэ аатын ырыатын билбэтим диимэ Баатыр Булат. Оонньуубунар араара таххаммын ол эргитиэххэ хайыахха наада оннук оннун ырыатын этээһинэн занимайся гыннахпытына туһунан буолар буолуо дии. Мин тугун этэбин түҥ тымныы плей тымныы плейлист диэн ону бэйэн киирэн истэн киирэн истэн көрөр эти туохха ютубка бар тымныы плейлист диэн. Уруй айхал мэн хаҥастан мэн хаҥаска уруй мэн хаҥастан мэҥэ мэн хаҥас Мэҥэ Хаҥаластарга эҕэрдэ! Миэнэ сатаан киирбэт буолбут ошибка таһаарар туох эрэ диэн GTA 5 туох эрэ диир. А, это уже у тебя это. Стимҥа киирэҕин, хэп. Короче, Стимҥа билтуоххун бул, GTA-ҕын бул. Хэп. А, Стимҥа GTA-ҕын бул. Уонна буоллаҕына, туох-туоххун наада. О, обновить диэ. GTA-ҕын обновата таххыбыта. Ол иһин киирбэккин. Обнови гыныаххын наада. Стимҥа библиотека киирэҕин, уонна GTA-н правая кнопка мыши и искать обновление туох диэн баар, но обновление диэн тыллааҕы булаар. Обновляйдыгын бүтта все, играешь. И ты здесь, ты в тренде. Ты супер GTA-шник буолаалаҕын. Вот. GTA онлайнна хайдах ааккын ылартыахха сөбүй баһаас этиэҥ дуо? Онлайҥҥа да. А, просто онлайн да. Билбэппин, просто онлайн оонньооботохпут GTA онлайн. Биһэ ырпыгар оонньуубут ролевойгар. Просто онлайнын хаһан эмит кыдьык стримнан көрүөххэ баар эбит. О, ардах түстэ. Көрүнэр бу. Чүй бардах түһэрэ. Дождик, мне никто не нужен, мне никто не нужен. Я иду по лужам диэбит курдук. Арба даҕаны, эп. Мен Epic Games'тан GTA онно эмиэ оннук буолуо да. Онно оттон эмиэ оннук бо Epic Games'ка эмиэ оннук даже буолуо буолуо дии. Не обещаю, но иһин биир оннук буолар бу. Хо, сенин GTA оонньуута оонньуутугар обноватаххыбыт ол иһин ол иһин ол аата эн Epic Games'ка эмиэ оонньуугун булаҕын, обновляйдыгын оонньуугун, все. Играешь. Но это не точно, там Epic Games элбэппин, мин Epic Games ботахпын ол иһин. Э, доктор? А мин каменым көстөр дуо диэбит. А, Константин Нестеров, конечно көстөр. Каменым көстөр. Чэ уонна ыйытын иин туу туу кэпсэтэбит, тугу ырытабыт. Туох диэхнигит тугу ырытабыт, UFC ырытабыт туу, хоккей ырытабыт туу. Эндигин да. Хоккей билбэппин, конечно. Олоҕу ырытабыт туу, тугу ырытабыт туу, кэпсээн. Бу туу өлө аалбыт ырыата хаатар, өлүҥ диэбит курдук. Били, били перед сном, сеп маннык музыка били маннык утуйатарбын иин представляю ман. Утуйаалама киһи бараалама хатар был. Хаддар түүҥҥү бар иди. Атмосферата. Үчүгэй да онньу GTA 5. Ата бу ырпыта үчүгэй, а так онлайнын билбэтим хадда олла. Так, Влад киирдин да чоҕуна? Влад, ты где? Влад маннык улахан массыала. Влад, Владтын иккиэн оҥордохпутуна чаас бүтэр эбит бу дьигинэ. Ата Юра, эн эн тоҕо миин кытта бии тохпутугар хуоххунуй мин аргаабар ин тоҕо дьыбаккын атын аргаала аргааҕа дьаҕын да Бизнеспин нарнарбар аҥаарын данааттаан, аҥаарын по работе. Били хас этэй? 500 тыһыынчатын дэлби балыктаан. Хити Владонныгытта хара сыатта киэһэҥил түүн туйукпутуорлу балыктаан. Этэбин дии, Ваша астыды туран мамы түүн туйукпарлы гытыайгар ырпыгалар аччыбын. Дэлби балыктаан, хайаан үксэ балыктааччым быһылаата. Дальнобойщиктыыбыт, балыктыыбыт. Оннук гынаммыт бу маннык бэйэбит аргаарынабыт. Бэйэбит бу холоро билигин лекцияны дьабыт бу ол аргаам ыныктык туһалыы аһадьар диэбит курдук. А так просто маннык дьоннор бааллар. Фармердер диэн бааллар. Хеп ГТА-ҕа, например, мин үлэһит дьоннор. ГТА-ҕа именно киирэннэр үллээ-дүллээ буоллар. Ол онтон кайф ылаллар. Билбэтим тоҕор оннук. Мин иин холбура кайф ылабын. Бистрим оонньооммун, дэрбиллээммин, хаччы оҥорорбун астынабын. Аҥардас хаччыны ылалабын ас без зарплаты мин түһэригэр иин астына алабын. Онтон есть люди, есть люди, вроде таких, как туох диэбит курдук. Просто GTA Online установка ыллар, GTA 5 РП, оны киирэллэр, кинилэр совсем не хотят работать. Холобура 14 регион гейминг, кимчикин. Они заходят чисто маннык для развлечения, для маннык хэриилэһээри, дьону өлөртөөрү, онну маннык контекка контент оҥоро-оҥоро дьонтон куотааһын, хыссааһын, айдаарсыы, булсуһуу иин диэбит курдук, һэ? Ону мин тоҕо оннук мин тугум мин суолум гытыаҕа атын меним инник бандьыттааһын криминал иим бо иим буолбатах. Конечно, криминалом я занимаюсь, но онно по мере РП, короче, туохпунан именно именно бэйэбит мафиябытыгар занимайся гынабыт холобура. Барыта все там легально диэбит курдук, как бы можно диэбит курдук. А так оонньуу быраабылатын иин маннык били кэспэппин улаханнык маннык. Конечно, неадекватнай акаарылар баар буоллар, киһини бэтиэр аһар киирэллэр, оннук оннуктара, конечно, автомат хостоомман быһыта тыылаайаххын сөп. Айдарсыы баар, конечно, барыта в идеале буолбат. Но хоруйан булса-булсабын иһин туох-туох маҕарбаппын холобура, криминаллык маабаппын. За это я могу отловить диэбит курдук бааны. Мин именно бу маннык үлэлээн хайаан үлэлээн хайаан бу маннык именно Хаччы бээтин оҥорон бараммын кэлин баарсы Бугаттилаах им буолуом. Көрөөрүн эрэ, конечно, это не элбэх бириэмэ занимайдыаҕа, но потом потом Бугаттилнахпын эйин туспа үчүгэй контеннар оҥорукмун эп. Уонна иккис иккис киһибинэн буоллаҕына иккис киһибинэн тохтор Дейзи хатан киирбэт тоҕо эрэ. Здорово. Здорово, здорово. А бу киһи тоҕо Че надо? Здорово. Здорово. Че надо, говорю? Поехали. Куда, куда, куда тебе? На мясо. На мясо? А. Мин, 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 Владикун, Владикун. А, блин, өлөрөстүм автомат костамын. Аты тоқтотса, автомат костам кийди демин ыйта турум. А, да. Так, а, ылыам чара. Массынан ханнан ыттан? А, машина билия. Рыба, балык таптыр Пока лекцию на один идти. Это Карен Лео. А, хорошо. Так, а, а, ханныгы 737. 701. 737. Ха, киини куттадын. 737. Куда турар э? Да, всегда. Кабардыбыт. Ыытара. Арахсан турар да? Э, ол бу дейт. Айна, айна, мин мин чаатаагым. Э, хата хуоппарда, иккис массыынан да наатту эбит. Эн суоппарда, биһи уонна мин тасыгым, уонна мин чаатыгы тыкасетием. Ыыта олорон суоппардырга каары баҕайы. Хэп? Кстати, ты, ты будешь это личным водителем. Э, хотя мен түргенник бүтер бүтеме надо бу. Очоҕун алаат өйдөөбүтүм массыынам билигин бокуой уох турар диэтин да. Хайдах ту. А, ата бага туох балыгынан тылын турар. Ата балык, а балык атыыламмат да билигин. Мысля сыанта чэпчэки да. А, А, Кай айынан? Атылы хыдалар. А, дьоннор атыылы сылдьаллар да. Туга дьахайдаах киһини. Брат Стас атылы. А, Стас бар да? Басқа бос, а, басқалата аналам бири. А, сөп, сөп, сөп. Хорошо, хорошо. Маны туғаннақын ардақ бағы қайда баттанға да болланы бұда. Индиес болу күн. Аба кейін барсын атын ба бола бітті. Білігір егін тура. Апачы күдік. Эй, атын кейді бітті жікті. Мен де сыры жікті геоларым. Қай бұ кейді туата пластическая операция бәтін ғой бітті. Апачы күдік бітті индиес. Били Покахонтас Индия мультикка били индейстер балалар бітті. Ол ең күдік болу күн. Я вождь орла Индия күдік. Э, туар били. Сын орла зять волка Премудрого Индия күдік туар Образенской. Аскынам түннүгү имин бартын жабылата. Так. UFC 9. Ваня Бурнашов. Үчүгэй донню күтэ. А. Батыр или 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 ити Черкашин ылыр только ырыа атын билбэппин диэбит. А, кыргыттары ытабыт туо диэбит. Э, ол кыргыттары ытыма. Амаакыны мин көрүөнүм манна. Не то что ырытаан, аны киэ бээбин ырытыахтара. Чаа ди. Бэҕэ ырытын өттө чат диэн бар ди. Бэҕэ ону маны ырытыаххытын сөп буолла. Чааты кытта кэпсэтэн. Мир курдук бу. Это как болталка. Пыдык-пыдык-пыдык. Урут өйдүүт болталка диэн бар то курдук. Общий чат. Туоннаахыт маннык маннык маннык. Ол эбэһээт миигин кытта ырытааһын буотах буо. Буо, бу бизнес арынаргардан өттөттүм. Бу, бу буолар UFC Грегор Гиллеспи кыайа да холлан дылыа да. Бу буолар UFC-ни билбэтим ээ. Ону бааскара иликпин. Та кэлин муханны көрбөт буолааппын. Даже ити ити ким этэй? Израиль Адесанья даҕаны Хаддар мин били ким фанатыбын? Били Макгрегор фанатыбын, ол иһин Макгрегор иһин хотторбутун кэнтэн, били Макгрегор эпохатаахпытын кэнтэн UFC улаханнык улаханнык наадыйбат буолааппын. Урукку курдук фанаттаахпын, отой кэтэһэ-кэтэһэ долгуйа-долгуйа кэтэспэппин. Урукку курдук холобура то урукку курдук маннык туох хуох маннык. Итии маннык туотой. Били UFC онньутугар иһин ас-нас оонньоо да оонньоон буолааччыбын, оннук иһин хаддара хаддара дьикти баҕалаабыт. Оны барыта тустуу буолааппыт. Ити ити Хабиб иин курдук дьоннор охсуһалларын иин хөбүлээппин чиэһинэ эттэххинэ ата Хабиб фанаттара бырастыы гынан гынан просто итиннигэ хөбүлээппин холобура. Ити маннык. Аһара правильно баатык технично баатык охсуһалларын отой хөбүлээппин. Куттаны куттаны хэринэ хэринэ холобура. Тиггэ хаталларын иһэ хөбүлээппин. Мин били уруккулу били старая школа. Били холобура Андерсон Сильва кэмнэри үчүгэй баат эди. Джон Джонс аан бастакы бойдары ең холобура кэминээҥи ең буоллара. Били били стойкаҕа астык баан нокауттар буоллар бытты холобура. Ол оннук иин ол оннук иин бойдары интэриэргиибин. А так билигин улахан аҥаары бары байыастар даҕаны наһаа хабиби индүкте хатааннар бары тустаа тыырин буолбуттар, хайыһа тыырин буолбуттар. Аны буоллаҕа стойкаҕа эмиэ сорохтор правильно баа буолаабыттар холобура били Били бэйбэйлэрэ аһара опыттаахтар илин уунтары көрсөмөн тураллар. Икки мүнүүтэ иһин таах утары бэрэбиэккэлэ бэрэбиэккэлэ тураллар. Охсуһуу суох, драйв суох, кайфа нету. Оннугун сөбүлээппин. Онто Хабиб таҕыстаҕына барыты эбэһээт стойкаҕа дөйтээһинэ суох. Оннук эбэһээт суллар сулламан кырбы кырбыыр онтон Онтон онтоламан хайа хаатыр хаатыр кытыаран баран үттүм муннуларын тохто баашыһырдарын игирчи кырбыы барта хаан сиин арай Хабиб оннук эбит буолла фанаттыам этэ диэн тэбин үттү хайаһар оны хыттахтаран баң баң дөйдө алыр о это невероятно что это такое оны хытар кейте баң бараман башы глубокий көдөй алыр оны Хабиб дүтүөр турар билкин кон курдук хайттылар быды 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 оннук эбит хайым это та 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 оны кини били тыш паш паш онтоламан болевойдар ол Бэпин болевой дигнэ эффектный, конечно, эффективный, һэ? Давай, а, Влад. Маркус, давай. Сядь, поехали. Били болевой дигнэ чуй эффективный, конечно. А с точки зрения а, с точки зрения туох өттүнэн, спорт өттүнэн, конечно, Хабиб он во всем прав, һэ, пэпкэ гынар, һэ. С точки зрения холобура туох өттүнэн. Спортивно оннук буоллаҕа дии. Эп холобура буоллаҕына спортивно холобура Хабиб эпкэ гынара диэн кини лишь бы хотторбот эрэ киһи диэн туох баар күүһүн холобура сильно сторона как-никак греплинг буолла дии борьба, самбо. Ол онтукатын иһин онтукатын иһин туттара үчүгэй. Но UFC это не Олимпиада мин хэп мин ханаабар хэп. Ну это же промоушен, а UFC тугунан тугунан аатыран турар буолла. Именно кини буоллаҕына туохтарынан ити кинилэр буоллаҕына именно UFC-га буоллаҕына хаччы оҥорор туох буоллаҕа дии организация буоллаҕа дии. Ол аата зрителлэр довольнай буолуохтаахтар, зрителлэр билиэт ылыахтаахтар. Инна Олимпиада курдук бу киһи манна хоттооччоҕуна бу киһи эбэһээт бу киһини кытта киистэр иинньэ муотахпыт да урукку курдук холбура урут били аамастыгы UFC баар тэдэ аҕыс киһи киистэр Уонна бу киһи икки киһи икки киһини кытта уонна маннык барыта маннык тугунан таблицанан барар холобура. Дьиннээх спортивнай баатык оннук барар этэ. Өссө онно ыйааһын уһуох этэ. 60 киилээх киһини кытта 140 киилээх киһини кытта хайсыннарылар похуй. Ол оннук иин UFC оннук иин буолбатах. Это хаччы оҥорор туох химбир как-никак промоушен кинилэргэ хаччы киирэр наада, ол иһин били бойдар буоллаҕына туох буолуохтаах. Бойдар атыыланалларыгар эффективнай жесткай бойдар нааллар. Холбура Отон Андерсон Силбэйин кэмнэрин кыдьыгы үчүгэй баата били бойдар стойкаҕа аһартыы аһартыын кистерейин быдан ордук өбүлүүбүн онну бойдары пересматривайдыбын даҕаны чем холобура бои борцов холобура хиггаһы таарыннан ньаҕайдаһы талларын конечно кинилэргэ ыарахан бээ буолла дии гынан баран просто со стороны зрителя көрөр буоллахпына ото ити ити этерим барыта бэйэм эрэттибиттэн сыыһа таҕан ин диэмэн ким да сэпкэппэт им биир тоҕо диэтэххинэ хас биирдии ким линията тустуунан буолар ким даҕаны мин хэпкэтэбин иин диир кыаҕым суох просто бэйэм мнениебин үллэстэ олоробун хэп Онон холобура организаторскай били туох ити организованнай холобура именно туох бу именно хаччытынан ылар буоллаххына холобура хааны сиини уһун били маннык хааннаах иннээх бойдар или ынырык түргэн үчүгэй ба красивый ба нокауттар холобура били ким этэ бен били бен Аскерин жестко дөйүппүттэр бытты вроде бы 4 секунды но эти 4 секунды я просматривал где-то 15 раз чем бой Хабиба с кем-то биир бойын нэһиилэ көрөр буоллахпына холобура. Хаһан да повтору көрбөппүн холобура. Зачем? Там все понятно. Копировать, ставить. Бу хас биирдии бой барыта биллэр, исхода биллэр, аны туран буоллаҕына барыта биллэр. Маннык гынар, маннык гынар, онтон атахха киирэр, хулларар уонна бүттэ онно. Там уже копировать, ставить. Просто просто утары киирсэр дьоннор эрэ уларыйар. Һэ? Ол иһин ол иһин холобура буоллаҕына. Ол иһин улаханнык хаҥаарбаппын. Тугу тустуу өттүн хаҥаарбат эбиппин холобура UFC-га. Ону этэллэр дьоннор оччоҕуна оччоҕуна эн хули туу туох көрөҕүн дииллэр. Короче UFC көрөҕүн дииллэр. Это же UFC диэн баа буоллар инник ытыылларын сөбүлүүр дьоннор бааллар эмиэ. Э? Бил типа оччо бокса көр кикбокса көр тоҕо тустуу сөбүлээх буоллахына UFC көрөҕүн. Но хайдах да UFC буолбутун да иһин есть же там красивые бои. Очень много. Э, тохтоо, биэр, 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 кэл, кэл, кэл. Өссө туохпун батын бытты. Например, тот же Дэниел, э, а, а, тот же Дэниел Кормье холбура тустуу көрәри жестко нокауттардаах бытты хайтыллыры үчүөйди. Элбэх нокауттааҕа. Блин, ол, ол кине бэһээт, били Хабиб курдук хас туох аайы туһун да туһун буолбат э. Төһө да тустуугун иһин холбура Стойкаҕа эн жестко биэбиир хайыыр, хайталыыр, хайтлаан дөйтөр, хайыыр охторор. Чаки. Ого, за руль сядь, за руль. Оннук диэбит курдук холобура. Ол иһин били хайдаара манна. Аа, туох диэххэ Например, Макгрегор иин Тиэн эттэхпинэ мин урукку UFC-лэр уруккарааччыбын оччолорго восьмиугольник диэн ааттаата. Ынырык интэриэһинэй буолааччы хайдара. Гынан баран онно же, онно же оҕоһор көрөрбөр, онно же эмиэ тустууктар бааллар этэ кимиин. Холлор чемпионнара били Ройс Грейси хаста да били мин оччолорго кимтэн фанаттыы тааччыбын. Таан Кейбат диэн баар этэ. Таан Кейбаттан фанаттааччыбын. Таан Кейбатын буоллаҕына боевой тустайын хатаабат Улам бүттүлэр, киирэр уонна баҥ, баҥ! Э, кэлэр манна тугуннаахы, а, кэл манна ябаны. Бас, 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 ынырык мощный хаддары. Аны дөйтөр нокауттар, нокауттаан маһыттахтарын добивайдыр, ону көргин. А, б, что это, что тут происходит? Это что за... Что это такое диэбит курдук үчүгэй баалар. Онтон онно же, онно же ыйааһын туох үчүгэй баата. Ырган киһи эмис киһини кытта иккистериин. Аны навык даҕаны UFC билиҥҥи били боецтар курдук уровеннаахтар буолбатах. Били били навыктара атын соҕус. Ол иһин били хайдаары били улахан навыктар суох ол иһин мордобой это башы киирэллэр онно олом биттилээллэр Онон наар эти ол ити джиу-джитсу Ройс Грейси бастааччык ырган баа киһи гынан баран эмиэ барта болевой чисто барта болевой налааччык Эмиэ Хабиб Образенскай эмиэ били били партиярга ыытар уонна бүттэ онно же үлэтин оҥорор. Никому это не интересно, но все-таки он чемпион чемпионом булаачык. Гама биир даҕаны хайлайттарга хуох булаачык. Холура хайлайттарга улаханнык башы Хабиб хуох буту холура нокаута хуох ди. Ол иһин били хайлаакин киирбэт наһаа били били туста сылдьарын иһин били нарезка улаханнык хайыһатаабаттар бу оннук специально нокаутирующий хайлайттарга диэбит курдук. Ол киһим оннук этэ. Онтон таҥ кейбаттаах ити кимнэ Олег Токтаровтаайын отой о биэртэлэһэллэр да биэртэлэһэллэр этэ. Бу бу леккалер манна диэбит курдук. Адьаккаан киирсэллэр этэ. Ол курдук эмиэ ю онтон онтон UFC туһунан UFC туһунан мин баша көрбөт этим. Онтон Андерсен Сильвалааҕы ити кэнники Биирдэ көрбүтүм ити Джон Джонстааҕы иһин. Онтон эмискэ баҕайы UFC-гэ ити Макгрегор ыры көрөн бараммын, Макгрегор туһунан истэммин Макгрегор диэн туох киһитэ диэн көрөн бараммын, дьэ онно ити киһи противостояниета вообще киинэ курдук этэ ити. Ону көрөн бараммын дьэ уонна UFC-га ылларбытым. Дьэ онно билеттээн киин барбытым. Так что элбэх да киһи оннук буолу ити именно Макгрегор баар буолан элбэх баа киһи ынырык элбэх киһи миллионами людей UFC-ни интэриэһиргээбиттэрэ уонна билигин кэннэр Макгрегор петух, Макгрегор цыпленок диэн баа буолла. На самом деле, когда как UFC хамнаһа да кытчыкыйта дьоннорго дьоннору били боецтарыгар улаханнык хамнастаабат этэ, ол биллэр нура дьыала. Ити Макгрегор кэлэн үчүгэй баатык компанияны жестко хайыннара эспитэ. Ронда Роузи эмиэ, кстати. Вот. Оны ити махтаныахтарын оннугар Макгрегор үөх-түөх буоллар, сорох боецтар. Хамзат Чимаев диэбит курдук кыыллар. Кыыллар инниктэр бу хайдах гыныахтарын. Мин киэн эттэхпинэ ити со, со спортивной точки зрения кыыллары баасаан арбэп ити киллэрбэппин испэр холобура. Бой кэнниттэн иин туутаххан охсуоххан аадны холобура туоххарыын гаатахха Артем Лобов эмиэ хоҕотох кыдьыр киһини ол тутан баранна Фомина лишая больше не говори такие вещи инде бээлэрин тутан никкымыттар эбит оллар атын сирэй харах буолуо этилэр. Бля маннык кынлар сүүһүлэр эбит иннем бэ буолуо этилэр. Ары Хабиб хоҕотох кыдьыр кэмигэр били Макгрегордаах или Нейт Диастаан ыргы бөхпуонна тутан баһинник хаҥарбыттар эбит оллар. Бля Хабиб төһөрө хайыата үөх сүөтэ. Э дьаабы дьоннор эбит мөлтөхтөрүн көрдөрдүлэр чумуолар эбит хаамай мөлтөх дьоннор эбит эр дьоннор буота эбит индиэн бэ буолуо этэ. Уонна бээлэр хадда быһылыналар инник кыанна биир кыып кичигэ киһин ылан баран о Артем болу. Ыланнар тутаннар ол тыыны ол Артем Ломов ол наһаа туох ботак герой ботак бу. Хим доруобуйатын эмиэ хин харыстыыр киһи булла. Ол туох диэхтээтэ? Идите вы нахуй, блядь, идите нахуй, аа диди хаһыты-хаһыты охспап, ону кынаргына дөйтәһэллэр бу, иччэлбэх киһи спокойно ылар бу. Аны устаһа дьаллар аны онтукаларын хаатыр устуа уһуктарын да эпэдэ. Түһэрэ атааннар оннук дьаабыланаллар бу. Ама даҕаны уонна эн тоҕо интервьюга Артем Лобов маннык диэбиккиний диир. Онто когда как интервьюга оттон именно Хабиб Конор Петух диэн хаҕалаабыта уота этэ. Тоҕо интервьюга чакини дьаабыланар. Барса Конор киниэхэ наадыйбат этэ. Барса ити ити Хабиб эрэ туох эрэ. Барса Хабиб өссө футболкатын иин ылааччы киин атыылаһан ылан Барса туохтууллар этэ. Били бэйбээлэрин кытта сыаннары үчүгэй этэ. Онтон Макгрегор таххан киэн барбытын кэнтэн атын ыйааһыҥҥа барбытын кэнтэн Хабиб уже абы бу киһи били миэхэ мэһэй буолан эрэр дуу хайдах дуу диэн баран уже туохтаан киэн барбыта. Уже били уже типа били уже э бу киһиннэн эмиэ кинти хайыахха наада дуу уже хайп лови гынан киэн барбыта. Чиэн эттэхпинэ, чиэн эттэхпинэ мин бэйэм ханаабынан ити ханаабын эттэхпинэ ити Хабиб билигин холборор улахан звезда буолбутугар Макгрегор пиздец көмөлөстө, конкретно улаханнык көмөлөстө. Макгрегорга махтаныахта. Мин Хабиб эбитим буоллар, Макгрегорга пиздец махтаныам этэ вообще. Бээ, ити Макгрегор красавчик. Эн баар буолаҥҥын ынырык элбэх подписчиктарным, ынырык хамнастаах буоллум, маннык мал. Тоҕо диэтэххинэ, если Макгрегор буолуохха уоҕа эбитэ буоллар, или Макгрегор тяжеловес эбитэ буоллар, Хабибы кытта туох да отношениета сыана уоҕа эбитэ буоллар, Хабиб ынырык тоска просто, просто как Камар Усман чемпионом был бы. Знаменитость буолуо этэ. Ити знаменитость буолар кыах уох. Хайдах да буолар кыах уох. Он был бы просто непобежденным чемпионом-борцом. Просто чемпион, просто борец, как Усман. Усман холбура эми туста туста эми хынятылыр диграман звезда вот так где Хабиб и где Усман холбура. А? Просто ити Макгрегор хуабит оллар. Ити Хабиб просто непобежденный чемпион дем ден дем бар был это, он просто это истинные любители борцовской техники тустууктар им холобура хайетилер Хабиб дьэ молодец диэтилэр оннук ылыныа А так звезда быһыытынан звезда быһыытынан Хабиб хайдах даҕаны звезда буолуо этэ. У него нокаутов нету? Нету. У него раньше победы были, но барыта копировать ставит, однотонные бои. Те мы понимаем, конечно, Джастин Гейджин кыттаттан онно баҕас тяһин интэриэһинэй тугар буолан быта. Интэриэһинэй этэ, гынан баран все-таки этот медиктилэрдээх бар. Джастин Гейджин тоҕо охторон махайбаты атыттары барыларын кырбаабыт буоллаҕына биир менеджердаахтар аны ытыаран баран хайталаабат инни когда как барыларын чисто барыларын оттулар даҕаны эбэһээт сайтла да хайтла булааччык Джастин Гейджини барса хайбатаҕа даҕаны быһылаат edi ыт кытар кэмигэр сразу болевойгалар хайдаҕа аны болевойдары даҕаны дьикти бадыгылар Чэ хайдары что-то есть быһылаах баҕар билбэппин но это не точно просто хайдары тан скорее всего оннук буотаа буолуо то просто хайдары Джастин Гейджини аһынар дуу или хайдах туһуппутугар хайталаабатаҕын иһин дьикти баат обычно кинини барыта копировать ставить этэ тоҕор хайталаабат аны Джастин Гейдж эмиэ ытыһынан сайтылыырын эмиэ сөбүлээбэтэҕим тохуйааты ытыһынан хайтылыыр этэ стойка туран лещать и типа как бы это тоже странно но все-таки мир наһаа оннук буотаа буолуо подкупной бой буотах буолуохтаах просто как-то интересные моменты были онон мин санаабар ити Хабиб курдук киһи холобура дьигинэ вообще Макгрегорга дьигинэ по жизни обязан буолуохтаах этэ дьигинэ Оны ити ити Макгрегор баар буолан пиздец таҕыста ди. Макгрегор кытта стычката уһаабыт буоллар просто однотонный боец, который не, его не побеждали, гынан баран оннук звезда буолуу уһаата. Именно именно Конор фанаттара уонна Хабиб фанаттара именно кинилэр противостоянияларга именно били кинилэр маннык туоҕуланнар били туох диэн буолар ким ханна барааллы бу киһи э массыгатын аҕаллар быһыылаах Именно кинилэр противостояниелара хайп Славигынан, именно Макгрегорынан Славигынан пиздец таҕыста Хабиб. А так он не такой зрелищный боец. Вообще не зрелищный Миханаба. Лично для меня. Мин биир да бойын хатылаан көрбөтөм повторно. Макгрегор кэннин көрөөччүбүн. Не Диас кэннэрин холбура көрөөччүбүн повторно. Любой үчөйдүк стойка айса дьоннор били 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 повторно эбэһэ көрөөччүбүн. Здорово, Стас, хайа тугуннаахын? Здорово, здорово, тугуннаахын? Ау, ааҕардым. А, тугуна жан? Хадай погода, ардах баады. Шö баады, көрү ардах баады түһэр. Өрүү. Итии да ботах, тымныы да ботах. Билин ханна бардын оттон? Базар калды? А? Базарна күлели? Бар буллан. Полярныйга үлэлии бардын да? А, пожарный. А, пожарныйга? Понятно, Пожарный, понятно. А, а. Сәп, сәп, сәп. А. Сәп, сәп, де. Отен, туох этэй? Пожарныйга төһүн аайаҕыный бичаска? Мин эмиэ военный ылыктаахпын билиэр. Ага. Бени. Э, вообще чокка еппитте. Мин а, мин эмиэ байыҥка ламмарыммын хайыыр инибин, пожаркалыыр инибин. Кэнники. Ылаатаабытым ыраатта даҕаны ылбакка сылдьабын, уһата кэҥэтэ сылдьабын бу. Хат хат талааны. А? Хахай талааны. Армия баран. Уох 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 хитуохтан данааттан. Аа. Ото билим бэбэр билданаат хаччынан биир тыынча баар, баар аҕыс мэһэҕэ биэхпин наада. Ол ерунда бу. Ох, қана күн тыкта. Солнышко тыкта. Солнце, солнце мое. Взгляни на меня диэн буолла. Чэ, давай, билсиэхпит. Этэҥҥэ, биһил үлэбитин оҥорон иэхпит. Так, тааҕа иһэмэр чаппын. Дебет бакпааны хаҥара тураммын тугу да аахпакка хаалаллым. Тэти курдук мин сыһыаным. Ити кими даҕаны кими даҕаны агитируйдаабаппын, туохтаабаппын, Хабиб фанаттарын баабылахатын туохта диэн кыырымаҥ. Сыыһа даҕаны диэмэн. Ити просто бэйэм личным туохтарым мнением. Хас биирдии киһи бэйэтин туһунан мнениелаах бу. Свобода слова. Уруй хал мээнэ хаҥа манаахпыппыт. Мм. Владка хаһан эрэ көмөлөспүтүм онно баарым буолуо диэбит Юра, а, Юра, Юра и буолбакка. Сахала кыргыттар бааллар дыгыты онлайҥа боростуойга буотах, а ырпыга хуохтар аха кыргыттара. Тоҕо оонньообаттар дии. Били яха көмөлөһөн баран Владка эмиэ көмөлөспүтүм дии, онно хаалбытым буолуо диэбит. А, сөп оонньообаккын дии. Били бэҕэһээ хайаттан ыстаммыт киһин хайастай өлбүтэ да надзиратель буолбата да. А, ити киһибин, ити киһибин хайаабытым. Ити киһибинэн барбытым Евгений, һэ? А, үлэбэр барбытым, Онтон буоллаҕына хатаан киирбэт эбит. Короче, мин киирдэҕим дии. Успейдаабытым. Оскуора кэлэн турарбыта гынан баран мин иһин биир били хараабыт этэ онньум. Ол иһин хаҥатта киирэн баран мама туунан барбытым, таксинан барбытым. С выхода, с выходной точкаттан. Вроде онну барбытым а, уонна буоллаҕына уонна дискорка киирдиэбиттэр. Аны мин дискорка аппын ортакка мин били Мынаһын дьаҥ буоллаа дии. Били Дискордка Зохан Якут диэн, онтука мафия дьар, ол иһин аата уларыйа уохтаах. Ол иһин иккис Дискорд хатаан оҥоһуллубаппытты. Ол иһин, короче, хатамматаҕа. Ол иһин, короче, чэ давай, Зох, эй, а, Тони Браско, давай с нами, короче, ты будешь работать диэн ылан эрдэхтэринэ оонньуун араарас. Көрдөрөн тураарар. Е! А, Давид Магомедшарипов билен, ол чоккай. Во, ити ең куду болқынады бу. Жесткай бу, чоккай көрүҥ. Ити ки бойдарын өблүүбүн. Забит Магомед Шарипов легенда Билен, билен. Ити баа чоккай. Но, итинниги итинниги охсуолларын өблүүбүн. Вот это үчүгэй, например, зрелище бар чоккай. Өссө бараххан наоборот, били аһара зрелище оҥоро быылаахпыт тотой. Айа ыарахан тэбээһиннэрин оҥорбуты. Киэһэлик туга эмит сиримнигин но билбэтим ээ. Көрүллүө Петр Ян чоке киссибитэ бытта диэбит, оо шахмат көрө барша тема диин наада. Петр Ян буойун мин көрбөтөҕүм ааспыкка. Тоҕо тайда? А, суббота шоулаабытым уонна уонна утуйаабытым. До утра дискотека аһа Ол 6 марта этэ дии. Короче, дискотекалаабыппыт уолтарбын кытта. Үҥкүү-битии, шоу. Онтон сарсыардан кулууба хабамман дьиэбэр кэлэммин утуйбутум. Утуйан бараммын утуйаабыт этим. Эбиэт кэнтэн биирдэ уже бойда бүппүттэрин кэннэ турбутум. Ол иһин көрбөтөҕүм. Ото повтор көрөөрү гыммытым, онтон аны повторум кэмигэр стрим кэмэ буолаабыта, ол иһин онно хаалаабыта, короче. Так, Нгану Миочич, Генри Сихой төптөрү киирсэ буолбут да, билбэтим парияны атыыламмыт дииллэр дии, туох дии саныгын? Дорообо дьэ күүппүтүм аҕай гытыаҕа ньургун диэбит, ол улахан дорообо бүгүн эрдэтэ стримин киэһэттэн хайыыбыт тугу көрөбүнүй диэбит. Киэһэ көрүөхпүт, Конор Пария 3, Конор Пария 3 буолара буолар, Герджи быс ченнер буолар быһалаах. Уже официант таһаарбыттар Чендер Оливейра оччоҕо Пария тугу гынар, оннук-оннук диэбит. Тэр оннук. Конор уонна Ронда Рози көмөтүн UFC билибит улаханнык Дастин Гейджи сайыгыр ытынан сайарта. Конор зверь. Армия сылдьаллар итиннэ. Армия сылдьаллар аха Григорьев хайдах диэхини тоҕоттор да. Григорьев түчүп. Ата Владым баралла да. Блин, ити халлыгырыы тиэн Влаппын куоттара астымытты. Э, бу бу кэллэ бытты. Э, уже оҥоро сылдьар быһыылаах. Ото тоҕо аргыстаспатай? Анна бараалла да. Э, оҥоро сылдьар быһыылаах. Тохто, ото тэҥҥэ, тэҥҥэ сылдьыахха наада буолла дии. Тохторо. Та блин, таһа сылдьар буолу бараммыт. Разговорный стрим буолуохтааҕын ото иһин би туохпун эмиэ көрө сылдьыахпын наада эбит оонньуубун. Бүтэһигэр булаадым оҕотон оҥоро сылдьар буолаалар. Тоҕо иккис мониторга чатым көстүбэт, иккис мониторга иккис мониторга көстөр. Иккис мониторга көстөр. Иккис монитор бунун баҕа олоробун ди. А так просто били били чатым туола аллаҕына атын туохтар били үһэ хаалааллар оны аахпаккын диэн дииллэр ди ылаталлар ди. Тоҕо чааккын аахпаккын диэн. Ол иһин ааҕаарыбын, ааҕаарыбын онно барбар иккис монитор бар. Бу оонньууга дьабын. Манна мышкам уох бу көрү бу. Маннык эрэ хамныыр. Мышкам хаҕарып папым бу. Иккис монитор бар. Ол иһин хаҕарытарбар оонньуубун субарааччыбын дыбын аальтаабынан. Оччоҕуна оонньуум хараалар. Ону дьоннор стрим хардайын диэн Ханнык кынным? Уонна бу маннык эргитэбин. Дьэ уже хаҕыртабын. Онто манта онто төттөрү көннөрөн маама эмиэ төттөрү киирэбин. Понимаешь? Ол иһин үөһэ хаалбыт тугу аахпакка буолаатыгым бу. Оонньугун сворачивайдырга эрэйдээх баҕайы. Ол иһин били успейдаан аахпатахтарбын хатаан аахпаппын. Например. Такие вот дела. Қойны пожарник бөтө. Бута баһаар буолла бу. Пожарниктар чааскы үүрбэниин саайыллар эбит. Тоҕо үрэннэ? О, мероприятие бу. Мероприятие кыттабыт да. Доктор, о, жаттам үлэлии дебит. О, дьэ, тохтоо, мин А, маны хайыахха, хай, у меня стрим идет диэххэ. А... Вот. Зохан здорово диэбит, сахуранхай, а, здорово. Тоҕо ким чатын, а, э, шок, кыдьык даҕаны. Хайыбытый, пираттардыбыт тахасын, хайыбыт ту. Э, доктор, ана Assassin's Creed Odyssey хайаатым. Блин, аны бүгүн киһи билбэтим, бүгүн киһи эмээххимин кытта киинэ көрбүт киһи диэн былааннаахпын дьигинэ. Эмээххиним эмиэ наһаа сылайаахтыыр быһыылаах. Хас киһи аайы үлэттэн кэллэ аайы мин кини кэлбитин кэн кини кэлбитин кэнтэн ужин кэнтэн стриммэр бэлэмнэнэбин, онтон стримнаан киэн барабын, киниэхэ отой бириэмэ уделяйдаабаппын. Ада сожителлэр курдук буолан киэн бараагынныбытта быһыылаах. Ол иһин диэн этэр хороҕор. Ол иһин хайдах эрэ вообще уопсайынан бу нэдиэлэҕэ баар тохтообут киһи дуу диэммин до понедельника баҕар Отон э хотя атта хасын иин лээп хасыат киһаҥылы тэҥҥэ ыдьыкка онтон киэһэтигэр стримныхха по дьигинэ по идее Я просто конечно стримнаан бүтүн диэбэт абааһы стримин араар ин диэбэт конечно ол чааһыгар поддержкалыыр эрээри просто иһигэр хим биир мунчаарар быһылаах көстөр хайдах эрэ киһини билэригэр улахан наадата суох Оннук өлүһүн. Оннук. Ким следующий чемпион буолай? Хабиб кэнтэн. Хабиб кэнтэн дьэ. Оттон Парье диэн хэп атак атак реванштартан көрүллүө бу. Хаатыр Макгрегор мөлтөөх бит. Тут хинник хаддара. Ааскы дөйбүтүгэр аһаммытым даҕаны даже. Хайдаара, хайдаара, ча билбэтим эт. То ли тренердэрин уларытыан наада, аны хаатар эрэ биллээх баа киһи биир туу хайдытан. Кыртык тугар атыны хайыан наада быһылаа. Тона хайдаара ментально ментально чүдүк бэлэмнэммэккэ дьэ быһылаах. Э ма бу дьэрбитте. Ментально бэлэмнэммэккэ хайыы быһылаах. Адар, э, маны баасылыаҕым ааһыаҕа инде. Местаң бар ди Влад. Аз барымари местаң бар ди, уктум ди. Бам, билем, билем, билем. А. Пикитинерге ястisi. А, Даса. Көннөрө, көннөрө. А, сен барда диэн атым. Хады болла буги диэн. А, бырылар арахар. Бэһили ырыалар хуктар болла. Пока кыйкарыгын ятык айка. Латарыгындар. Бэйэм бэһилиэ баатыгыллыыр баа киһи аҥардым да, инниэххэ да, ээ инни. Так, хата оонньуум. Нет! Бля, качааллыт оонньуу. Ити баар сворачивай дыгыдьыр барыныктык сворачивай даакка олорукпун наада буолуону. А, бүгүн баҕар киһи выходнойдуом диэммин ол иһин бу пока кто-то на работе хайаарыбын оонньууларыбын. Та, Владка диэххэ наада. Влад, ты где? Ну, а то, ну там посмотрим. А то обычно мээххиним эмиэ сериал иин көрөр. Дигинэ улаханнык хайыһа таабат. Акаар бэйэм бэйэбэр иһэ олоруоммут. Туох дьахай. Владу, ото бу киһи аны туохха хуоҕа битти. Атана. Хо миин кэтэһиэн наада ити. Бараалын уа мин О дьоно хаатар киин арлахха. Алло. А, дискорка да. А, хид. Хеп жар. Зонна Антон. Бу хатах барбата эбит. Алло. Бу а бара лигенигин, бара лигенигин. Алло, мар. А мин бассыам билигин тохто бу ити ити катаал, оонньум катаал, ити оонньубун соворачивайды, соворачивайдыбын ити ырыаны араарым хобуубун. Ол сенник гынар тохтотуохха наада эбит. Эрэйдээх ба бу гытыга аһаатар итинник слетайдырыат да. А, а, үчүгүн алар. А, итинник итинник слеттаабат. Ата кэнники урукку кэмҥэ бии ханна эрэ кэмҥэ баахсы көппөт буола диэбит. Онтон эмиэ көтөр буолан эрэ диэт ханна бу оонньуута ыйда. Ардыгар көтүппэт, ардыгар көтөрүм. Көппөт, имби көтөр. Аа. Так, пираттыгы түөтигин буолан оонньуохха наада, то ааска курдук. Ото түөтигин буолуохпут по. Атын дьоннор эмиэ алаҕана. Эбэһээт уоха халары диэн буотах. Били чисто случайно бэҕэр киирэллэр. Улахан харабыллаххына. Э, Стивен снайперде уже охтору буолуо, скорее всего. Кылайдылар ини, баччааҥҥылы оонньуу дьыбаттар ини. Мститель төрдүс чаас уһуннаах киинэтэ тахсыбыт кинопоиска көрүөххэ сөп босхо диэбит. Ээ, да? Ссылкатын ыытаарын эрэ, ол аата кинопоиск диэн тугуй булат? Кинопоиск диэн. Кинопоиск, кинопоиск hd.tv не было было. А за промокод код микро атаабын промокод код диэти бесплатный. А то баста карана. Бери бесплатный тох берили, пробный бери период. Эми карта карточка данных хурай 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 да кибетан. Аа Чаткын всплывающего оповещение кудук хатаан оҥоһуллубат, онтон ити оонньуур мониторгар хуох, оннук хатаммат. Оннук буоллаҕына наоборот мэһэйдиир буоллаа дии. Саш Николаев улахан махтал бээһэ уол биир тыһыынча ыыппыта. Махталым атай до небес. Красавчик. Сетка баар, э, сетка ба, сеткаҕа эмиэ баар да, ити сервердэргэ постоянно оонньутан таһаарар, ол иһин ити сервертэн бартым димин. Э, бу сервергэ таһаарар да? Влад, оннук? Баралары, баралары таһаарар. Бараларыгар не, а, речь таһаарар буолат да. Причем тут, причем тут GTA? Бу эмиэ көттө. Мадестикка да көтөр булаат. Мадестикта боллун, Грант боллун. А, бу Да, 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 речь көтөр болла. Оонньуу көппөп, оонньута тоҕо көтүө. Просто речь үчүгдүк оҥоһуллубатах. Бу речка бар, о, Отомат дьиэстигин эмиэ манна барбыт речь мультиплеерга. Так что вот, ну вот, одна система. Это Alt, Alt, Alt 5 тем мультиплеер, лучше мультиплеер. Он то көспөттөр это. Да, ити ити тугу чичинде диэн, ити чичинде, чичинде диэн ити ырыа баар. Ити ханта кэлээбит ту абаһары это. Леон, Леон ту отакта. А Леон диэн ырыһыт кенде. Бирасы Инстаграм клипперник ыллыы турар этэ. А сахалыы ырыа да чо, ити чичинде диэн. Алло, бэйэтэ дьаабынан ыллыы. А. Аа. Маджестика көппөт миэхэ именно BlackBerry Strawberry дэххэ постоянно көтөр диэбит. Таман онлайн баа буолуо, ол иһин буолуо. Аа, тоннук буолуо. Онлайнтан Миэхэ миэхэ онлайн сөбө көппөт онлайн аҕай киһи. Батта. Киһи элбээтэ аны жестко көтөн киирэн барар. Хотя тохтор ми э хух А, ити компьютергыттан эме тулуктаах. Ити ханнык эрэ ити браузергыттан туох э короче хаддары хаддары мен моменнар көтөр хороор баахшы көппөк буолаалар. Аны көппөккө хордуур. Но а так эти сервердер үчүгэйдэр быдан мальжестик жаабы но прикол. Мин мин маннык гынар гынабын. Ол сенен бу аргаабын туох оҥорор гынабын. Туох этэй? Туох дииллэри хатана. Туох оҥорукка диэххэ би. Туох диэххэ би. Сахалары блин эбик хаддах. Семья да. Семья оҥорукка наада буолла. Аба Death Stranding уже ылан бүтэн эрэр. Death Stranding эмиэ онньухпун баар сылдьан. Стримҥа. Прохождение. Оонньообутун да Death Stranding диэн көрбүтүн да? Чөккө оонньуу дииллэр. А ол сенен оонньуур оонньуубутун да көрбөҕө. Успейдаабаппын дьахардар. Вроде бириэмэм баар курдук даҕаны эмиэ да суох курдук. Үрэҕэлдьиирим бэрт или хайдах дуу. Оонньуура оонньууна баара. Аа, танны курдук. Холобура Диа Тайсламмытын хоппокко сылдьабыт, биир стримнааппыт онон хаалбыта. Дизини оонньооботохпут үйэ буолла, пираттарбын оонньооботоҕум үйэ буолла. Green Hell эмиэ дьоннор баҕараллара сорохтор. Аны Green Hell аны уже уже хайдаар однотоннай бабылаабыт, миэхэ хайдаар биир баа уже. А ты уже биллэҕин системата хайдаҕын уже там выживать-то и нечего диэбит контента өттүгэр хайдаарыны. SnowRunner-бын оонньоотоҕум эмиэ ыраатта, Little Nightmare барытын хоппуппут. Танкыбыт отто баарын курдук Red Dead Redemption 2 эмиэ биирдэ эмит оонньуохпун баҕарабын. Даҕаны эмиэ оҥорбокко сылдьабыт, киберпанмын вообще хоппокко сылдьабын, киберпанкпын, паммын буолбакка. Онтон аны туран өссө ханныктаахпыный? Assassin's Creed Odyssey оонньуохтаахпын, аны туран ити Death Stranding-ым эмиэ кэчээйдээн бүттэ. Холобура. Аны хоррор эмиэ оонньуохмаарым, ханнык эрэ Outlast 2 ин диэбит курдук. Та ханнык эрэ хоррор. Хоррордары көрө сатыыбын даҕаныттан үчүгэй хоррор суох быһыылаах дии. Man of Medan иин оонньуохмаарабын Little Hope иин холобура. Вроде бириэмэ баар гынама бириэмэ тиийбэт курдук. Даҕар. Интэриэһинэй ба. Танками время баҕалар. Ото аны биир стримҥэ били наһаа бартын оонньуур дьикти баар. Биир стрим иһигэр бартын холбуу холбуу оонньоо донньоо буолар эмиэ уларыта уларыта. Миэхэ барыта били курдуктар оҥоруохпун баарым бу диэн хайдаара. Туох сыанан ынырык элбэх ынырык элбэх былаан бөҕөтө баар. Ону иһитиэргэ хайдары улахан бириэмэ наада. Баша двойник оҥоруохпун наада уонна бэйэм утуйар кэммэр манна олордоһума. Баша биир нэдиэлэни ба тохтото сүүрбэ час 24 часа стрим бара-бара турар да. Камерда ол бэйэм Баша. Араарбаккын ин. Утуйаргар им а утуйаргар им барытын манна аһыы-аһыы да шрак сии манна утуйа-утуйа утуйан тураҕын оонньугун, утуйан тураҕын оонньугун. Оннук олордоххо биирдэрэ оонньуубун барытын хотуохпун деп диэбит курдук. Дьаабы. Аны Валхейм диэн бар диэбиттэр, ону эмиэ дьоннор кэтэһэллэр быһыылаах. Вот. Планов много, очень-очень много. Лайкытын баттаан иһин доҕоттор хатынар буоллаҕына. Ити лайк баттаабаккыт ол иһин бу көтө аалар, көтө турар ити. Ханы бу эмиэ көттө дии. Эмиэ көттө да. Аа, тоҕо эрэннэ ко. Что Ота бу туохпун араары эмэр буолсанан иҥин араас туттары. Память, память хана туолаам тулу. Э, хада туолу 32 гигтах. Памятым 32 ГБ оперативки, ты чё? Башка диэхтээтэ оччо. Это бу быс программа бут эмиэ элбэх баат киирэ. Ону маны жестко бэһиир. Бу акаарбат оҥорбуттар. Үчүгэй программа хаһан эмит оҥороллор дуо? Өкөл иһин два кааҕайын хатаан хайаабаппын дии. Так. Уол оҕото диэбиттэр, Макгрегоры мем оҥорбуттар. А, то утуйатар диэн мем оҥорбуттар. А так ити серверде чөйдөр быдам а благодарить не нужно, дороба зохан диэбит. Александр Яковлев дороба. Лига справедливости киинэтин көргө кинопоиск эрэ баар дуо, төһө буоларый диэбиттэр. Босхо диэбиттэр, ссылка ыыттым дии кино диэбиттэр. Ссылка да. Ханна баарый? А то а... Ити табаарыһын клавиатуратын тыаһа наһаа улахан дии. Аа, кылаабан тыаһын нырык улахан эйинэ. Пытыш, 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 пытыш. Айа өссө кулаан тестирил. Өссө ити RD Video Box диэн приложение бар, оны качайдаан, онно эмиэ бар диэбиттэр. Босхо барыта. Минник оонньуурбар төһөнү төлөбүрэ. Бу GTA 5 РП диэн төһөнү сыаната. Вален Дороба, Егор Сивцев бонньугуну эн GTA бээтин изначально обычныйын лыккын надо, Steamтан или Epicтан лаган, тыһынчы 5 мехак болар. Ол кэнтэн бу РП уже босхо РП диэн Rage МП диэни качайдыгын, ону туруораҕын. Просто. А так онньум бар буолун надо, или Steam'ге, или Epic Games'ка. Онно онньугун. Ити, түөрт киир лайк баттаата, сразу онньугун киирдэ. Ти барды, ол иһин тэбин лайктаан иһэр буолун диye. Ти лайк баттаабаккаҕа тэр көрөҕүт, ол иһин ити хаппырыһыраллар оонньуулары. Ээ, лайктартан көҥөнөр буоллахтарына, чуа мин холбоммоппун диир. Хаппырыыс компьютер. Характера инник. Так, эн маарыҥ иһгэ баргын да? Ты сейчас где? А, бар. Айнани? А, а мин кэтэһиэм оччоҕуна быт билигин баран кэлэргин. Хап? Э, хас... Колоннама бара тура. Э, хо, бара турум. Мин с аренда транспортного средства бары такка. Матайгылламман бара турум. Э, масна э, бадин хуотат, дьиэлээх дьиэ. А, ты дьиэм хуо, то ли ити то ли иһин барыма дии сатаабыт. Понимаешь? Это 100 долларга туохтаах буол мантан чугас дии. 100 долларов я плачу как бы, потом еду на этот самый, кем это? Туохха барабын? Ылан бааммын тиийэн билигин. Чурбачан да. Тоҕо чурбачан? Чурбача ок, чурбачан диэн киирбиттэр ыарахан. Идеята үөҕин хуруйда дуу, или хайдах хуруйда дуу? Атаан өйдөөбөтүм. Почему ты такой дерзкий человек, Адикс Никонов? Адикс Никонов. Никонов. Дяды үөҕин уруйдун да? Чурбачан диэн или хайдах дуу? Күтүө любээтэҕин дуу? Чурбачаан диэн буола иликпин быһыылаах Чунгачанга диэбэтээр Эх. Итинник. Адакыныахпыты. А Киджанны ыҥырбат буоллум. Алкастрим, алкастрим, алкастрим оҥоһуллубат диэн буолбута. Короче, алкастримнаабаппыт, ол иһин отменился. Алкостримов не будет. Вот. Алкостримнэргин тохтот диэбиттэрэ. Э, акаары буолахпын, ханна бар массыына? Э, бу кэллим да. Алкостримнэр дьиҥинэ үчүгэйдэр бу гынан баран ити дьоннор иннин аастан таһаара сылдьаллар бит мээнэ кэбилэнэ сылдьаллар монтажтыы монтажтыыллар өссө. Олор Э, блин, арар, я банай. Сатанна радиото. Отто били маннык кыммыттара бытты Влад. Били, били радио иһиллибэт кыммыттара ди. Уонна ким биттыгырди? Ким биттыгырди? Аба дии тоҕо эрэ. Оту миэхэ наар массыынабар киирдим даҕаны сразу били радиоттан хаҕал хаҕалыыр Киһини баанныата. Настройка агент хасан көрөххүнэ звук настройка дигэр. Радио гейнен хоххунуккана. А вообще маннык кыныктарым. Били урут GTA 4-ге им бар буачы ду 3-ге ду. Били бэйэн радио оҥостоҕун, короче, бэйэн. Оннук иин кыныктарым. Бу хахалыыр ыалар иин холбура. Запрещенная хуоҕыр ыалар иин хол хол бэйэн баан ол ону хол бэйэн он айныы кэмҥэр айныаххын наада. Билим манна эрдээх ба холбура. Уһуннук айнныыр кэмҥэр били ютубунан иин ырыа холбугун или ВК-нан иин диэбит курдук. А да бу сатаналар ай каныына котохтара. Маны иэдээн буолла, встречканан барниһым. Аны проект хатана дии, туох бэйэм плейлист. А, бэйэм плейлист, бу бу оннук надо буолла. Бэйэм плейлист оҥостуохтааххын бу. Тоҕо акаарыбаатык акаарыбаатык туох тыллар эбит буолла. Манна разраптар бэлэр хатаабат. Дьигинэ туох улахан сатааһын наадата уоҕа буолуо диэт. Ханнык папка тугары маннык тугунар уларытан хайаан биэрдэхтэринэ. Та бу курдук оонньууну оҥорон бараннартан оонньууну оҥорбут дьоннортон син биир туох-туохтарын хаппы. Наһаа уустугу уустук буотаҕа буолуо дии, мин санаабар. Оннук ылыйаах. Хата дьоннор бааллар ол кинилэр хатаабатахтар. Бытты. Или оннук гынар буоллахтарына оччоҕуна бу ырыалар ютубка холобура запрещенная уох ырыалар иинэ эбитэ буоллар холобура оо лекцию э халыыллара буолуо билигин геликтаах дьоннор түннэргэ төһөдьөбүн ата ыһыссыбатылар Отон икки гелигин сылдьаллар. Явно туох грабителлэр таккыбыттар, грабанигин сылдьаллар. Мин халыллар улахан. Эйин халыктарын эп. Аңгачылаахын епкер? Бара. Хумтам. А төһө бары? Жеттинчи. Жеттинчи да. А. А. Пока миэхэ берин кэбиэххин деп или. Халыктара халыктара ити дьоннор. Икки гелигин сылдьаллар. Ол аата уже уонна ровно тууна сылдьаллар. По караван караванныр курдук сылдьаллар. Явно халыы таккыбыттар. А так икки гелигинен таккып буоллахтар ол аата дальнобойдарга таккыбыттар. Атя игин балыксыт или туох диэннэр эмиэ иһин би тохтотуохтара. Ол дальнобой даҕаны аҕыйах быһыылаах дии. Бүгүн трасса көрүстүм да уохта дальнобойу. Ау, дальнобой дорохтар. Эми явно тоқтатылды. Эйин явно тохто. Оттон олин хаччыгын миэхэ биэрээбит. Уже угуннум. А? Уже угуннум диbe. А, туохха угуннун да? А, банкомакка? Ханна, билин ханна дьаҕаны? А, кортун тахханем. А, да. Артем я угохтаатын. Безвозвратно. Эй, мен тюрден тынчы естахмын бітті, яғы диктаны. Ну, дикта, онну кетеді, дик. Bir бәккә жереппин ду. Кыдьыга миске ханаан кэллим дии. А, иэскин бүгүн биэрээһийэ марба даҕаны. Аа. Кыдьык даҕаны. Куһаҕан ба иэстээх дьэр. Абааһы көрө иэстээх дьэрбин. Ити просто умна эспин дии аһары үөрэммин дуу хайдах дуу. Аа. Здорово, мужики, ну как работа? Аҥарбаттар таллайа тиэннэ. Чунгачанга Стимҥа GTA 700 рублей. Э, да? Акция бара турара буолуо. Эс кыдьыкта. Стимҥа... А? Скидкаламмыт да. Хэттэ мөһөх диэбит Фабиан ньуҥу. Скидкаланнай улаата. Скидка бара турар. Оччо билигин ким GTA туһуочуннар ылаайым билигин хэттэ мөһөх гынныры үчүгэй За полцены. Уонна промокод а, а уонна промокод ну, а промокод Зохан диэн. А вот неделя буолбут ааспыт буолуо. Өргө дьадан. Э, таҕайах баа киһи хайаабыта буолла илиһин. Хаддара били хаддар кыбыстыа киирэх мааппын. А у вас вашим промокодом используй, а ваш промокод используют всего лишь два человека индектор. И один из них ты, придурок, Так что мы подумали и сказали, а не, си... а не съебался ли ты с нашего этого... Никакая тебе медийка не нужна, мы ничем не можем помочь, вы самое слабое звено. И вообще не играйте. Кстати, как ваш ник там? Мы должны тебя забанить. Ты нам не нужен, дима. Медийка А не съебался ли ты отсюда? Еще у тебя как наглости хватает, короче, бу маннык били туох дииллэр да? Били били туох дииллэр. Ха пока өссө манна кэлэҥҥин өссө биир хаччыын көрдүөх курдук буолар эбит уол. Бля, очень наглый уол эбит, а? Ити хахалар бар инниктэр да? Ах ты, ах, ля ты крыса, ля ты наглый, наглая морда. Мы тебя ненавидим, иннилэр да Тохто мине инке тэһиэм я багаардыҥ билбэт эди. Аки уксу. Эти Тугаанара. Мгм. Адьаккада дьоннор. Түкүрдэҕин өссө туохтаах. Өссө эйиэхэ Йоко промокод пи Питер быһыыба эп ол промокодкун ким да туһаммат инньэ гынан отой маннык. Ата хаччы диэн хити туох хаччыны эппэппин доҕоттор били бу билдьиннээх хаччы буотах ити промокодун биһи контент оҥорбутугар бу маннык хаччы биэрэллэр. Бил долларынан. Игровой валюта биэрэллэр. Чтобы мы на эти деньги купили машину, туар гынарбытыгар, а для стримов били контент оҥорбутугар хин хаччылаах дьабытын курдук, чтоб в карманах были деньги биэрэллэр. А так дьиннаах валютанан биэрбэттэр хамнас индиан айакка донат иин курдук буолбат. Вот. Игровая валюта просто. Но это ол даҕаны бэт бу. Ол иһин стримердэр обычно ууну крутой массыылаайын буоллар. Кинилэргэ били промокодтарын туһаналлар. Ол иһин промокод бу үчүгэй барар буоллаҕына бу киһини кырдьыгын тириһиргииллэр эбит. Ол аата рекламалыыр эбит оонньуубутун. Ол аата бу киһи стримнэр иһин туһалаабыт диэн бараннар нам помогают. Онон оннук. Яра кэллим. Маснаа свободный место. Киһиҥ аары диэн тылы билэр быһыылаахпытта диэбиттэр бун. А, свободное место бар, бу манан. Тохтар, бу манан бин массыынам кырдан келер. А, тохта хитимин. Киһиге та. Амата киһилиэп тутаах болар эбит да. Хева да урпун да бара. Били киирэн иһэн барытын көрдүнэр диэбит Итинэн уураар Такая молодая, хорошая девушка, а работает в мужской работе, мясо тащит. Молодец. Девушка Союза, Советская со... Союза. Советского Союза буолбак. О, гелик батахатаан. Ай да молодец, девушка. Хаҥарбат а? Хаҥарбат. Итинниктэр, хаҥарбаттар инник. Ырпыннан иин барса хайабат. Хаҥарара бит оллар хотя бы биир тыһыынча доллар иин биэрээри гыммытым. Хаҥарбат. На встречу баттар инник. Перегрузись, пожалуйста, я сяду. Просто не могу лезть в свою машину. Итинник итинник гыналар куһаҕан баай. Игнорщик баалар. Бонньугу сенен кыргыттар бары даҕаны ынырык игнорщик баалар дии. Просто дьээбэлэнэн кэпсэтэр ингэн өйдөрө санаалара уох. Аппаллаһы тыйаннар. Киһи бэдиэ киэллэ. Аппаллаһы тыйаннар дии. Что за работа? Ну это контракт на мясо, мы мясо тащим. Деньги, деньги, баблище делаем, баблище. Үчүгэй массыылаахтар диэн буолбатах, манна элбэх багажниктаах дьоннор наадалар. А, багажнигын элбэх буолуон наада. Уонна массыынан түргэн буолуон наада. А так, хаамай, если что, ребелынан оҥоруохха эппит Влад. Ребелынан оҥоруохха бутхынан оҥоруохха Тугунан? Бүттэ туолла. А, Батхим диэн ол аата? Ханнык этэй? Тревор масната. Били, офлайн бар бата. А, зэ өйдөөтүм, өйдөөтүм, а. Били пикап курдук образенскай битте. А, пикап курдук, былыргы. Тәр күрэх тэбит та ким түгэни? Уон тыынча, уон тыынчаҕа. Түргэн жек. Мииттэхпинэ иэһин туһунан умна ааҕын диин. Жа, жа. пока, этэҥҥэ. А, это давай. Үчүгэй я. Үчүгэй гымысына. Ээ, хуой буолла, дьэ буоллаҕа дии. Тыый, да хадда маннык массыына дьааҥын куһаан диин дьахын. Тыа буола, ракета диэн ымыйа. Гелик бытаан диэтин да чоҕуна Лексустан. Дьаабы эппитте. Ады гелик үчүгэй диэн туох? Туох это блядь, танастахана антан испэт. Разгону үчүгэй быһылаахпыт уонна. Эмискэ баа хардара. А? Кум барбат. Гелик үһүлэр кум хам барбат. Туох А, кум хам барбат диэн. А. Lexus странно на Били, адьан адьан ынырык адьан Аа. Оҥордоҥор буолуохха наада. Ёлка киирэ сытабыт бу массыына. Хатааны патаатылар бу. Зохан курдук ытыахха наада бу. Уолу чувствуйда. Ата хаһан оҥороллор эдэ били. Хитлобовуухаттан көппөккүнэ били туохтарын. Хаһанна буолах буолну. Тоҕо ити Да, ремень туһунан оҥороллор ээ. Оҥоһулла дьэрэ уже. Речь 1-1 көстөхпүтүнэ. Хаан обновление. Мультиплеер көстөхпүтүнэ. Аа. Акары баа инник кинини көтөр. Эмиске хаалла алаан онно лобовуха түнүгүнэн ойун таккар. Но но куан я но ондохтан туох. Били, киш кытаан намата өл онно таан накканы көттөхөн өлө өлөр өлөр көтаан короче. Аа. Эмиэ туохтаары да. Минустаах. Айы, бэҕэһээ түүн хайаттан пиздец охтуутум баасы жестко. Эргиэр гиэбин өтөп. Лястаҥ хайттан. А а а а. Это мотоциклына ыстаммыт. Харлейна. О. Ыстанабын да чё диэппэр, хана ата чааттарым. Как всегда, ыстан ыстан диэбиттэрэ. Ваши. Ыарахан охтуу этэ. Үчүгэйэ суох охтуу бута. Охто үчүгэй суох охтуу этэ нокоо дьэ. 150 105 105 уҥуоҕум тостубута. Павел Филиппов дорообо, Коля Фомин дорообо. Нуччалыы үчүгдүк базаардыырыҥ буоллар дии накаас баай диэбит. Ну, ол иһин биирдэ кыыс кэпсэппэт. Привет, меня звать Зохан диир таххана ким кэлэн билсиэ Үчүгэй дикциялаахпыт иинэ эбит буоллар. Конечно. Атын хороо билсээччилэр, урут да билсээччим просто күллэриэххэ надо. Үчүгэй үчүгэй правильный подход надо. Ырпы ситуациянан, например. Игровой мирынан. Оннук да билсэллэр ба, так неадекват паатык. Туор маньяк курдук кэлэн, девушка, можно познакомиться, диэтэххинэ, конечно билсибэттэр бу. Оннук кинилэргэ кинилэргэ тыһыынча киһи оннук билсээтир бу. Кинилэри өйдүөххэ бу. Кинилэр мыалайаллар бу. Дьоннор бу. Хас ханнар бардылар тохтоотулар, массыатта таҕыстылар да, девушка, познакомиться, да, девушка? А, вы игнорщица, да? Значит, ты, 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 пошла отсюда, ты, Понял, да, ты диэман барааллар. Инникини гына сылдьаллар, бу иһин кинилэр эмэ сылайаллар, бу иһин итинник итинник билсибэккэ толи били правильно үчүгэйдик киһилии подходтаах билсиэххэ наада буолла дии. Подход ылыахха наада буолла. Күллэрэн, туора хайаан, ырпы ырпылаан. Оччоҕуна бу интэриэһинэй киһибит кэпсэтэргэ общениеҕа диаман билсэллэр бу. Ол дикцияттан иҥмотах дигинэ. Дело в том, что их заебало буолла дии. Итинник. Можно познакомиться диэн тыл кинилэргэ тыһыынчата иһиллэр бу кырдьык күҥҥэ. Мин да ылыйым этим, аны кыыс пятая стоять эбит буолла. Зохан, можно познакомиться? Молодой человек, можно познакомиться? Ди-ди-ди. Би күҥҥэ тыһыынча кыыс кыыс сылдьар буолла мин да ылыйым. Ээ, барын эрэ айка даҕаны, эппиттээбэппин. Ылаттыгыт. Ну, Зохан, пожалуйста, можно с вами переспать? Инде тылларын. Нет, нет, барын, ылай дьон. Не бөбө кииримэ. Өблээбэппин мен не бөбө киэллэр. Үлэлии Көрбөкүт эт контракт оҥорор Ча, пожалуйста, Зохан, пожалуйста, можно с вами познакомиться? Давай пошли в гостиницу инде там. Бар ким бар? Мэйдәмә. Не бөбөр кииримэ. Ота билин бөхтөрүң ырыам. Ыарахан. Бөхтөрүң ырыам. Охрана инди. Жаабы. Ыарахан. А на самом деле, можно... Зохан, пожалуйста, пошли в гостиницу. А? В гостиницу, да? Давай, кто? Я плачу, я плачу, сколько, куда, куда? Он Влад, Влад это ты, да? Да, ты не пинно говоришь, че Влад? Біз ехбит, зонна ехбит. Чем бардым кытатна? Ити, ити, тоқта дискордтан бит ағыстым. Влад, че давай біз ехбит. А, че давай, это не деп баралар, да? Аны это били, инде саға тыт, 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 арақсалы да соны күн. Жа, Побег из Таркова оонньуу саха стримердэрэ бааллар да һуох буолуо билбэтим ээ. Туйду, побег из Таркова диэн. Кота мин хуа именно мин хуа мин постоянно на химми тутта можно познакомиться диэн гынан баран просто сылайаллар бу. Это мин дьээбэлэн этэбин били хоруйан били хоруйан кэсэппэт курдук. Химми хуох дииллэрин биле билэбин этэбин. Просто хуох дииллэр чокка бу. Ну да, индебэттэр бу. Влад кэлэ иликкин да? Па, тут бытар масыылаахын. Тут чудо черепаха. 114 буолбут. А, уже 114 буолла да? Ну-ка. Заебись. Вот бүтэр бүпү бүттэ. Өссө улаата хаста дьэбити? Иккитэр дьэбит. Тоҕо эн биирдэ дьаа мин мин эмиэ биирдэ. Биирдэ дьаана. А мин уон аҕыс мин уон аҕыһылабын. Эн хүлбэк кин лаан ди. Көрү бу уже хаһый. Көрдөн ди. Даже тохтара тохтара. 114 дедин да? А? 114 а. 114. Ола тен хаһылыктакыны? 5 было. Спасибо, спасибо. Кыыс көмөлөһөн эрэрин. Аа, 5 буолар диин да. Тото 114 даҕаны биһиэхэ хас наадный? 36 наада. 36 даҕаны мин уон аҕыһылабын. Мин уон аҕыһыллахпын эн хүлбэк кин ылаҕын. Хүлбэк кин ылар эбиккин. Ара уну багажникка хүлбэкке туохтуйбуту батарбытты. Сумкаҕа арыйын наадата суоҕа эбит эйиэхэ. Как бы. Хаалбаппын. А? Сумка ылааччымох. А, да. А. Биир. Короче, эн сүрбэк кин ылаҕын. Уонна мин... Короче, бу бүтэһик сырыыбыт эбит. Онтон хайыбыты мусоры? Блин, мусорга эн массынаҥ бытаамма диэт да. А. Э, ты мусор хааллын оччоҕуна. Сатана мусора. Ото Стас, э, Стаска... Стас хити тохтуу дьарбытты. Пожарниктыы дьарбытты. Кинтэн ылыаххын эппи. Просто көрдөрө бу. Маннык мин именно билсин рагынам. Үлэ диэн хайдах барарын. Понимаешь? Биллиннэр э. Хатчы хатчы хатта хатта кэлэрин. Откуда деньги можно баштять? Таһаамы хамнастаах үлэлэр бу бу. Ону көрдөрөөтүгүн дьоҥҥо. Онон дьоннор просто тааҕырыттаҕына зуохан просто оонньуу киирдэҕинэ хаччылынаалар. Халлаантан Lexus көтөн кэлэрин диэн аныыллар буола баар сорох дьоннор. А вдруг? Ол иһин бу маннык күн аайы маннык үлэлиибит аҕай. Барыта хара үлэтинэн таххар диэн быһаараатыбын. Үөрэтиигэ. Баар ким эрэ үөрэх ылыа дии. Ээ маннык гынан хаччы жестко өлөрүөххэ эбэппит диэн диэбит курдук. Так, а, бүгүн туох былаан, бүгүн биллибэт былаан. А, бэрэбиэт диэбит Дмитрий Софрон дорообо. Бэһэбэт кыйы буолла, танкаҕа, ну, 20-12. Кстати, кстати, сотору нарезка таххыаҕа ол туһунан. Бэһэн кыйыбыт туһунан. Алеханто диэн уол оҥоро сылдьар. Уопсайынан, WhatsApp-ка группаланныбыт, Зохан командата диэн. Онно, короче, ити тэҥҥэ үлэлэһэр дьоннорум бааллар. Ити фотообработку, фотообработкин уонна Алеханто. Итилэргэ кытта ото күүстээх үлэ барар. Холобура тэҥҥэ уолтар жестко поддержкалаан. Мииттэн тугу да ылбаттар, тугу да ирдээбэттэр, хаччыын ирдээбэттэр, просто көмөлөһөллөр. Бу Хака стриминга, бу Зохан канала хайыннын диэннэр. Чисто по фан делу. Тэҥҥэ үлэлиибит. Обложка оҥоробут, нарезка, там роликтары индиэбит курдук. Онон биһи төһөннөн элбэхпит, онно төһөннөн элбэхпит даҕаны оччонон үчүгэй үлэлэр бараллар. Сыалай хамаанда үлэлиир. Вроде как бы стрим как стрим, но холору бээһэ көрбүккүт өркөннүн кистэрбит диэн начаалатын. Үчүгэй да бут, эпичнэй да бут ити курдук. Ити эмиэ барыта үлэттэн таххар, онно мин Оҕотох барытын успейдык кыам суох. Уонна уонна иһинник аһары жесткай крутой роликтары хатаабаппын даҕаны. Оны ити ити фотошопка ити итинник итинник монтажтарга хатыыр уолаттар бааллар, олор олор жестко хайыыллар. Поддержкалааннар, күүс-көмө буолаллар. Понимаете, да? Вот. Баар кэлин өссө өлбүөхпүт. Оччоҕуна бааса үчүгэй туохтар тахсыктара, үчүгэй контеннар индиэбит курдук. Вот. А, модер, а, отом, эһэп, ону эмиэ токуйдуу дьэбинэ. Били модердарбын эмиэ онно киллэрбит киһи ду диэммин. Мунньахха иһин. Ити бэҕэһээ иһин холобура, бэҕэһээ иһин холобура. Бэҕэһээ иһин холобура дьикти баа кэпсэтиилэриин бааллар этэ холобура. Ити бу киһи звезднайдаабыт ту хайдах ту э бу а бу киһи звезднайдаабыт ин диэн ин тыллар ин киирэллэр да холобура чатка ааҕарга неприятный баҕай иһин биир. Причем тут эн стримни олороҕун? Как нормальный человек? Он бу киһи звезднайдаабыт быһыылаах ин дииллэр. Не в тему. Билчэ аатпын аахпатахпын иһин. Как будто мин оонньообокком постоянно маннык олоруктаан курдук маннык. Олоруктаах мыылаах кинилэр токкуйдарынан маннык гына гына чааппын эрэ көрө-көрө олоруохтаахпын диэбит курдук. Оонньуубун маннык сворачивайды сворачивайды чааппа барабын оонньуу киэримин 5 секунду буолабын эмиэ ким эрэ тугу уруйар сворачивайдыбын ааҕыахтаахпын диэбит. Этэн ааҕары бааса та маннык көстөр бу просто чаат ааҕааҕайын хоппардыргайын гытыаҕа тем более гытыаҕа ыарахан бу химби. А за рулем олорарыҥын чаат олоруон да хим би холу уу саҕа хим биир массыына ыыта сылдьарыҥын а так курук кэллэ инди аахтаах буолар олор куһаммабыт хады ватсаптаха олоруоххун Ща, давай подкину. Оны инник инник ан биирдэ модерим хуата бары туйаталларата инник ин дьоннору миһана бар заблоктаан иһиэххэ наада. Хамнаһын төһөнүй, төһөнү өлөрөҕүнүй, хайдах оччо ипотекалааҕыный, тугу үлэлиигиний, ити хайдах наһаа личный гейн переходтууллар. Это же игровой стрим, просто тупой, тупо маннык игровой веселый стрим буолуохтаах буол, стрим аата стрим. Аны дьиннээх туора интервью курдук саныыллар быһалаах, онну оннук кэйин эппиэттээбэтэххинэ бээ, бу киһи улаатымсыйбыт, звездныйдаабыт, бээтин үрдүк баатык туттар киһи эбит, дьаабы киһи эбит. Ону эн ону мин этэбин бу киһиэхэ туох диэммин. Типа ол звездныйдаабатахпын биллэрэммин аны киниэхэ эппиэттиэххэ наада диэбит курдук. Туох он туох диэн эппиэттиирбин билбэппин холобур. Просто не нравится буоллаҕына таххан бара алыахтаахтар буолла дьигинэ стримта, по идее. Мин холобур оннук гыныам этэ. Если кто-то мне не нравится, мин, а, мин любой стримин киирэн бааммын. А, бу, а, бу, бу дьикти баа стример эбит, бу звездный дабы стример эбит диирим эбит оллар холобура. Э, бу киини көрбөппүн, ньама таххан бараалым, отпискалын аалым, бүттэ все. А, ну, и акаарбат хуруйалар батах киһи. Агитиес, аги... Ол аата просто дьигинэн на самом деле ол киһи агитациялаах атаабыт дьоннору. Били типа бара хөбүлэһэллэр диэбит курдук. Хөбүлэстиннэр диэбит курдук. Тохто миин, э, мин атыма сыалаатым, миин хааллардым диир. Аа, ыарахан киибин. Типа, били, маннык диэбит. Аа, хэпкэ таҕын, оннук, оннук, оннук. Били, типа, бэйэтэ сөбүлээбэтэҕин, ол аата эһи эмиэ сөбүлээмэҥ диэбит курдук. Агитациялыыллар, хайыыллар. Ол иһин модердер бааллар үчүгэй баар. Инникке үчүгэй без проблем үчүгэй Бір проблеманы баара әлі. Хымнағастык. Туох тайдааны гуйдааны ол. О, шок! Красавчик, махтал! Как всегда, поддержка канала. Но, махтал, шок, улахан-улахан махтал, красавчик. Наһаа бистэр опыткын сырдатыма кэргэнин көрүө диэбит. Аат, бу манна туох бу? Игровой мир бу, это ырпы, ол иһин. Дьиннээхтиби сыа ботах боллох. Мин бисер дохпа кэргэним кэтэххэ биэрбити үчүгэйдик оонньуу дьахтарыгар бараар диэбитэ. Да так игровой мир диибинэн миэним даҕаны аттыгар аттыгар аттыбар турдаҕына наһаа инник диэппин инник диэтэхпинэ конечно кэтэххэ бэриллэрим буола. Наһаа үчүгэй суох картинка буолар буола. Паха кыыһы Лексуска киллэрдилэр. Мин Лексбар киириэтэ буолла иннигин да. Вот. Дискордка тоҕо суоххун ат атын сиргэ кэпсэтэ олороҕут. Во дискордка баарбын. А, биһи туох били тугунан били били позвонить диэннэн сэлэһэ Звоногунан кэпсэтэбит. Модердэргин эмиэ ыҥыра а модердары кэпсэттибит. А чок э чоккай хонун диэбит оннук ыҥыран киирэн маннык гынан игин диэн быһаарыаҥ эт игин этэ буо ким стримҥа баар буолар игин диэбит курдук. Кыдьы оннук гыныахпын наада модердарбын киллэртиэҕим онно. Саха сиригэр аҕыйах чалхай звезднайдыыр киһи баар ини диэбиттэр. Ху ол звезднайдыыр диэн ол ху ырыатынан да эппэтэ просто стример быһыытынан звезднайдаабыт диэбит курдук. Типа мин я стример, я звезда, я я звездный стример диэбит диэбиппин ду хайааппын дүһү Ата кини өйдөбүлүнэн. Да просто оннук дьикти дьоннор бааллар быта. В любой непонятной ситуации бу киһи звездный даабыт дииллэр. Да, хим маннык диэбит Да эти остуга чааскы турар. Били баһаасталан биэриҥ да диир. Ону э хуо бокой олоробун. Били чааскыгын бэйэн ылыныы диигин. Ону ол киһи этэр холобура. Ээ, чан ха ылан биэрбэтэйим бат звездный даал битин. Наһаа денник звездный даал диэбит курдук. Диэбит курдук холобура. Да киинени дальше көрөйө диир. Ону эн ээ уох мин хатаан ки киинени хатаан көрбөппүн. Мин атын сиргэ бардым, бардым мин. Ээ, звездный даан киинени даҕаны көрсүөп буолбут дии. Бу киһи звездный даал. Итинник звездный даабыт диэн тыл ынырык тупой баатыл дии уопсайынан итинник итинник любой туохха любой непонятный ситуация любой кэмҥэ башы туһуныахха Такка мусору тох ээ тохпоппун ээ чабыки звездный даабыт дии мусорда тохпоп буолбут диин диэбит барата Да ити биимээх донатытлар ити биимээх миэхэ ити биимээхтин биэн сокуон миэбэс сээрэр битте хуа бэс сиэппин ээ звездный даамари да на ай катабет эбит дэн на дьулсан бүгүн бүгүн шоулубут да Ээ мин шоулааппын эмээххин ыппат ээ звездный даабын аайник звездный даабатар киирдэ күрэбэт дии наһаа да айкана номербин иһаттарар звездный даабыккын дето бүгүн шашлыкты барабыт да ээ бүгүн хатаммат нако бүгүн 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 киһи стримдаахпын ээ звездный даамари да фа бу киһи звездный дата ди инник курдук короче бара тур бесконечно Олин инник итинник тылы хаһан бар любой непонятный ситуация хаһан бар туттуктарын деп Навык. Дьоннор навык. Урут даҕаны ыллыыр да кэммэр инник диэччилэр элбэх буолааччылар. Ыллаан иитинэр эрин дииллэр холлора ханнары билтуохха дьаан культурный эйгиһин дьаан дьоннору иҥ бэ буолан да ыллаан иитинэр дьулустаан ин диэбит курдук. Аны ээ хаддар дьикти ыллааппын хаддар акаарба буолу. Элбэх баа буолан тураҕын. Шоулуу тураҕын уонна Оны ыллыаххын ин баҕа бакка хаҥа билсибит дьоннорум. Холобура үксэ. Оны ыллыаххын ин баҕа баккын буолну. Ээ ыллааппын ин диген. Он дьоннор маннык көрөллөр типа а бу киһи звездный даабы. Айка наһаа да инник звездный даатар. Да уйбан эн ыллаар бу киһи звездный эйин хуох бу киһи боростуо киһи тытта дьаруа. Бу киһи ыллыа ол киһи ыллаан итинэр дьикти баатык ыллаан итинэр атаҕын лава тараар ыллаан итинэр он типа ол киһи үчүгэй баа киһи буолар мин типа зуоха э бу дьуустаан түрүчаанап диэн дьаабы киһи буолар звездныйдаабыт ыллаабат буолбут диэбит курдук ол как будто мин усаадьаммын ыллаан итинэр диэбит дьоҥҥо барылыгар ыллыы дьахтаан курдук туор радио диэбит курдук Оннук гымматаххына аны дьонун да буруйдаах буолаҕын. Иккиттэн биирин тал ёбаный диэбит курдук. Мин холура ырыһып буотаҕым эбит олар наһаа инниин диэм ата байбал эмини бинаанста да байбал диҥ на ыллан итинер уох ба ынырыктык жирный да киэбиккин дьаабы киэбиккин диин диэбит Что за тупизна это ваша? Что за тупость? Кай бүттүң да? Бүтэн а. Так бүттэ да туохпут? Мясо бүттэ а. Так, мясо бүттэ даҕаны тохтор. А, Стастан ыйдан көрөҕүн да чоҕуна? Стас Магна. Массыата ханныгый? Его Infinity, Финик. А, ол ол чоккай бу туоҥ олорго. Батта. Үчүгэй а. Мин туоҕалан кэ... Оччоҕуна ылааһабын да мусоры? Извиняюсь. А, Булат? Ылан. Ылан кэбиһиэммит да. О! Порядок. Так, аны өссө биир былааммыт диэн маннык доҕоттор. Бу манна туохха бу манна аргаабар сахалары мунньуохпун баҕарабын. Уонна маннык тэҥҥэ маннык сахалары мунньан тэҥҥэ тэҥҥэ туора маннык Бу манна үчүгэй диэн аргааҕа диэн били тэҥ чаттаах иһин буолаҕын холобура ким баарый онлайнҥа ким баарын иһин көрөҕүн хэп например Оны ыф диэн суруйар этибит да чатка Фам, фам, э, фам диэн аат. Ыф диэнэ. Э, э, хумятым. Ким диэн? Фам диэн да. Били маннык кыама фам диэндер бит да. Фам. Э, арга аахан это. Бу, например, маннык кынабыт фам диэҥҥэ хуруйабыт. Арай, например, хакалар бары манна баар буоллах дорооболорун ким баар ким холбура туох дьыала индия манны хуруйабыт. Оны атын э тохто онну хуруйбата ди фам диэ мысли. Ото тоҕо эрэ таххыбата ди тохто эрэ. Тахха дит. Э ити хуруйбутум таҕыста да. Ото миэхэ маҥаннан көһүннэ ди. А ити а бу а Тетушка там диэн. Туох диэн? Эти тетушка вариант, эти туох пабыты. Били били маннык хыллан хыллан э туох черточка. А төйдөөтүм а. ФБ диэбит курдук. Уборканы ылыбыт төччөҕүнэ. Ыла. Короче, бу лилээппитир доҕоттор. Бу бу мясной диэн оҥорбуппутугар, бу мясной диэн оҥорбутугар көрдөрүм эрэ хамнаһын. Бу мясной диэн оҥорбуппутугар биһиэхэ а счеппутугар 106 тыһыынча доллар. Э, уох, бу урукку туохтарым бу счеппутугар ити мясной оҥорбуппутугар тохтоо билигин дьоннорго көрдөрөм. Билбэт дьоннор диэн быһаарыахха бу биһи барытын билэр баа курдук барытын хайаан эбитэр. Бу маннык диэн, бу, бу, бу холору маннык оҥордубут. Мясной день поставки увеличили склад мясокомбинатов Палета Бэй забит под завязку. Помоги сотрудникам мясокомбината перевести продукцию на склад. Ити көмөлөстүбүт оҥордубут. Отправляйтесь на указанный загрузите упаковки с мясом в машине, довезите их на склад. Бу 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 контраны бу бу бэйэм организациям бу контрагылар бар биир тыһыынча доллары бэйэм төлүүбүн бэйэм хаччыбыттан хэп уонна 38 тыһыынча доллар бу 38 тыһыынча доллары өлөрдүбүт ити кып-кыратык үллээн бараммыт көрдүбүт икки буоламмыт үлэм 38 тыһыынча доллар онтон боллааны көҕүрэтэ биир тыһыынча доллары тоҕо диэтэххинэ бу контрагыларгар иһиммин налогкун төлүүгүн тыһыынча ол аата 37 тыһыынча доллар чистыми оҥордубут за один час как бы Нормально? Нормально. Онтон холоро билин грандиозно, грандиозная уборка диэн ылабыт. Экологический вопрос, кстати, стоит а, настолько серьезно, что порой сами граждане должны собирать мусор и вывозить его, придурки. Диэн. Описание. Помогите экологам наладить... Экологам хэппит, а, помогите экологам наладить баланс человека с природой и вывести мусор гребаный, который разбросом по штату в контейнерах, идиотина. Так что не сиди, Зохан, работай. Налог мы платим 2000 долларов, в итоге мы получаем 31 тысяч долларов. Ол аата минус 2000 налог путуттан барар, учитывая, 109 тыһыынча доллар, ол аата почти, ну как бы округляя, 30 тыһыынча доллар биһиэхэ хармаамытыгар кэлэн түһэр. Взять контракт. Конечно, берем. Вот. Иккис контракт барбыт бу уже. А так, конечно, оҕотон оҥорго мясо үчүгэй массыынан холбора мин курдук Lexus буоллахына түргэн гама где-то биир час чудом мүнтэ балтараа час диэбит курдук это да Влад балтараа час онтон мусор икки час минимум икки час гынан баран и онно эмиэ бил нюанстардаах хороҕор ыраах баа түбэһэ оонньугун перезагрузкалыгын хайыгын ин диэбит курдук а так час нас двое ол иһин түргэнник оҥоһуллуоҕа биир час иһигэр успеем наверное да примерно час с чем-то будет эн аһылыктаахын да аһылык тебе взять нет Эво, миэхэ баар. Э аһылыгын отой туола сылдьар киһи буоллаан Аптечку может. Это тугун эмэ ханна хэриигэ барааргым мусорга баран. Так, арбадааны туох контрабанда ылыахпыт. Чааппын көрөө эрэ. Так, ыстан ыстан диэбиттэ туох булан лайкын батыгыт умнуман бээ тохтор. Саха сиригэр аҕыйах тохтомоноох саботаж оҥоро сатыыр буол киһи диэбит курдук. Ото саботаж оҥоро сатыыллар аа во во во. Ото дьону бile атыҥҥа угуйа сатыыллар киирэннэр. Баанна эспэккэбин ёппасмаат бээһээдьэ. Ото уже аатын иин өйдөөбүтүм аныскы туор диэн хоруйдаҕына заблоктааххынаат. Инниккэ этиһиин бараһыаххынаат. Ыраас заблоктаан иһиэххинаат. Хаҥатыҥ этиһуох. Сейчас любит тишину диэбит курдук. Үчүгэй били маннык туох дьоннор бааллар үчүгэй холобура эһэ курдук холобура адекват дьоннор. Инник хадыгы ыарахан баҕанаалаах илиим сырбыт дуу туох дьиктибаатык көрөр ханаалаайын дьоннор баа буоллахтарына стримергэ даҕаны куһаҕан баа хаддары уже давление баран киэн бар хаддары уже били хаддары киһи хадда киһи настырытын иһээһэллэр вроде кып-кыракый действие оҥороллор аҕыйах тылы уруйаллар гаман неприятно Нигэн настроение ыллаалар инник гыналлар куһаҕан дии саныыбын ол иһин оннук дьоннору били тобулуктаан бараҥҥын лучше били били бэһиэлэй дьон кытта бэһиэлэй бэһиэлэй буолбутун кытта эн мин дэсиһэн тэҥҥэ сылдьарбыт ордук курдук хонторо дело не в дело не в количестве а в качестве диэн мээнэҕэ эппэттэр эбит лучше нас будет мало но будет адекватные нормальные здравые веселые стримы диэбит курдук оннук ордук курдук диэ Так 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 Афоня Чурапчинский дорообо сахаларга кэм миэхэнник дьон өссө элбэх буолуо кыһаллыма диэбиттэр. Да кыһаллыаппын, но иногда обидно как-то орох местами. Дорообо наш веселый стример чат дорооболорун ок Женя кибит дорообо оннук дьону оттоска курдук кынчарыйан көрүөххэ наада диэбиттэр тоҕо эмиэ стримергитин өргүт оргуттугут диэбиттэр оргуппатылар просто ону маныырыта олоробут бэҕэһээҥҥини ону маныырытабыт дорообо модердарга группа баҕар арыйа үрү дуохан Туох группата барытыгар киирэн киирэн иһиллиэ диэбит. Аа киһи так киллэртиэҕим шок номергын буоллаҕына туохха ыытаарар миэхэ туохха этэй? Туохха диэххэ эбий Инстаграмҥа ыытаарара. Бу муннугар курситтахпыт жестко кыһыйар дии. Евгений Еремеев бэһэ дьаабы дьоннор киирэн тахсыбыттар ким да суох үһү модердартан. Ытыаҕа да диэбиттэр. Мм ханнык серверий? Ханнык серверий Strawberry? Стрим-концерт темата пока суох вот эти гитарам адьанаалыман турар оҥоруллар илик оҥордохпуна хаһан эмит оҥоруом этэ үчүгэй буолуо этэ бэйэм да оҥоруохпун баҕарабын хаһан эмит аман ити гитарабын оҥотторо барар аны массыына иһин ылыныахтаахпыт ону ити правабын восстанови гыныахтаахпын онтукабын сүрэҕэлдьиэҕэ дьабын бу уһатан кэҥэтэ Правам бастын биигин охсон бараммын. Да, хайа? Влад. Мин отой биир киһи киирин, основной киирер. Я А. по Тас выполнению күле- контракта на Окей, мусор масна күле. получаю сколько? Онтон аргатын тахамайнар гар кирин. Такы. 23 Ага, хорошо. значит, да? Тото, то мин ким, мин тугу өйдөөбөтүм. Здравствуйте. Как дела? Рыжий, поехали Как дела? Рыжий, поехали кататься. А, вот Турбугатилдан кэллэр, поехали кататься, арендалым маны. Дьаабы. Мин массыынам ханна баарый? Вот как, все, понял. Хата бу чөй баа туохтааҕа эбит, көрү бу. Стилиҥҥэ көрөр, а? Көрү бу. Колина. Rolls-Royce Колина. Ээ, да? Rolls Royce да бу. Чоккой баа дии. А бу төһөлөөҕүй? Төһөлөөтө ол хынлак булат. Тоҕус тоқастың аас мөлүн. Айы, чоккой. Здравствуйте, это ваша тачка, да? Только контактылар көмөчөй. А багажнига төһөнүй бу? Кыччыгый буолуо. Сүүстөрдөн баар буо да. Аҕа ним була, сүүстөрдөн буотах бу. Бии тугар хаҥараахты бу дьабарааска курдук киһигэ дьар. Чокка баа массыына эбит. Манныгы хата көрүнүөххэ баар эбит. Ата туга билер дюхураға. Крутая тачка у вас. Пиздец, заебатая. Ас наалла кere. Я мин дастымакка бу кыдыгы баа массыына. Так. Так. А, кини кene Что за рыжая хуйня тебе надо? Отойди от машины, бомжарик. И потом отойди от машины. Че сказал, тем он баралар. Дэриэбинэ ыраас салгына тоҕо да үчүгэй. Оо, дэриэбинэ адьаанда. Абыраммыт саха эбиккин тутай. Лайкытын баттаан доктор. О, нет, нет, нет. Хана жаны. Мен кыланы же бар. А, били урукку дьиэҕэр да? Аха. Кэлиэм аа, тохтара? Таргат таккалы. Дьиэҥ хайа буу саа бар да, где-то манан баар быһылаата. Били мин, били мин атыылаабыт дьиэм аттыгар бытта. Атиңа ару медиң. Ты же мой сын. Э, дьиэҕин атыылаабатын да, все-таки чона атыылаабакка дьаан да. О, донатик! Место обеда! Шок! Махта! Бизнес предлагает до утра. А? Бизнес предлагает до утра, касса. А, то бизнес, Улахан махта сок. Маған, аманат. Ганшоп да, а. Ырыр маған. Астайкын это дьиэн дьиэ таах туруунугар лусака чыкырыт капайды. Дьиэн наоборот арендаан төлүөххүн наада бу. Так, бу тохтар мин эн райоҥҥар дьиэм. Тохтар бэйэм дьиэм ханан баарый? Тохтар мин атын Так. Бу манна баар э бу дьаан дии. Бу дьаана. Айка. Дьиэ көрөбүт да доҕоттор. А дьиэҕин дьиэҕин көрдөрөҕүн да? Көр бу. Саха уолун дьиэтин көрүн бу. Саха уола маннык олорор. Бу мин оолунун дьиэлээтибит крутой дьиэ. Мин дьиэбин а мин дьиэбин билэ атыыласпытым кыыска. Көр бу ото үчүгэй баа киирилээн бу. Арабский Эмират инге курдук куоттаайбыт той. Аным. Аха хасабит ана. Көрүн бу уол дьиэтин. Чыычаахтар ин Они баралик. Уол чыычаах ини итер. Әрим онну ликин да? Церемонияны. Аба госката 2 миллион 600 тыһыынча доллар. Абэ тоҕо этэй ёп басмаат. Уонна хаска тыылыһатыгы дьаана? Ол жыгынаҕа да? А, үскей. Так, бу кухня, ол диван, гостевой. Били мин урукку дьиэм курдук туохтааҕа интерьерде аруобун оннук бытта. Ага. Ремонт, ремонт, ремонт тахтаахпын маны. Улары тахтаахпын. Ыйга төһөнүй? Э, э, бил чааска төһөнүй? Чааска аҕыһан доллар. А, ол аата күҥҥэ икки тыһыынча доллар курдуктар налога. Бля, ынырык налогтаахтар, ол иһин ити били атыылаабытым. Мин дьигинэ налогу хуаабыт ол үчүгэйбит оллар. Бэйэм киммин хаалларыам этэ. Мин дьигинэ үчүгэй баа дьиэ түбэһэн бараммын. Атыылааһаммын ёлка. Бу маннык же дьиэ этэ миэнэ. Интерьера ровно маннык этэ ёлка. Өтөр манна иккиэмэр кырдык. Такыр юан. Дуу сенилелер олла. Аа. Ота манна манна кыр хотулумар. Аа, текелин оҥороллорун дуу сенилли. Эми түйдүм дьэ мотуйааларда киирдэ. А? Утуйдун дьэ мотуйааларда. Уонна манна ынах тириитэ баар да мин эһэ тириитэ диэн бэ уутун. Бу маны. Тыатааҕы тириитэ диэппэр дьоннор акаары буола борооску тириитэ дьаабыл. Эмиэ стримергэ на стрим зона да? Так, организацияҕа тохтара үлэтэ темалар эмиэхэ ГТА-ҕа диэбит. Федот Сега, эн туоххар хайдах киирэбин диэбит. Группаҕар туохта? Ты на Стравбери баргын да, Федот? Уонна хаһыс уровеннааххын суруй эрэ уонна ты хас Уровеньҥын суруй эрэ. Уровеньҥын суруй. Бүппүт куоскам кэлбэтэҕэ, аны эмээххиним ытылаатыгыдьар, хаһан иитээри ол. Ай, ката бэт. Үстэ туолта тыахха наада. Так, стриммитин манан араарабыт, ыппын кредит таҕыстым дии олорботох киһи. Иккис пожарный участокка. Иккис пожарный участокка барабыт да? А, массыына онно бар да? Он массыына онно турар. Э, тохто мин мафия, бил мафиябыттан контроллар гыммытым. Аба поставкалар кэлинэллэр диэн. Иккис пожарный день это где у нас? Мира парк тураллар. А, бу тур, бу кэллэ. А, Мира парк диэн да? Понятно. Компьютерым уопсайа 200 тахха тыһыынча. 230, 240 тыһыынча. Где-то. Аа, төрдүс опыткын да? Бэһис опыт буолуоххун наада, аргаа киирэргэр, биһиэхэ киирэргэр. Өссө хайын. Опыккын сайыннарга биир сөбү үөрэбин да Федот Сега. Э, уопсайынан барыгы тэртэбин да опыты хайдах уровени хайдах таарарга. Лайфхак. Короче, оонньутан да хаалаҕыт. Өйдөөн иһитэрэ Федот Ыт чааһынай дьиэ үчүгэй буолуо дии диэбиттэр. А, ыт чааһынай дьиэ үчүгэй буо, так. Туохха дьаабы бу? Ну вы знаете, да? Короче, короче, Федот Сега уонна атыттар да баарын тэргиде просто хаҥа персонаж иһин оҥорооппут хаҥа баар новичоктар бааллара буолуо. Уровеньгытын сайыннары буоллаххытына именно бириэмэтин көрөҕүт. Короче, бириэмэтигэр бу холборук 12-ни төрдүн 2 астады. 12-ни Түрдүн 5 аата оонньуугутун запускайдыгыт, оонньууккутун баҕарбат буоллаххытын диэн этэбин. 12 түрдүн 5 аата запускайдыгыт оонньууну, оонньуу киирдигит, уонна киигитин просто уура 12-ни 5-19 ааһыыта бу үһэ тахсын диэбиттэр да. 12-ни 5 а манан быһаттыы таххым. 12-ни 5-19 ааһыыта туоххут түһэр, зарплатаҕыт кэлэр, ону кытта эһиэхэ опыт кэлэр. Ону мин промокоппун туһанаат, оччоҕуна опыккыт өссө элбэх буолар, биллэн турар. Дохтара. Уонна онтон оонньуугутун эмиэ закрывайдаат, сабаат, выйти с игры диит. Онтон эмиэ оннук дьэ. 12 төрдүн 5 төрт иин ааһыыта холбура гынан баран 12 биһон 5 киин киирэ хатааман ол тоҕо диэтэххинэ 12-ни биһон 5 ааты киирдэххитинэ эһиги опыт ылбаккыт тоҕо диэтэххэ 10 мүнүүтэ бэһээт онлайн баар булуктааххын. 10 мүнүүтэ хотя бы кып-кыты хамныаххын наада. Онно спиддир курдук 10 мүнүүтэ спиддир курдук 12 түрдүн 5-ке киирээн холбура. Или биир түрдүн 5-ке, хэтте түрдүн 5-ке, любой чааска. Биир күҥҥэ нырык өрбөх дохуя опытлыахха хэп оннук гынан. Онньоотугут иһити киддигит 10 мүнүүтэ кырты кыртыгыт, хамнас ыллыгыт опыт ылар. Эбэһээт опыт онно кэлэр. Ол тугар гыннахха опыт кэлэр ботах. Ыллыгыт уонна онньугуттан выйти с игры диигит. Танкалыгыт, тугар гынаат, киинэ көрөҕүт, сериал көрөҕүт, хаахтаан кэлэҕит, душтуугут, там маҕаһыыҥҥа баран кэлээт хайыгыт эмиэ онтон ханнык эрэ любой чааска эмиэ түрдүн 5 мүнүүтэтигэр оонньууну запускайдыгыт кыратык уураҕыт оонньообоккоҕут даҕаны ууран кэбиһиэххитин сөп туу баар гыныаххытын сөп уонна уонна ыллыгыт хамнаскытын ыллыгыт опыткытын ыллыгыт бүттэ эмиэ оонньуугутун сабааҕыт бүттэ хайда хайда дьаан оннук хайа туохтаабакка дьэ аҕалбакка дьэ да Вот. А, По 12 түрдөн 5 тем отак вообще любой час түрдөн 5 мүнөтэтигэр. Час бүтэһигэр а. Любое время... Любое время, любое, любой время, ханнык да час буолун, без разницы, хүббэти часка, любой время бион тохсус мүнүүтэтигэр хамнас түһэр, ону кытта опыт кэлэр, диэн өйөтөбүн. Опыт эн биир час оонньоотоххуна түһэр, ону эн түрдүн без любой час бу түрдүн түөт, уон иккин түрдүн түөт аста дии, ол аата бытта. Ол а то бу московское время, конечно, без разницы, короче. А не в этом суть, холобура мин Мин арай онньуга уохпун бу алтан түрдүн түөт ааспыт диибин уонна аба алтан түрдүн түөт ааспыт киһибин хайнырыкпын наа диибин залтан ойон кэлэбин үүрэн кэллим уонна оонньугун допускайдаатым билин холбоотум уонна киһибин кыратык меннан манна хамнаппыта буолабын уурээһэбин уонна ровно бүттэ билигин билигин 14 мүнтэннэн уже хамнаһым кэлэр ону кытта опыт кэлэр миэхэ опыт ылабын хас таас кэлэн ньиэрбэйдээн кэлбит хадах тоҕор брат э убайын гайд Стас рукката баагыраан деди. Тоҕо гаайаан рустуба. Ата үүрэн кэлэн барда. Лэш, бля манна дьэрэ күн диэбит. Онон оннук короче, это лайфхак уровень хайнар дьоҥҥо. Бастакы уровень дьоннорын холобура киирэн бааҥҥа бэһис кылды. Онтон бэһис онтон бэһис уровеньҥа таххан баран уже организацияҕа ин диэххитин сөп уже. Вот так вот. Ол иһин лайкытын баттаан. Сүбэ мамам иһин диин да. Кай тугунум бар Стас? Тугунум бар кай? Кай пожарниктар тыыжаны билин да? Алды. Бүтэ бил алдым. Тағалам мана. А, тоҕо бүтэ алдың то? Массыны бүтэ алды. А. Э, доктор, отон На, мен галыхна. Этисеттен төт тайди. Этисеттен, а, жар. Отон мантан лыкпытын эпта. Агалана. Да. Угу. А, бу киһи временно киирдэ бытта. Временно я. Аа. Так. Чаҕалаатыбыт да. Ата Стас бээтэр галаахпыт да хатаан көмөлөһөр кыах диэти. А, көмөлөһөр кыах Бардыбытын мен масына бар. Маған сан кингер. Аа. Сен кингер да. Аа, это ким ятаган да. Аркадий Стаска. Аа. Так, мен мусор чанскин. О, хағаламмыт деген бары. Сразу ыраах тағаламмыт дейін да. Так, бу туохха доҕоттор. Бу манна түрдүн мусор лыктаахпыт. Түрдүн мусор хомуйаммыт. Биир точкаҕа илдьиэхтээхпит оччоҕуна ити 30 тыһыынча хамнастанабыт, 29 тыһыынча. 29 тыһыынча доллар чистыми. 35 тыһыынча ылабыт. 2 тыһыынча били маарын эппитин курдук налогпутун төлүүбүт. Оччоҕо биһиги 29 тыһыынча доллар капайдаан түһэр. Вот так вот. Ол иһин бу маннык бэйэҥ аргаалаайын буоллаххына туохтуу хатаабаккын. Ити ити таксилаан инньэҕэйдаммаккын ити хаччытаһаан дальнобойдаабаккын иһин. Это вообще мелочь. Капля в море диэбит курдук. Онон аргаанынан занимайся гыммат буоллаххына бу Lexus иин диэбит курдук мөлүөннээх массыылар тустарынан умна айахха ырааппаккын онно оннуругар да бириэмэ наада дииллэр күнү быһа отой доруобуйаҥ харыстаабакка үлэлиэххин наада дьиннээх үлэ курдук хас тоҕустан киһи алтаалла үлэлиэххин наада айыканы Ок, бөхтөрө хомуйаҕытта. Бөхтөрө хомуйабыт Эй, ты полицейский, иди-ка сюда, сядь в машину, где мы... Эй, багажникка. Сүүс түрдөн бөх хомуйабыт. Э, түрдөн бөх хомуйабыт. Отдел тамар. Ты легавый, иди-ка сюда. Ну-ка быстро сядь в этот мой багажник, короче, багажничек сядь. Мне, мне, нуж, мне нужно 40 мусоров. Ты же мусор. Ага. Тогда иди сюда, диэн бараммыт. Кэл диэн бараммыт багажникка бырҕаайахпыт надо. Уонна мусорнай, блин, мусор перерабатывающий заводка диэммит. Чөрдөн киһин ламмыт. Вот ваш мусор. Я вам брат То дикий. Но это же не мусор. А какая разница? Это же мусор, реальный мусор. 40 мусоров. Прошу принимать. Принимайте мусоров. 40 гребаных мерзких мусоров я привел. И дайте мне баблище, зарплата, зарплата моя где, диэн Охуевать мусор перерабатывающий завод, то директор тахат, ачыкытын хоттор уонна. Что? Кто это? Что за черт? Это я, Зохан. Зохан Якут. Зохан здесь. Всем конец. Диэн ман хатчытын быдьаанлар уонна массыынаалар ман газтаалар. Оны ол киһи задумчивости хаалаалар. Зохан здесь всем конец. Уже били туохтарга иинэр Били мафия редакторыгар, били лидердергер. На, биир эти хайдах киирбит, бля, здесь кто-то, какой-то, бля, пиздец, бля, какой-то странный человек приходил. Сказал, Зохан, здесь всем конец. Надо подумать. Все вместе надо это дюлю себе оҥорорский, надо подумать. Что-то тут не так. Он привез 40 ментов на, мас, а, на машу, на, на нашу мусороперерабатывающую фабрику. Как быть? Он, ваши лидеры из да ладно, 40 ментов что ли? Реально что ли? Серьезно что ли? Да ладно, приведите этого, как найти этого Зохана? Это наш человек, оказывается. Ему надо вообще... И сколько ты дал ему? Ну, за мусор, как всегда, 30, ну, тысячи долларов. Да ладно, ему надо 31 миллионов долларов давать. Это же герой настоящий, мужик. Скажи мне его, откуда его найти, на каком... А номер машины скажи, а там скажи, ну, Most Wanted 777, КДГ, кредит. Ну, найдем, пробьем через базу данных, через а, связи на, а, в ГАИ, короче. И мы заплатим ему 31 миллионов долларов. Все. Зохан богат, Зохан богат. Зохан доволен? Доволен. Все нормально? Нормально. Үөрэ онно бүттэ ол дии. Оонньоотоҥ була туохха сылдьар буотаанын бөхтөр отделларыгар сылдьар буотаанын Ах, э уох иннибит. Ары Владка дикти итэҕэйэммэн бөхтөр отделларыгар сылдьар да. Бля, бу бу мусоры иккер мусор сылдьарын ыллым иннит да. Хаҥар да хаҥар буоллар диин диир. Хата мусор хаҥар диэн оказывается богатник. Мусор да да. Я вот. А Федот а бэһис уровень буоллаххына миэхэ инстаграмҥа личкаҕа суруйаар. Ханатаар Федот Сегабын диэн. Федот диэтэххэ өйдүөм Сега диэҥҥин ханатаар Федот Сега диэн. Бу никкинан суруйаар. Хайдах аргааннарга лайфхак куох бастаан үлэлиэххэ наада. Уонна үлэ өттүнэн Хуаттан лучше бэһис уровень буолан баран аргааннан занимайся гыныахха наада батта. Дьон дьон контрактын толоруккунан. Дьон контракторын оҥоруохха наада. За за небольшой хүлбэкки тыһыынча дол хүлбэкки хүлбэ тыһыынча доллар гейн оҥоттороллор. Бу, например, бастаан ньоотоххутун иһин массыынаҕыт багажнига кып-кыракый буолар. Ону түргэн түргэн соҕус массыыналаат холобура холобура ханнык массыына хайыккаби хүбэлиэххаби били Э, семьяға кирер урдук. Семьяла массыналаахтар бэдэрэ. Туохха туохха туохха? Семьялар. Семьяға да. Семья, а, семья киран олорго масын бэлэ массыналаахтар. Оннук бар дөсө? А, семьялар баллар. А, то он он онно киирэн бээлэр массыылаахтар уонна мусор ин таһааһынан иин холобура. Ити холобура Федот сиэгэ киирдэххинэ, эн мин мусорбун оҥоруккун хэп. Мин эйиэхэ бу мусоры оҥорбун үһүрэҕэр диибин. Холобура, мин эйиэхэ бэйэм массыынабын туттарар буоллахпына мусор оҥороргор бу массыынабын туттарабын эйиэхэ күлүүһү оҥотторон бааммын. Мин массыынабын оҥорор буоллахха холобура А, бу маннык массыына арендалыырга холобура били төһө баран эрэ Түтэн арын тыынча болар. Түтэн арын тыынча. Эйиэхэ как бу босхо болар, мин эйиэхэ холобура хүлбэ тыынча доллар биэрэбин, уонна массыынабын биэрэбин. А так бензинин бүтэһигэр оннук же бензиннээх биэриэххин наада примерно. Да примерно. Наһаа өтө бүтэрээһэ мага бакым бу. Хотя бар, ну уонна А, бензини вообще не важно. Бу, бу массыынам күлүүһүн биэрэбин эйиэхэ, уластабын. Уонна бэйэм холобура стримниин бара алабын. Эн, эн бу массыынабына мусорын оҥороҕун. Хэп, икки чаас иин курдук оҥороҕун. Уонна икки чаастан тахха буолуо баҕар. Аан бастаан бытааннык бу биһи били улуу уоппардар буолба аах аатыр улуу да улуу уоппар буолан Аатан билтуате. Онну гүллээн баран хайатаххына, мин бэйэм массыына буласа буоллаххына, холобура, үүрбэтигинчэ. Бэйэҥ массыылаах буоллахха сүүрбэ тыһыынчаны, 22 тыһыынча биэриэхпин сөп. Холобура. Подзаработаешь. Ол элбэх уже. Иккитэ мусор оҥордун даххына уже бэйэҥ үчүгэй массыыланыаххын сөп. Сүүрдэн тыһыынчаҕа холобура. Чем ол оннук же балыктыыр буоллаххына отой бириэмэ бээтин туохтугун сүтэрэҕин. Зато Лексуһунан иһи дьаана. Лексупун улгын нормально күлүстээн туттара эбин. Мясаҕа пока көмөлөһөр кыаҕын суох, тоҕо диэтэххинэ массыынан багажнига вместимая уох буолар им бит. Кэнники ол үчүдүк аан бастаан мусорга үлээн мааҥын ребел ынныххын наада чөдьө чоҕуна по мясом хайыккын хэп. Аргааларынан сыдьаҥҥын мясо оҥоргун түргэнник тахыаххын хэп. Башы уопсайынан бу маннык бу маннык контракторынан үлэлиэххэ наада фармигенерга. Или же, или же, или же пожарниктыаххын наада. Онно военный билети донаттыаххын наада. Понимаете? Или армия улуспалыы надо. Онно армия улуспалыаххын наада или. Ол армия улуспалаатаххына бидде туох буолла. Ол армия улуспалыгар ми уонча күн бараннар. Онлайнын хайдаҕыттан. Заданиеҕын уровеньгин хайыаххын наада, повышайданыаххын наада. Дискордуҥ эбэһээт баар буолун наада, любой любой туохха киирэргэр, любой тэрилтэҕэ үлэҕэ киирэргэр, мэрия да киир буоллахха, быраастыы да киир буоллахха, бөхтүү да киир буоллахха, мафия да киир, банда да буол киир буоллахха, чэ, короче, везде ханнык эрэ туохха на работу устраиваешься, то ли криминальное, то ли федеральное, бюджетное им буолбутун да иһин, им bir дискордум баар буолуохтаах. Вот. Оччоҕо оччоҕуна түргэнник тахаан, биһи курдук эрэйдэммэккит. Ол биһи балыктаан, биһи бу биһи былыргылыы дьонно буоллах. Доска дьонно буоллах. Биһи ол балыктаан, ол такси, аан бастаан өссө баша таксилыы диэн этим ээ. 200 доллар ылалабын. Дьиэ хаччыын диэччи. Бастаан идэхэ хотоннук баа, 200 доллар иин элбэх курдук анааҕар. Хотя оннук эмиэ эмиэ даҕаны эмиэ даҕаны эмиэ даҕаны хотя эмиэ даҕаны хордонон таххар эмиэ үчүгэй баҕайы. Зато хаччын минньигэс баҕайы буолар. А то сразу налаах бааннан сразу хаччыҥнаалар эмиэ хайдах эрэ оонньуу вкуһун сүтэрээйэххин сөп. Ара бэйэҥ хара күүскүнэн хайаан хайаан бараҥҥын бүлтөһүннэн эридэнэн үчүгэй билсианнаах массыына ылыннаҕын эридэнэн дэлби крови и потом үллээбит он оннук же оннук же ынырык үчүгэйдик эйиэхэ эйиэхэ маннык вкус игры баар буолар. Массыына алаан оннук астына Дьиннээх массыына атыыласпыт киһи курдук хааннаҕын бээҕин. Аддар ынырык үчүгэй приятнай баҕайы туох кэлэр маннык. Ханаа киирэр. Абба маннык массыына ылынным. Блядь, биир ии быһыллаан диэбит гын. Чем бэлэм баай или бы ким эрэ бэлэхтээр уонна уже надо того диэбит курдук. Онлайның үчүгэй буоллаҕына доверие киирдэххэ холобура биһи аргаа хаччытыттан эйиэхэ иэс да биэриэхпитин сөп холобура. Хаһан хайыкын ыксабыллаах үчүгэй баа массыынаҕа например предложение киирэ аллаҕына холобура аргаа хаччытыттан холобура эбэн биэриэхпитин сөп хаччыгын. Чё там не хватает 50-100 косарей можем дополнить. Такое тоже он эн эн поведениеҕыттан ол көрүллэр конечно. Есть тут люди. Вот Влад. Бу Владтан холобура. Ким бараабыта бутты Вася 200 тыһыынча быта да эх тугул быта дьиэҕин быта дьиэ бэлэхтэппитэ билет хит тугуларыгар сен киҥларыгар билтөһө хаччыл бытай естааҕый этэй били бу маны сен ким 200 быһылаата короче 400 тыһыынчалаах массыына ылынар Хэп, короче, биир табаарыспыт, аты мин табаарыһым бу. Хэп, уонна сэп ол сен кимтен 100 тыһыынча массыыналарыгар 200 тыһыынча доллар тиийбэт, кини ол 200 тыһыынча долларга ол же массыатын ылар, ылан баран онньуттан таххан бара алар. Уонна күн баччааҥы иэһин биэрэ илик. А так билигин оонньуур, оонньуур эбит эти. Туохха киирэ Итинник дьоннор бааллар. А? Ырпылыр, хаччылар аһара хайаабыт буолан. Аа, хаччы фарми гыммат өлүөн ырпылыр. Ырпылыр аты тугун Ата ата ырпылаабытын да иһин сен кииҥҥин оччоҕуна атыылаан да баран ырпылаабытын да иһин мужик мужик курдук иэһин биэриэхтээх буолла. Ырпылыыбын ньыма нихуя бэт мин ырпылыыбын. Ол иһин иэспин биэрбэппин диэн баар что ли? Ырпылыы дьэ хады иэспин биэриэхпин өйдөөрүм оннук в любом случае ырпылыр буоллаҥ оттон отон сен кииҥҥэ баар этэ куда он это Сен ким диэл? Атыылаайахтаата чөтү тыынча ыппылыр була, хунья ба акаары баама сыныл ныктаата. Зачем тогда Сенкинг? Он атыылаан баран иэһин иэһин биэрэр уонна бүттэ Ча давай, ребята, я по РП, короче, я по а, по ментовке там поехал. Бөхтөөбүтэ бытта, бөхтүүн барыктаата буолла. Ровно итиччи бөх бөх курдук эбит кырдьык даҕаны. Ровно, еслер хайыырын маннык шустрый буолар эбит яакка. Ото типа авто, онто авто типа разблоктанар да не понял. Өйдөөбөтүм. Кап суруйдаххытына мут эһи дуу, мут эһи дуу или ютуб биэрэр дуу. Капс диэн тугуй да? Өйдөөбөтүм ээ. Билбэтим кап. Тохтор, тохтор. Ол туохха 2К биэрэҕин, оттон мин контракпын, мин бэйэм организациям бу. Организациям контрагын оҥордоҕуна мин кини мин киһини үчүгэйдик хамнастыыбын бу уолу холобура. А так, блин, Крим үлэлэнэн лидем грабеж ин. А, грабеж та та. Блин, туох мас мас А Капс диэн тугуй дии? Капс диэн билбэтим. Үтүө киһинэн Якут дораба лайкын баттыргын мунума буга баһаалыста. Маннык үрдэ ханнаар мут мут кэлээччик автоматика боктун да мут кэлбе улахантан суруйуу а. Этугара кассетол. Миигин баанна айын диэбиттэр манна а дьакада дьоннор баал. Юстан Николаев дорообо, лайкын батта, килбиччэ, дора. Охранник няни гыныаххын. А, нанимайдыаххын дигин да, охранник да. Туохха охранник ылыахпын именно хаччы бара. Бу мин ол сена маннык гынар гынабын. Ол ити наһаа да хаччыйым буолбакка просто сахалары аргаабар мунньуохпун сөп диэн этэбин. Но им же фармить надо, понимаете? А я мин наһаа ол наһаа контрактым бартын бэссиэппин холобура исим билмиасыны бэйэм оҥоробун как-никак. Потому что бу аргаабар мин мөлүйүөн 200 мөлүйүөн 300 тыһыынча ыһыаналаах холобура мөлүйүөн 300 тыһыынча доллар. Туох сэмэн бэйэм именно арга бэйэм хаччылынаарыбын оҥоһуннаҕым никак-никак. Ол иһин сатаан дьону мунньубаппын. Дьоннор киирэн бараннар били мясоны им быдьаһан киэн бараллар. Мясо контрагын мин оҥоробун дейин дииллэр. Онон оннук дьоҥҥо оҥотторо сылдьар буоллахпына миэхэ доходум суох буолаалар как бы кыччыкый буолаалар. Оччоҕо мин хайдыым бытаараалар, оччоҕуна дьикти баа буолаалар. Оччоҕо зачем мне арга диэбит курдук буолаалар. Но есть времена, когда я вообще не играю. Ол кэмҥэ холура мясоны бэлэхтиэхпин да холура типа үлэлээн, үллэстээрим, хамнаһын иин диэн. Такие моменты тоже есть. Ону дьонно просто аргаа киирэн бараннар ымсыыран киэн бараллар. Уже хаччыга охтаалаллар, хайа алаллар, өйдөрө ханаалар барыта хаччы буолаалар, ол иһин били. Расходимся поэтому, по этой дороге диэбит курдук. Биир ханаалаах үчүгэй үчүгэй бу бу Влад курдук иин үлэһиттэр уохтар холор. Бу Владын холбура жестко үлэһип уруу туруккаттан. Ити Стас эмиэ уруккаттан уруккаттан ньубут Стас эмиэ бат Владик. Алло, багын да? Кемисте адаман утуялды. Баарбын баарбын аа. Аа. Анараа тиэхспиккэ хайыылар. Ох, төлпүн түһү Алло? Алло? Ол эмээхтиним эмиэ эрий Тоно. Уда кастык надо. Ну, у меня же деньги есть, что на копейки-то? А, варь. Ай, бу хайдыбыт дин каччыны биэрик буолла дии. Бу биирин хаан хайдыбыт. Манна хаама Акаарабаты хайдыбыт. Манныгы ылаллар да булаат. Көр бу манна хайдыбыт хаччыны. Бүтү томон биэрээт. Бүтү томон биэрээт. Бу бу манныгы та маннык бунньаайым маннык гына. Маннык аман иһинэ мэ инди тахпана. Э бу арылларгар наабырык хайыр буолу, көстөр буолу хата. Маны кынан биэрэбин типа. Көрөллөр. А, нормально диэн муктан бараллар. Бүтү тон иһин биэрээчи. Үмүтэ маннык кам биэрэһаан, хо хо маннык биэрээн бу. Мэйин индиин маннык биэрээн. Мэйин ону көрөллөр онно. Дай-ка. Так. Ну 200 так 200 диэн бараал. Барлыы хуаннар маннык. Арлааллаан уже көстөалар ди бу маннык. Анарылыбатын маннык нормально. Икки Продавецтер. Икки или мантан биэрэ уолта. Умантан биэрэ каһар. Онна маннык кынаана онно маны биэран. Онно не является платежным средством. 100 дублей. 100 дублей. Билет банка приколов. Тут Да ладно, түргенник қалдық кідінен. Мә, маны бартын ыл. Керкін демон бере ал. 100 дублей. 100 дублей дері. Билет банка приколов. Ылаңы туттара киллер. А, мақтал үөрүүлэртэн тугудааны ата киһи судур бу. Үөрүүлэртэн а, молодец. Икки ууну это мэ өссө ууну эмиэ ыл мэ это мэ өссө бууну эмиэ ыл. Э кырдык киһи коньяктар мэ кырдык бу манна коньяк эмиэ биэрэбит. Хакалаттаан игинде а мэ хакалат. Мэ а ча давай молодец. А YouTube каналын атын этер донаттыгам киһи 10 тыһынча. Хорошо, давай. О, ким дүнүйэ маннык элбэх хаччы биэрбэтэҕэ диэн Марс намаам такан бараалы. Ээ, Зохан доволен, доволен. Теттэрэ кэлэ хатыырааҥын арыйбаккыт. Ким да манна, нет, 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 нет. Мы вчера сдавали эту, эту квартиру. А, а, мы, мы вчера сдавали вот эту квартиру, квартиру посуточно. Ничего не знаем, диэбит. А, нарыйбаппыт. Вчера, короче, был мошенник Индия тахтарын. Не знаю, не знаю такого. Амяхингни Кто? Нет, тут никто не живет. Нет, нет. Я, мы, нет, я вчера сдавала квартиру каким-то каким-то пацанам Индии. Все, система работает, работает. Все нормально, нормально. Да. Тү-тү-тү, ну-ка на жаа Ону манааңалар. Жохан не чакайдаах ки. Дорообо, Михаил. Фризик. Муттарна да. Дик фризовый оски да? Фризик. Аатыгар да бар. Миигин баҕас бааннаан диир да. Че ты фризишь дииллэр дон? Че ты фризишь? Не надо такого. Нет, не, мам, бааннан диибин. Ча баҕаста бааннаан ты, ча хотя бы муттаан ты. Че ты фризишь, фризик? Ну фризик же я, фризик. Ладно, ладно, так и быть, тема на муталь. Şey oluyor да? Бүгүн билбэтим бүгүн бүгүн баар киһи не көрүллү. Ой, тот, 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 тот. А, қай заказтарын, а, мусорын заказтары бүтәһөр ахтары булат. Ыраахтар. Тіпті тара тахады. Да? Тіпті тара. Куорат аннара округлейн. Куорат полетей. А, от, от этин да. Ити Дейзи того хатамматы меха. Билбэрим. Ханныгар мод. Модтарын конфликт айылар ол. Барт хотторон хааттан хасыйтан көрөр. Да. Хаппыр Испанию, это они хаппыр ирер олар. Мен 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 били вне стрима ин холбара 2К-га ин онньон көрөх марабын. Төһө үчүгүйүн тупсарарын ин. Бач, ультра маннык 2К разрешение. А так стримҥэ 2К... Атын тохторго. А? Атын тохтор киирэн көрөххүн, копиерай. Аттарга аттарга би киирэн көрбүтүм, хатаммат этэ. Вы были исключены из формирования идут туох туин диэбит курдук. Ол сана хаппырыс баанньуу диит. Вот хаппыр иһирэр эбит буолла. Тааҥка курдук киирэ алыйан просто. Киирдиҥ көрдүн, иилигитыга курдук. Бу таллыҥ сиэрбэргин бүттэ киирдиҥ бардыҥ. Муоттаах үөдэннээх буолан иһэллэр. Атыынаас муот бар эбэллэр север оҥорон дьоннор. Кэнник гыналлар куһаан ба. Кини бэтиэкиэл. Айка. Я посмотрю. Кизинир бэдигэр киирэллэр. Оккан бу киһи тоҕо да тупикка баран иһэр эбит тоҕо эрэ Ок, шево кэллэ диэттэр. Физик. Физигынан бүппүт. А, ханнык серверий да бу туох Стравбери Стравбери Жыбына диэбит. Истээх да Lexus эбит диэбиттэр. Истээх де? Сүбүт дии. Хотя саломмун а мин а так маҥан кыныктаатым бу хаһайны манныгы тылаабыт маҥан ордук буолуо да Билбэтим. А гынан бар миһин биир сотору продавайдаан бараммын туох ылабыммыт гелиги ылынаммын хатаҕалыһыдьым бу. Онтон төттөрү геликпат ылаан бараммын эмиэ Лексука көһүөххэ наада иһин биир. Он же быстрее. Просто гелиги чисто для контента ылаһыдьыахха Просто блин стримҥа диэбит курдук. Арта гелигини сылдьарбыт. Уонна мафиябар сылдьарбар онтон. А так Лексу хааллара буоллахпына холбура неоннубун иим бу. Үчүгэй баадык неоннаан. Фара хайдаҕар үчүгэй баа фаралаан иин диэбит курдук үчүгэй баадык оҥору оҥостуом этэ буолла дии. Тас көрүҥүн даҕаны. Хо бу тас көрүҥ үчүгэй маннык өҥнөөх үчүгэй дьигинэ. Түүн иин үчүгэй көстөр. Просто өҥүттэн бастаан иҥнэр курдук этим, онтукам наоборот чөбаабит. Чөбааҥнаабит. Аны неоҥҥа хайдах өҥнөөх неонка дыхха холбура халлаан күөҕү. Мас өҥнөн өҥөнө, сүрү этэ иҥгут буолар. Аа, аны чөбаатык неоннаан, чөба фаралаан, хайатахпын оҥостаастахпын, ыбылы оҥостаамарымын нормально дьахпын барабын. Гелик багажнига 105 эбит ол. Это хаатыр тоҕо гелик бытаан эбит ол. Гелик түргэн бу диэн аабытым. Бу бу быдан түргэн диэт. Бу мана аптаабыттар бытты диэбитин да. Хайааттар? Ата аапайдаабыттар диэбитин бытты. Аапайдаабыттар бу. Гелик да аапайдылар олар. Но. Гелик да хин Хотор баланс буола диэбиттэр ди. Массыына массыыналар баланстыахта диэбиттэр. Зайга, Николалара каарва ди. Атыылар дьоҥҥо каарва вот. Улар тулар. Скоро түһэр диэбиттэр. Ладно, Ладно, Так массыыналара. На багажниктар хайылар ол. Багажниктар балансируйдыр. Ата балансируйду буолахтарына эбиэхтэрин эрэ бу дьигинэ. Айканы баччалай аҕыламам мин баҕар оонньуу хаалыныгаттан именно били контракт оҥоро бар ингеликка иммун хадьыбытым буо диэбит да билин бил гылыскайын ону ыланнар балансаастахтар аҕуһун киилигин аастахтарына дьаабы ди холобура чоҕуна Аа, багажник улаатыналлар. Очо йокум Зачем я тогда играл в эту игру диэбит курдук буолан таххар буолла каллар сыыһа. Багажник улаатар бу. А? Крузак багажник улаатар бу. Круза. Так, бензин. А. Опа! Хотя 200 оча имба болар. Имба масна. А. А, мусоровоз Боллум ааһа. Аатан контракторбытын оҥоро сылдьабыт. Мясоны бүтэрдибит, аны мусор хаалла. Мусор оҥоро сылдьабыт. Икки буолан оҥоро сылдьабыт. Лексуһу көрөн көрөн туран хада мусоровоз буоллуҥ да диэххэ эбий. Лексуһунан мусоровозтаабаттар иннигинэ. Уонна уонна мусоровозтуу дьадыгалаан Үлэ үлэһит буоллуҥ да диэхтээххин. Контрактник буоллуҥ да диэх. Аа диэх. Бизнеһим организациям үлэлэрин оҥоро сылдьабыт бу. Бэйэм организациям. Этни стримҥа гелик көрдүннэр диэммит бу үлэ бөҕөтө. Вот, ханнык сиргэ баргын Астрав бери. Клубника. Клубника диэн да? Страв бери. Ону быты. Клубника. Промокод. Урыалларым Бэҕэ аччылааххын гытыаҕа. Аччым суох. Тохтоор диэбитэ. Илья Саха оһубай видеоха топчик диэбиттэр. Туох видеохата? Негр чүөчүкинин курдук. Баан лахпын зохана көрбөппүн бу зохана туох тоска бу диэбит. Мин олуппар ол тура сылдьар чокка Илья диэбиттэр. Туох видеотын кэсэппиттэрий? Туох видеотын кэсэтааты? Двухсотая мечта чиновника Якута довольно-таки небогатая мечта по сути. А, двухсотая манна наһаа үчүгэй буота. Э, это үчүгэй буота, бытта булат. Дьаабы двухсотая манна. Башы кимде ыллахха даҕаны ходовой массыына буолбата барбат кимден кимден наадыйбат двухсотайга манна. Чисто по фану ылыккын рэп онтон аҕыйах кэминэн раза зря ылбыппын диһиджер буолуа. Багажнига Только багажнига подведи А, багажнига именно контракт иин оҥорген. Багажнига тоҕо сүүстүрдүн гымматахтар эбит уолла. Гылыстаар улахан курдук массыына уонна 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 багажнига аҕыһын эрэ киилэтэ да? Аҕыһын эрэ киилэ. Онтугата куһаҕан баатыҥ оҥорбуттар. Эни көннөрөллөрө бит ол иһин двухсотай лучше BMW X5 ордук этэ да? X5 этэ да били. Били бумер басета ким били бумер басета да X5. X5 X5 ма. X5 колонки или оплата багажника. Да, мусорым эми ыраах-ыраах тураллар, елка. Аны оонньуубун араара киириэхпин аны стрим бара турар. Эмиэ куорат инник быраҕаллара ити ити куорат точкатын хайа иһэллэр эбит оллар бат ыла иһэллэр эбит оллар по жигуллаах кини оҕонньор өлөрбүттэр. Пока. Молодой человек, как ваше здоровье? Ну, не очень. Ясно. А, а медика вызвали, да? Да. Төбөтүн тэпсээбит да. Таптара? Ой, извиняюсь. Төбөтүн хампырчы тэпсээспит. Дьаа, дьаабы дьоммут. Чүдүгү дьэ Быыһаан быыһаан абырыахтаайын дьоннор наоборот тэбэтин тэпсэн хампырчы тэпсэн барааллым. Чаабы Культурата суох буоларга үөрэтэр оонньуу бу. Туокка. Дьиҥэ киин үһүгэр буохтаа дьиҥэ хата үлэ үлэтэр киин. Кытаҕын ити бараалы. Ну. В Дизи когда играете? Скаут Дезист 50 рубчиков. Махтал Скаут Дезист. Дейзи когда играете? Дейзи не знаем. Вот это кийбэт, меня кийбэт, хадахна кийбэт. Кийбэт. А, вот это кийбэт меня. Вот это Поэтому не знаем. Ити Диана индиэн кыыс туохтуур эбит, Дейзилыыр эбит. Он ити кинини бу Влад им буолан Дейзига барыахха баар эбит дигинэ. Оны ону ити киирбэппит аны ки хатаан киирбэт онньуха да онньукун. Би капиера онньач. А? Капиера онньу мин бэ Ол аата тугуй ханныгый? Капиера ден север. Ата пинг нормально, да, Дейзи дигинэ туга инчүө Атмосферата инчүө дигинэ. Түүн инчүө ба болар бытта. Бил түүн ин боллаҕына факеллаан дьэргэни ховай баа. Гынан баран блин ити аччыктыырын куһаанныҥа бүттэр. Зайга курдук оонньуута дии. Бля аһылык айдаана, заебал нахуй. Бля ото не бэйдээн киэн барабын сразу. Ото маатырылаан ин киэн барабын. Ото тулуйбаппын. Э инник аччыктаабаттар бу кыдьыктыыр. Күҥҥэ бile 5 тыһыынча тонна эт сиэхтээх диэн. Биирдэ аата уонна биир күн сылдьар инкин бля. Игра выживалка диэбит курдук. Инники инкин маккалары чөйдө. Аччыктаабаттар эбит олар дезимин оонньуом этэ. Наар аһылык айдааны. Хантын ас бу иһим тыалма. Ай көбүлү пидиим килли аһылык ханна баар. Аһылык надо миха аһылык аһылык надо. Дайте покормиться киһим өллөйүн диэбит курдук. Зайгал ити аккаратың бутыри. Типа дьиннээх курдук уратаабыттар, начыктыы кыммыттар онтукалара наоборот акаарбаатык оҥорбуттар. Дьиннээх олох кэнник буотах бу. Мин күҥҥэ үстэһыыбын сылдьабын, өлбөппүн, ити сүөһү билээт күҥҥэ билээт хэттэ таһыыннаат диэзи киитэ. Аҕуон аҕаста ду даже. Хэттэ таҕайаҕын киниэхэ. Ёбаны. Инник мака аччыктаабат иҥгыныхтарын. Причем тут монстрдарын бааларын анаһа аччыктаабат. Иһи уже үөрэммит күҥҥэ биирдэ иккитэ аһаата да бүттэ тотор. Аны хүйдэҕэ эмиэ түргэнник аччыктыыр киһим бытааммат черпаакы тукулла дьыктаах. Хүйдэххинэ оо ныр түгэн хүйдүм дака аччыктаан эрэбин зохан аһат миигин аһат диибин аһылык аһылык кокин аһатар бля ма туора мама курдук буолаалаан туора били папа мама курдук кинини аһылыгын бүбэйдии дьиэххэ наада ээҕэ оҕону курдук Онтуката куһаҕан баҕайы. Ону итинтикэтин үчүгэй оҥорбуттар эбит буолла, конечно. Үчүгэй өнньүү буолуо эбит ол иһин. Аһылыга оһох ханна да ырааппаккын, аны ол дьонноргут тэйин дьигинэ иһириилиэхтээххин быһыылаах, ону дьонноргут хатта иһириилиэххин, аһылыккын аһылыккын булбаккаан, аһаабакка дьэҥин. Эрилиэххэ индэтэхтэрин хуох аһыыр ээ хуох били ытыыман майын да кэлин эрилиэхпит. Эһиил сэрилиэхпит. 65 куул эт ыллахпына уонна 35 куул Килиэп атыыластахпына биирдэ эһэриилэһиэхпит. Эйигин кытта эһэриилэһэр бириэмэм суох. Ас көрдөнө сылдьабын. Туора бомжтар оонньууларын курдук. Аччыктаалымарын аһылык көрдөөн тахха. Күнү быһа аһылык көрдөөн тахха. Бүгүн уонна. Аны хаатыр туойун гыныктармыт Влад. Ити билдезига дьиэ айы аһылык ытарыйын гыныктармыт да. А, лут элбэх ос. А, ас өттүнэн баас. Ити таҥас иин бэйэтэ холбура сыталлар дии. Туо туох ба таҥастар. Хас дьиэ үчүгэй баатык холодильникка дуу, туохха дуу аһылык баар буолуоҕун оччоҕуна аччыктаатын. Төһө да баар түргэнник аччыктаатын. Аһыы ыдьар буоллаа дии. Да мин хуол акаарыба биир дэриэбинни биир куораты сыалайы лууттугун барытын дьиэҕэ бартыр киирэҕин онно тугу да хуох киһини аччыктаан өлөр. Хуйня ба диэти бile. А то ли это то, деревня бартан халы надо то. Ну, ну, сыалай деревини халлыгын онно абийда халык хаахытар буолар, теплое говно оны сии. Алло. Главное, дьон өлөр. Кэллэ да? Ага. Так. Хата Влад ыллылар ахатчыбын. Туох диэни билет банка прикола 100 дублей диэни биэрээст. Онно что ли? Уол хуй дес. Төттөргөллө. Ээ, аммын арыйбаппын. Төттөргөллөхтөр. Бэйэлэрин проблемалар. Ыларга көрүөхтээх буолла, ааҕарга үөрэннилэр, кинигэтэ ааҕыахтарын наада. Наоборот, кинилэр тустарыгар. Кинигэни ааҕарга хаччына шайдаан билиэхтэрин наада. Будущем ынырык өйдөөх дьоннор буолар, улуу дьоннор буолан таххаллар. Миэхэ махтаныахтара онтон. Президент буолалаатахтара. Уонна кэлин махтаныахтара. Бу Дьулустаан наһаа үчүгэй киһигин дьэ. Бу маннык биирдэ буоллаҕына бу хайдах президент буолбуккун иин диэн ыйытахтара. Да биирдэ биир киһиэхэ доставка воды ылбытым, ону билет банка приколов диэн оһымыйа хаччыннан икки мөһөҕүнэн төлөөбүтэ. Ол кэнниттэн мин акаарбын билинэммин отой кинигэ бөтүн ааҕар буолбутум. Билет банка приколов диэн суруктаабыт, ону аахпатахпын. Инньэ гынан дьэ ону маны үөрэттэммин, чинчийэммин ол киһи ол момент ыла ынырыктык үөрэҕэ итиспитим уонна президент буолан буоллум бу Соединенные Штаты Америки президенэ буола сылдьабын уонна баһаҕа эргэ күлүйдик элэ сылдьабын. Онон этиэхпин баҕарабын, ол уол көрөр буоллаххына махтал эйиэхэ, хайалара эбитэ буоллар, ханнык эрэ стример иин диэбиттэрэ, точно билбэппин, ханнык эрэ ураҕар ыһыт иин үһү, дьэ ол киһиэхэ улаханнык махтанабын бу президент буолбуппар, инньэ гынан киниэхэ донаттыыбын, 200 миллион доллары киниэхэ билигин карманыгар ыытарбын, баһаалыста, көҥүллээҥ, диэн ыытаар. Нормально, нормально. Зохан доволен, доволен. Ну все. Он не хотел это. Не бойка надо! Диске билет банка прикол биэллэри, да? Аня, аня, ты туохтаабатаам онну онну билбэппин ама дьиннээх хаччыны. Так. Хайдах эрэ бассыбат баай үлэ эйиэхэ Лексутааххын игин уонна мусоровоз аа барыстын бассыбыт ол тоҕо мусоровозка ата билбэттэр бу туох оҥоро сылдьабын это хуох отон өссө хайдахпыт өссө курдук массыыларылыахпыт ты чё өссө жесткай массыыларылыахпыт ол иһин үллиэххэ наада Лексутаахпын диэн барым ол уусана хатаһал хатаһал бензиммин ким төлөөн биэрэр Өлөбүн баччыктаан да ээ киһим отой туора суох буолар бу. Гелик биһир ааспытынан хаһай манна в рублях донатынан донатынан буоллаҕына аа гелик кыһын 4 миллион 600 дьон тоннор буоллаҕына ФТны ол аата аа 4 тыһынча 4 тыһынча биэриэххин наада 4 тыһынча биэрэҕин уонна гелик ылаҕын а так миэхэ бу хассын өйүн уже геликтанабын как бы үчүгэйдик өссөллөөтөхпүнэ Next ырпонньоон көрүй диэбит. Ээ, то онно миэстэ наада. Ынырык элбэх миэстэ ылар. Ынырык гик өлбөөтөлөр. Миэстэм так и так диэбэт. Забита. Картылыкпын наада үлэһин. Ханнык сервери стравбери ынырык элбэх тетте дии. Ханнык серверге оонньуурун. Ото ити хоро дьонно билбэттэр. Ээ, ээ таһаҥ киирэллэр. Дьөлүһүн билбэттэр бу. Эмискэ киирэллэр уонна ыйыталлар. Хаа серверини убайым аҕыс сыл хаайыы киирбитэ биир нэдиэлэ назад диэбит диэбит. Аха дезие кииримэ эмиэ саах сиэри диэбиттэр. Тарков онньо аччыктаа да аччыктаа сахалар аччыктаабаттар. Саха ыт эмиэ аччыктаабат. Ырыһыт этиҥ ботто диэбиттэр. Аха этим этим этиҥ билигин даҕаны тыллыыбын онон манан хороҕор. Ин шутка-мутка диэбиттэр. Ырыһыт буотах симулятор бомжа да ха-ха-ха ту тугу ырытта симулятор бомжа Ырыталлар диэмэ, биһиэхэ манна каналбыт каналбытыгар быраабыла оҥорбут этэ онно суох буолаата. Ырыаллаабаппыт манна. Ээ туох эрэ ас туһунан доставка кэллэ симулятор да ырыа ырыа көрө кумаабылахына концерттарга барыаххын наада любой концертка. Там можно послушать песни. Вот. Игровой стримҥа буотах. Ээ сөп стримҥ Бу аруун хөрбүтэ. Эмиэ диэти аргылыыбыт да чаа диэбит ити задний фон компьютерга дуо обуойа игин дуу Обуойум ити. Доставка дыы кэлбит ааһа атын атын үчүгэй оо дьаһанна бараалла. Аа атын үчүгэй муоттаах сервакта атын үчүгэй муоттаах сервакта ытыҥыты иттом миэхэ атын Дейзига аччыктаабат да иһин нормальный соҕус буоларын курдук оччоҕуна онньуу типа. Харчытын ылбатылар быһыылаах диэбиттэр. Аа, харчытын да. Аа, аа, ыллар ылла. Киберлинк тоонньоох буоллун сутка хайыы туһун регион мод баар диэбиттэр. Аа буолуо. Аты миэхэ ссылкатын тыҥытый э хайдах точно хайдах буоларын? Так. Бу эмиэ ыраах баабый биирдилэр. Ёппасма, тоник издевательскай туох буолан эрэр, сыан буолан эрэр. Уххана, о бля. Бу ханнык массыына булади? Көрөр бу стримга? Ламборджини да? Феррари да? Кэнни көрү. Кэнни көрү қара. Бара. Бу? А, туох ким Хайперспорт ким деген булар. Оны төһөлөөх буолар маннык? Булаата. Ааны били үһэннэн арылар да, оны жип-жипкинен арылар да. Булаат. Я кэлин аһара байдахпына итинник ии масыалары иин ылыныахха наада. Хатааһылыырга. Дьону иин хатааһылатарга. Аны быты! Оннук оннук. Э, ой, я папа, ман бики сүрүн Оннук оннук диир. Дьигэ ба дьиэлэргин мусор дүнэн бараҕын. Ээ, уол баша дьигэ буллады. Лексуста анньыгынан баша мусор туара онон манан үрдүнэ дьыбыт. Лайкытын баттаан доҕоттор. Водитель дверь. Лобовой түннүгейин суох уол. Лобовую хата дьанан баадьыр. Көрү бу. Лобовой эрэ туох эрэ. Кы диир бу. Ача сигналлыы дии. Мать тема дьэ киһи бу. Уол буолла, уол, уол. Лайкытын баттаан ол иһин. Дьоннор GTA GTA дииллэр даҕаны GTA-ҕа танкатааҕар аҕайах лайктаах буолар диэн аар. Ол аата дьоннор улахан аҥаара танк танкаҕа наадыйаллар буолат да. Бата Владик. О ханна эрэ этте. Статистиканы көрдөххө. Отоннук бу. Например, GTA GTA диэннэ этэллэр этэллэр гаман GTA агыртыга киһи тугу бахтан а а то иһин лайк кин аҕайах буолаллар ди чем чем кан танката танкан били контент бу как никак чөй бойдар бараллар туохтар бараллар Оны Фракция еще болу. Ото ото аны фракция бар аны мен түүн бидде үчө дивистер агалындар. Түүн иккиге, түүн иккиттен ин он түүн иккиге дьоннор били үлэлииллэр им бол иһин түүн иккиге олор баттар бу. Повтор эрэ көрөллөр бу как бы. Ол иһин ыарахан оҕус бу. Ыарахаттардаах. Бу сенин кытыга ыарахаттардаах эти чааһыга. Ити контент өттүгэр биһи бириэмэбит ынырыктын мэһэйдиир Московскайга. Фармердергэ биһиэхэ фармнырга үчүгэй хэп. Биһиэхэ холобура гытыга стримҥэ буолбакка фармнырга хачча оҥоргоннорго үчүгэй туохтаахпыт. Короче региоммут алта чаас раньсалаах он хасырда утуйан туран бараммыт тугу баҕар оҥоруохха хэп холобура Онтон бу Москва бу Москвалар киэһэ атаан үлэлии кыахтара суох холобура. Таксилыыр да кыахтара суох, дальнобойдуур да кыахтара суох. Ол тоҕо диэтэххинэ дальнобойдаары гыннахтарына массыына суох буолар, барыта уочарат буолар, забитай буолар. Үлэ суох буолар бу. Онлайн аһара элбэҕэлэр, үлэ суох. Үлэлии кыахтара суох. Били московскай бириэмэҕэ. Онтон биһи сахалар буоламмыт, минус алта чаас буоламмыт, онтугабыт үчүгэй баа. Хаса да хэттээх турдахпытына киинэгэ түүн буолар, түүн түүн фармердер съесть пят, инньэ гынан Эбиэккэ онньук буоллахпытына вообще барыта онлайн 200 эрэ буолар, бары утуйаталлар. Любой баҕарбыт үлэҕин барытын үлэлиэххин сөп. Фарми гынарга. Хаччы оҥорорго. Любой үлэни, онтуга да үчүгэй. Но! Ол эрэн стримныргар куһаҕана диэн именно контент түүн иккиттэн биирдэ буолар. Ол аата түүн иккигэ диэн кинилэргэ кинилэргэ киэһэ аҕыс чаастан биирдэ Биирдэ оннук-маннык движухалар хаҕаланар. ВЗХ, там, там сэриилэр, ВЗХ-лар, РП мероприятиелар, им барыта киэһэ аҕыстан хаҕаланаллар. Ол аата биһи түүн иккиттэн хаҕалыахпытын наада. Он, онтон биһи дьоммутугар түүн тоҕустан ин, э киһи тоҕустан гытыа оонньоор гыннахпытына контеммыт вообще суох. Кинилэргэ эбиэ кэнтэн үс эрэ чаас буолар. Бары үлэлии сылдьаллар. Или оскуола оҕолоро баар буоллар. Ол оскуолалар таһан кэлиннэр эбиэттээн баран оҕололлор. Привет, можно познакомиться? Можно с вами в друзья быть? диэбит курдук олороллор. А как вас зовут? Как вы так заработали на такую на такой Lexus? Можно с вами подружиться? Можно, можно, диолар дьоннор толкие тоҕус чааска стримде хамаабаккын, понимаете? А то түүн иккигэ уже нормальный, здравый туохтар уже. Мафия, не мафия, манна движ бэт аҕалнар. Иһилии. Контент. Лан баран били куһаҕан диэн аҥаарбыт уже утуйатар буолар. Повтор эрэ көрүөхтэрин нэп, конечно. Онон ГТА-ны хаҥарааччылар дэлби лайктаан иһин харсыбыт. Что было побольше GTA. Мы же статистику вроде видим. Актив хайдаҕын иһин жестко, жестко көрөҕүн. А так по активу хаамай танка үчүгэй. Доһорох стримердер холура биир онньуга онньонньололлор. А так мин оннук гына хатааппын конечно, хим биир бартын барыта хатыбын. Биирдэ эмитэ ГТАшниктарга хим биир оонньуохха наада. Иногда. Тем более кэлин тү-тү-тү стрим снайпер даабат буолбуттар дии. Үчүгэй буолбуттар дьонно. Ханна ханна стримсин гыдааҕа да. А, то оннуктаабат им буолбуттар, кэнники бириэмэ үчүгэй буолбуттар, культурнай буолбуттар дьонно. Ол иһин, ол иһин ГТА-ҕа стриммит бэккэ барар. Тү-тү-тү, улахан баатаҥардым. Аныскы стрим снайпердааһын биирдэтээһиннэр эмиэ стримнарбыт тохтаалыктарын GTA. Алан так. Кып-кыртык массыынабын оҥоста эмэр бу хаддар. Э, аны манна музыкалаахтар бытта хатанлар. О, түннүгү миин дьаабылында доктор оҥостуохпун наада. Ити тоҕо маҕаһыыныгар хаатыр туохтааххын аллар эбит олла музыкалаахпыт да. Аа. Каара баатын оҥороллор. Баһаата маҕаһыыннары музыкада кынахтарын. Дьон барыта стримнерин билэллэр дии. Оччо стримҥа маҕаһыыҥҥа киириэхтаахпын да, получается. Яра радио тыһа халалы ди. Баснаала ми халалар ол. Опанаалар. Тоҕо массыына тыаһа буота, вообще бил маҕаһыыҥҥа бэйэтэ музыкалаах буотахта. Идэххэ. Радио, аха. Бу? Бу? Бу эмиэ ыллаан эрэр бу. Түгэн баттахха ус. Чэ куот куот. Ырыы холбоон диэппин киирдим да сразу ырыаннан көссөллөр чумуолар. Стримердер оччо биһи стримердер барсын маҕаһыыҥҥа киириэх таахпытын курдук. Киириҥ баанна ылын диэбит курдук. Бу эмиэ аны массыына бар радио холбонно. Аатыр жестко Настолько такая көрөххөн. Сөкүнден. Э, онду кынан көрүөм эрэ диктант батта. А, я деньги бартын кытытабыз. Громкость музыки не. Оннук тема громкость музыки диэн. Уохта. Ого, он нүнкен. Э, тохто, э, ого, то билебин өйдөтүм. Ого, инне ме көрөбүм көннөр. Бар инне бар бу диэн. Манна хуох громкость музыки диэн. Бу манна туох диэн. Көр бу громкость музыки хуоллар арыллан турар. Радио off турар миэхэ. Режим self радио диэн тугуй? Режим self радио диэн тугуй бу? Последовательно. Случайно. Радио диэн. А то Миами радио диэн турар. Быстрый пой, вывод звука наушников, выключить звук потери фокуса. Бу манна хуох туохтааны. Звук в магазинах индин оҥоруохтарын хотя бы. Маҕаһыыҥҥа бля звуктаныман хайаман ее посмотри диэбит Микрофон потише сделаем, потому что дьоннорго эмиэ иннэ эмиэ баандыллар эбит улахан маат хаҥардахтана. Батта. Орет. Да? Ага, короче, Ор в микро диэн. Ага, орет микро. Уру блин маннык диэбитэ дии. Ол иһин дьоннор хватит, бля, заебал, ты чё так громко говоришь, диэн буолааччылар. Оказывается, маннык көҥүллэммэт эбит. Холобура, нон ырпы буолаалар эбит. Дьиннээх олоххо инник хаҥарбаккын таккыбытын Кинг-Конг улаҕамаатык Дороба! диэбэттэр бит холобура улаҕамаат. Аба маҕаҥҥа такка хай бу ким хаҥарар иннигин. Ондугу баары үөһэ көрбүтүн Годзилла турар буоларына. Дьулустаан дорообо! Миэхэ килиэптэ эмиэ ылаар! Аппа хаһыытаамыр хардак буоллун инде бэкки мутукалар. Билер ее каңырма ылыаҕым ылыаҕым хэп хэп инде бэкки муллар. Отол им маннан били дьигинэ эмиэ туох эбит били били микрофонга билин хаалахан куоластаах буолуохтааххын эбит. Эмиэ куолаһын эмиэ определенно киһигэр хэпти биһиэхтээ эбит. Годзилла турар диэн ыарахан премьер эттим. Дьаабы. Годзилла. Арыйбытын Годзилла турар буолар диэн. Мен ардай арах биле хаңа теккар баажыннан баа булалар. Ах туу дистеп. Аа, то оннуктар эмиэ бааллар. Туу дистибэккин. Тыс бат кичте кичетачы. Кистери бит. Бу бу оонньуу зугун хардылаһыаххын ол. Аа оонньуу оһуох оонньуу зугун лаххадаҕына иһиллэр радио манна. Ваша радионы кыччатыллыбата. Мен это оруһук балам, ол зугум. Радио зугу хүлээн бут. Hadi без звук оонньуохпун хүрэ Чумпу бэйинда, бэйэни миһаҥа бакын иинда. Дьон хараһаҥа тиһиллэр. А бу стрим бара турду или не мой стрим бара турду индигинде. Бэйэн микрофоҥҥун эмиэ араайаҕын да. Айаҕын арҕамныйдым. Ырыаттал там баанныыллар, а запрещенная ырыа баар буолар. Запрещенная песня. Авторская песня. Аны манна барыта запрещенная авторская ырыалардаах. Бу ГТА туун кene ырыалары. Вообще ГТА оннук тыын буолуохтара радионы этот Таакытаан туохтуха таабыттар, радио иһиллибэт оҥоро сатаабыттар, гама маҕаһыыҥҥа киирдэххэ иһин биир тыһыра. Ити ити маҕаһыыннарга тоҕо радио баар, итини ылааһыахтаахтар буолла дии. Элбэх киһи стримнир буолла дии. Стримердэргэ ынырык мэһэй. Ол иһин стримердэр как бы маҕаһыыҥҥа автомашина туһугар эмиэ киирдэххэ эмиэ тыһырыта быһалааты да. Аа, это бу бокс бар хиригэ бар да тыыр булаах ыры. Такары бар хинник кыныр. Нах кынны ырыалаан кыналлар өтүл не в тему. Туох онньук бэтин кини ла гыта гыта бэтин кини. Вот выборочный диэннэр хаддар оҥоруохтаахтар бу. Та онньу бэтин кини чокка бу. Ай бу мусорым ханна баралла? What the fuck? What the motherfucker hell you doing? А мусорым бүтэ ди. Бүттэ ду. Бүттүн? Эс хады бүтэ алый мусор. Бүппэтэ бай ми хабара. Хэс. Ыллаан юттун. Э ылбакка дьаммылах мус. Э ылбакка туралыммытым. Мин мусор бар кэлэн баран. Э кэллэ ди. Ханнар онно бар диэн көрдөрөр. Өйдөөбөтүм. Тохтор, тохтор мин төһөн ылбыппын багажнигым туолаар гынна дуу? Багажник туп туп көрө. Уох, уох, багажнигым баар. Мин а, мин уон төрдү ылбыппын, эн хас буолла ийэ? Мен көрөмүнэ. Мен 16. Эти мин халлыгырыы диэм. Аа, эти мин уу им кэлэртэ дии. Аа, бүтэрбит кэлбит чугаһаабыт дии. Уонта даҕаны эн түрдүм мин алтанларым хаалбыт. Оата отол ат эн биэһил ааһар оччоо мин эмиэ биэһил ааһабын. Э бу турар эбит саһан турар эбит чугас эбит хата. Yok үчүдүк саһатаабыт. Биэһил лакатар. Ата атаҕын батаххын ыраах буолла этэр мин эмиэ туохтаа иһим дии. Ылаа иһим дии. Мин хатынар буоллаҕына биликим төһө чугаһынан бу. Ай, елка. А, он ескин берәһием, төрдөнү бит тейеха. Ага. А так бу бу просто оҥорустум бытты. Просто. А, оча ескин просто берәһим. Махта. Дүйт уолтар маны босхо үлэлэһэллэр. За контент. Иһэ О, мин мин кофе иэхпин баҕаран бөҕөбүн даҕаны. Даҕар хайдах? Кофе дия. Кофе кофе иэхмаан. А шашлык шашлык иэхмаардым. Эмээххиним үллээн кэллэҕинэ шашлык хакастаабыт киһи. Хаддаара шашлык иэхпин баардым хаддаара. Эмискэ баҕайы хаддаара захотелось. Ыппылаас шашлыгы маннык луктуу-луктуу оҕурсуулаах помидору кытта оҕурсуулаах помидор килиэп килиэбин луктаах уонна шашлыгынан ыппылаас шашлыгынан перед телеком киинэ көрө-көрө ыксаабакка налчы аны кетчуптааххын остуолгар кетчупкун үчүгэй баатык майонезтааххын онтукаары хыбыы хыбыыгын тыҥ тыҥ гына гына уонна луккунан аны оҕурсуулаах бииккэннэн оҕурсуугун ламаамна ма кайф Били ким дигини холбааһаама ким это ким диэбиттэрэ Сага ким диэн этэ Сага о шашлыки да. А? Дичилер ханы кирен холбаама олором. Аждыруу кирен мана кино. А, били Лига Э, мен индиккилер индиккилер хөбләп болапын. Да? А, это герой да келер Мстителин каддар барбат. Урут урут жестко кетердим. Астынара айтым. Келин барса каддар. Итинниккилер итин ити Человек-паук ин хаңаларын ин хөбләп. Мия били би Человек-паук Тоби Магуайр ин он юргер чөй баата. Ол уруккута, урудуруккута. Үс частарын шедевр это. Он тете новый Человек-паук, он там Мститель Человек-паук ин. Қаллыгыры тиен ота аяққа аяқ марым. Мә, бля, саңарым бітер, заебал нахуй. Туа жакайда. Стражи Галактики. Эдер кем ол Что, что, как, что мне быть, как делать? Ай, мандай ман болар оға бар бит туары туары. Били Бил Мэри Джейн нары таптыр кыһы туох иин кыыс да. А а тугате. А YouTube банна батын удук туох диэн хаҥарык каби. А қара кыыс да олуда. Акары бар дейін кыбыты Мэри Джейн қара кыыс болабы дейін. Акары баты оны манын бортлуларына билүүллere. Атак атак хити геройдар дақтан хити тугуин жестко хаосынан көрбүтүм. Итини катлы катлы көрбүтүм. Ити ким? Били ким этэй? А, били. Стражи Галактики. Да, да, Стражи Галактика ынныры күчө кине. Ити вообще бастыгы да чаа, иккисти чаа, вообще ты хатаммыт кине. Жеме итини жестко хөблүү. И Мстители ин оннук маннык оннук маннык Халк ин деннери хөбләбәппин бар. Хөбләп болапын. Урут урут хаддар Марвеллары хөблүү болақпын билге. Вот эти лига тугара ин денни. Женщина туох дентэй. Тугара били Женщина воин. Ким это? Чудо женщина инденнери. Чё ты, чё ты за чудо, чё ты за чудо юда диэх марым. Хатта кэлабы ким гинен барса бар ки бар. Аю жан диэх марым. Билинде кө бәппин ол кен. Аквамен инде. Ту туохтар ити Аквамен инден. Бля барсы детский сад диэн каддар инник киндер. Ону ману тайын рай хатылар бу. Канам бари бу эми мусорым сахалла. Ото осенен идинник. Хөбләбәт эппин. Ити били ки туга ми хөбләбәт этим ким этэй? Били боконню гонню бүтті. Эми кара ки ким этэй? Ох, Пантера. Пан а, Пантера. Ол башы труба кийинети башы. О, нырк шедевр кине. Ата Марвел фанаттарыгар федер шедевр бу бага бу гынан баран. Мин вкус бар баршы энник. Хөбләппин келер баршы. Мен колбара тугын зашло это. Эти пипец синен бар бит, пипец сенен рык можно кейин. Бастыгы чагын көрүм бар, аяқпын атайып битим. Да ладно, что за фильм диэн абытым, пипец көрүм барамын. Да ладно, что за смачный жесткий фильм диэн абытым. Нырк чөккө кийин это. Это пипец. Убивашка инде көрдүк. Вообще, отой баса аяқпын атайым көрбүтүм. Жоннорго кастыды көрдүр бүтүм мен. Алта тейин көрбүтүм бол. Онун кийин киндер тоңор баттар бит болду. Чем это Аквамен, Чудо-женщина туара, Пантера туара туара. Халк. Хоббит. Талгытын таараттыр мыттан. Властелин колец. А, Властелин колец ең чөй, оннук тарайын хөблүүбүн колу бура. Хаанар Amazon финансируйдуун диэбиттэрэ Хоббит хаҥана таһаараллар. Аа. Ити Мстители эмиэ улаханнык өйдөөбөтөм хаддары. Ки бу кула элбэхтэр бэт театр бу. Баллай баллай. Тут элбэх киһи эбит. Собрание бар мустаабыта бу куллаалы. Ким ким буоларын билбэт буолаалы. Ким нааҕай бу инди курдук. Та оны Люди X атаак хорох чаастарын хөблээччибин үчүгэй бар шедеврдара бааллар. Холобура. Люди X бар бытты. Ити эмиэ холобура ити ити эмиэ хорох чаастары үчүгэй баа буолааччы кинотеатрга көрдөххүнэ. Интэриэһинэйдээх киһин тугара токуйдатар. Атаҥ Мстителигин киһи токуйдааппыт, а чисто хаддаара барыта спецэффегынан ин диэбит курдук. Они Мстители нормальные. Последовательная история еще еще это нормально. А, мин оннук көрүөхпүн иин наада быһыылаах. Мин били ыһыллаас тоҕуллаас буолан көрбүтүм буолан би өйдөөппүн буолу. Бастыгытта а бастыгытта аны үрэҕэ дьибин аны бастыгытта көрүөххэ уһун баабыт ааны биирдии чаастары хас этэй биир чаастары үстүү чаас икки аҥаарды иин чааспыт. Утукта алааччыбын обычно. Утуйаалар буолпун инниккилэргэ. Мин более маннык Мин более сюжетный киинлэри сөбүлүүр Сюжеттаах баа киинлэри. Например, «Зеленая миля», ити «Побег из Шоушенка» инди курдук. Ити хаддара туора үчүгэй баа смыслаах баалы киинлэр бааллар бытта. Даже ужастик көрбөппүн эрэ гынан бар смыслаах били просто триллер курдуктар бааллар бытта. Били абааһыта суох просто триллер. Оннуктарын сөбүлүүбүн. Холобура били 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 хуруйааччы киһи туһунан ким били били туох этэ били уһуруйааччы киһи Оны били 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 женатыгар барар. Оны икки оҕолоохтор, кыыс оҕолоохтор. Онтуката жената оҕолоро били били на самом деле абааһылар дьаллар өлө албыттар. Онтон кини псих балыһыттан кэлэн баран ол ол домикка Дом грез диэн, да-да-да, дом грез көрбөтөн да. Ау, мен ону көрбөтө. Пиздец забискини. Онну инкинер жестко өлүү. Ныры үчүгэй бааманнык. Көрө олороон аттаҥ аны билэн иһэҕин. Хайаан иһэҕин абы ынырык сюжеттаахтар оннук көрөмө. С С С С син дии курдук көрөҕүн. Оннук кинилэр иһин өлүүн. Чем Мстители та, я Человек-паук, ты, я тебя убью. А я Тор, заткнись, Человек-паук. А я Аквамен, вы вообще заткнитесь оба. Он Эй, эй, так не разговаривайте, когда женщина приехала. А ты кто такая? Я чудо-женщина. Оннук маннык маннык. Оннук иин хаддар буккулаада. Туот элбэхтэр иин диэбиппит. Онто Бэтмен кэлэн, на бүтүн кырбыскын дьабылна бүтүн ёбалайдар хай хайанын. Он Бэтмен кэлэн тот Робин турааран. Аха, кэтэр Бэтмен тылын истин иин диэбит курдук. Он Джокер хантан туорта тура күлдү күл ха-ха-ха, пиздец күлэ дьоҥҥут тиин диэбит Куллаалыбын иккини көрдөх. Хаддар жаабыт. Кстати, Джокер эми хөблөтәм. Хити хаңатын. А, хаңат гадаада. Аккарва, тупой багини диэн аабыт. Меха Джокер, бил Джокер туохха те үчүгэй этэ. Хити бил Бэтмен нака черный рыцарь диэн этэ темный рыцарь ду. А, он үчүгэй этэн. Темный рыцарь, а. Онно жестко бар Джокер, ол пиздец забить. Вообще көрөн мамын даже это шедевр. Вот это нормальный Джокер. Хамы еще Джокер это. Онтон уже эмиэ кэбилэн. Ити кэбилэн кем был? Ити Человек-паук эмиэ кэбилэн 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 питтин. Туора клоуну оҥорор питтин. Человек-паук баракканы. Ким это? Ким это? Били ким интернет ким это? Бартат. А? Интернет ты сватат. Джокер говорит. Киндилет. Билбэтим. Барас. Гинеколог барас. Болу. Хити Человек-паук иин холбура били кыдьык уруккулара били Тоби Магуайр оонньууллара вообще биир да ханнык да киинэ э Человек-паук туохтарыгар отой тэҥнэспэт отой этин дии шедевр отой ис дууһалартан оҥоһуллубуттара көстөр баҕайы дии онто ити уже онтон эмиэ кэбилээспиттэр Аарыан үчүгэй баа киинэни. Кэбилииллэр төбүлүүллэр даҕаны. Джокер эмиэ кэбилээстилэр быт өссө хаҥа Джокер устуохтара. Джокер туһуна эмиэ хунньа баатык үтүктэ хатааннар бэп буола хатааннар бэп быдьаатыылар. Ээ бу кии Джокер банна ньааппалар мин өссө өссө үчүдүк онньум диидилэр дьэ бэт бэттерин көрдөрө хатаан дьэ. Ньоҕойдоһо ньоҕойдоһолор дьэ онно. Мин Джокерым өссө буолуо ээ баарса көрөөрүнэр дииллэр онно кэбилээһэллэр. Онтон өссө саҥа Джокер буолар, онно эмиэ это хаддара короче. Кинилик истэн оһолдуһул буланар ол. А, үтүктэ атыыллара каарба. У үтүктэ үтүктэлэр оҥордоҥор буоллар. Хаһыста чаан. Отор Титаник иликтэллэр ол Ниннавата. Титаник 2 ин оҥоруохтарын да атын дьоннор типа атын персонажтар эффектан биэрэллэр, эффегин тупсаран биэрэллэр уонна заебись көрүнэр биһи бір шедевр оҥордубут. Мэйиҥ диэбит курдук. Өлөөрү тахтар музыкалары ин били туох ин да дабстеп ин диэбит курдук музыкалары тимирэн иһэллэри ин жестко ба музыкалар даан Я А? Матрица хайдах буолар ити буолар диэбэ аҥата. Макс Пейн да. Матрица, матрица. А. Киану Ривз. Мен матрицаны смыслын урут өйдөбөтөм аас кэми хаҥаттан көрөммүн улаатан баран хаҥаттан көрөммүн хатбыһа таабытым короче. Уонна хамэ атаан өйдөбөтөм эми. Ото утуктаан туйаалбытым. Атаак урут ото атаак урут оҕо сылдьаммын матрицаны көрөрбөр спецэффектерин көрөөччүбүт, например, спецэффектеры үчүгэй баабылааччы. Бля, аан бастакы индига эффектер этэ, өлүйүм били. Что это такое? Били кыыс ойон тахаба пуу кынарбытты били. Билтэ бээри. Ким это кыыс? Ото ол Да, это не важно. Короче, ол кыыс биир кыыс тахтар. Ол кыыс ойон таххан тэбэригэр иин маннык туу били видеокамералары биэрин ди. Онаан бастык этэ ди оннук эффект. Оны көрүм нихуя хуа что за что за эффекты ваши соһуйаалбытым ваши Нихуя Матрица 2 перезагрузка ваша кинотеатрга көрбүтүм манна. А ровно оччого куоракка кэлбитим. Студенный дьон быһалаата. Аны куоракка кэлэн баран биир сайын ону көрдүм. Матрица 2 перезагрузка. Барыта эффект. Эмиэ смысл диэн улаханнык суох буола. Барыта эффект. Бэртэлэһэллэр бэртэлэ. Эффектерин көрөн матахха бараммын. Бэйэҕин били. Оччого үчүгэй баалааччы. Ледер дьаан били. Бэйэн бэйэн киинэттэн таххан баран киинэ персонаһын курдук ханыгын бэйэҕин. Больной фантазияҕына. Кырдык төбөҕүнэн барахтараалаҕын. Ачыкы кэтээҕин уонна били ханаарын ньиэ курдук буолаалаҕын. Ана дьаванна хаам та хааммын. Типа крутой баабалаабыт киниин. На самом деле пиздец чухаан чумуба хуньяба кии хааман иһэҕин уонна бля ханааҕар матрица хааман иһэр курдук ханнаҕын. Искер мысленно. Фантазия ньута диэн жесткай буолла. Трое ин көрөн бараҥҥын бээҕин. Воин курдуганнааҕын. Барыта оннук соҕус буолааччы. Больная фантазия. Гладиатор көрөн баран. А, бригада ин көрдө хонук буолаалааммыт. Бригада ин көрөн баран, бумер ин көрөн баран, уолтаргыт уже атыммаажар гына ин кэстер буолаа. Хайа быртан, дөрөбүн, Оччоҕо ыйбыт онно барбытта хайыххарына даада хаҥарарын даҕаны күмэҥ даҕаны атын баабылаап буолаалар уларыйаап буолаалар кырдык аҕайах күҥҥэ аа бумер баатык инни это наһаа хаҥармар инни туара баабааты хаҥар тыынын буолаап буола аштынаап буола тас ыйытты көтөххүнэ аа Хас мусор бар иә? Мен алтан туттардым. А? А? Алта штуку туттардым. Хүбе бир туттардым. Хүбе бир да? А. А, бүппүт, бүппүт, оччоҕуна бүтте, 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 бүтте. Оччоҕо билин көрсүөхпүт эрэ, мин эмиэ бардым. Так, Аркадиуска. Аркадиуска? Хорошо. Мин оччоҕо туохха барым? Очо ханна барай, хүккү Хүккү сирим ханна бараалла, чаалла, хандак. Метод көх, стрелка. Металлар алара, налево. Аркадиустан лараабытта. Ээ, бу дьэр. Кэлэн да турар эппит. Так, блин, чааппын ааҕыаҕым эрэ. Так. Во! Все, иккилен оҥордохпут ити дии. Е! Контракт бүттэ. Так. И сколько мы заработали? 135 тысяч долларов. Онно даҕаны... Так, биһиэхэ датай хүббэ тоҕус даҕаны чистайынан ааҕыккабыт да налогпуттан 109 тыһыынчаҕа 37-ни 66 таххардыбыт 66 тыһыынча оҥордубут бу стриммытыгар үс чаас иһигэр 66 тыһыынча оҥордубут үс чаас иһигэр бата дьигинэ дьигинэ өссө түргэн ону просто мин эти били стримни олорор буоламмын хаҥара хаҥара оонньоотум. Так, чааппын аға хемере, манна киремин кыратык. What the fuck? Қаны бикин музыка кәһеме әспиттер дина. Влад. Көрі бой, хеди тугуна стримына. Монклер ол хар дири. Көрі бой, бөх егер. Монклер, вы тут? Вы в коробке, что ли? Көрі бой, коробка келмәстер Hey, Монклер! Йоу! Я мафия ким Монклер, здорово, ты тут? Дьаакка эмээс бүттэр быһалаах Э, уох, дьаакка не турар эбит ол. Аа, сахан турар эбит. Оо, аа, дьэ. Чүйдүк да саатаан. Симин дьаакка эмээстир диэн ат. Так, дьэ чааппын ааҕыым эрэ. Билин кэлиэм буладик, тоқта чааппын ааҕыахсым. Так, а, а, мантан хаалыыппыт. Гоша, Гоша, айар киэһэҥ ДК хаһан буолар, онно стрим на большом экране оҥорор, оҥорор ыллыы-ыллыы вообще диэбиттэ. ДК да. Айар киһим буолбат. Дьэ, байдыа оонньуоккун баҕарбаккын да диэбит. Оонньуу ээ биддим тонньу оттон атыылыаххын адыны мин картам уоҕа. Танкистар больнайбыт буо диэбиттэр. Вот GTA-ҕа контент надо буо диэбиттэр. Аха өркөннөөх танка заебись этэ диэбит. Дорообо дьыл танкаҕа стрим с подписчиками хаһан буолар расписание график игин баар дуо? Анатолий Егоров расписание суох просто обычно өрөбүлгэ иҥкынааччыбыт. Аны дьикти баҕайы хэп. Эн просто оонньуулар кэм кэмҥэр, эн просто танка оонньуулар кэмҥэр дьоннор буоллаҕына давай танкалыахха, взводка тоҕо миин баккын диэн баа буоллар. Онтон именно стрим с подписчиками диэтэххинэ диэн оҥордоххуна хобус суруйан диэбит курдук ким да оонньообот буолаалар. Көрөллөр вроде. Ким да оонньоору, ким да аҥарбат. Дэгэр ми бэйэн оонньуулар буолаан. Или кланың дьоннорун кытта оонньуулар буолаан. Вот. Разнообразие надо дии саныыбын диэбит. Туохха разнообразие нааданы холобура. То успейдааппыт түүн дьэ буоллаҕа дии диэбиттэр. Но GTA стримҥэ ыарахан быһалаах. Аха GTA стримҥэ ынырык ыарахан. Барытын контентныахха наада. GTA стрим концерт наадыка. Аа, типа GTA концерта. Аа, это онно эмиэ Тэһиэхэ үчүгэй бу көрөр дьоҥҥо ата ыллыы дьиркиэһэн наһаа үчүгэй туһуоха хардара акаары баабы. Та без без вебки хайыы буоллахпын. Мин маннык вебка иннигэр ыллыы турарбын хардары сөбүлээбэппин. Представляйдааппын даҕаны акаары баа дибин. Дьэ эһэ боо инди туран вот наһаа вебка арай вебката суох гыннахпытын оҥоруохха сөп. Просто без вебки онно уже кыбыстыбаппын иһин бу. Аа ыллыы олорорбун иһин хардары диктоватык хайдары хадии. GTA подписчик ыһыах ыһыахха или митинг мэрия или митинг мэрия таһыгар диэбит. Ну, алкостримҥа донат ыытыам диэбит, алкострим буолбат ыытыма донат. Оонньуулартан көр диэбит, ол буолбата буола хаһан даҕаны алкострим буолбат, за алкострим оҥорума, алкострим нам не надо, диэт Daylight, т-т-т-т настройкатыгар көр, ол ырыттан сылтаан бааннылар да бааннана аха. Оонньуугун зуугун ылан кээс хайаата диэбит Саяна туох да буолбата. Магазка кииргэр ылан кэбис, оттон тахсан баран холбоо через миксер. Аа, сөп сөп, оннук гынан көрүөххэ сөп аа. Этон магазка иһин биир, ырыа иһиллэр быһыылаата иһин биир. Вот, хайдах буолуой, маннык кэпсэтэ баккын паш гынан биһэҕин. Хай гелик мусорщик диэми, зохан здесь тем конец буолла. Ото бу мусорщиктан наоборот байды дьон дьоннор буолар. Ити мусор таһаннар эт таһаннар бу хаамай саамай престижный хаччылаах үлэ. Эй мусорщиктен бу биһи мусорщиктарбытын ханааман Дьокуускай мусорщиктан. Маннатын система. Хорошо барыларын набаан ыыталаан иһиллиэ хоть ты модер не модер диэбиттэр. Тоқтар? Ага, оттоннук ага. Наһаа личный вопростары бастаан муттан онтон онтон там увидите буолла дии. Оннук маннык аһара дьикти баа вопростар ынырык туппа аһара дьикти баа тупой баа вопростаах дьоннор иһин биир ол вопростары бүппэт хаһан даҕаны. Хаһан баҕар били хаһан бааннаныахтарыгар ыла оннук киирэ-киирэ туруохтара, билэһигэр сүүйэҕин таккыахтара. Урут оннук дьоннор бааллар этэ ити урут на своих опытах знаем оннук дьоннор бааллар. Бастааҥыттан. Вам не нравится, хуруйарын хаддары көрөҕүн, бу киһи туора туохтаах, бу киһи туора гонордаах диэн билэҕин, ошшайдыгын, бааннаабаккын, ладно, ничего. Хэп, маннык туох да диэбэккин, онтон эмиэ туора өссө эмиэ гонорун холбуур. Чэ уоскуй диигин, маннык кыныма диигин. Хэп, ону дьоно хим бюрлары баттар диэн тэбин. Онтон эмиэ, онтон хасныгар сиимнэ олдох, эмиэ ол кидиктива тимар галимай ба, гнимай ба тыл хуруйар, хэп. Онтон аны ону буола муттугун, муттаабытын кэнтэн эмиэ аһасныгар дүүнүгэр ду эмиэ тугур уруйар уонна бүтэһигэр буоллаҕына бу киһи бу, бу киһини тоҕо истэҕитий кунньаа стримери тоҕо көрөөтиин диэбит курдук дьиктибаатык туохтуур барыларын тардаһатыр. Короче, мин кэпсэтиим стримеригит таһатаммата оччоҕуна оччоҕуна мин эн подписчиктаргын короче идже барыам диэбит курдук. Мин короче мин мин сотору бааннанарым буолуо эһиги миин кытта бассаалым бу киһини баарса көрүмэн агитация бэйэтин ыытар үөхсүү бээ буолар ону мин онньу болбоон көрбөппүн онто өр баа буолман көрбүтүм онно үөхсүү бээ буолар буол оччого модератор диэн хуох буолаат өссө уох буолаата ол иһин банна эһэбин буоллаат иҥин ыраа хурук бэйэтэ хуруйбут кыһаллыбыт аҕай уол кыһаллан кыһаллан маннык барбыта баан навсегда Ол иһин тэбин били куһаан баҕайы ауралаах дьоннор баар буоллар, оннук дьоннор били алҕаска киирбит буоллар стримҥа. Кинилэр оонньуу индиҥҥэ быһаарсыбаттар. Оонньууга оонньуу стримигэр вообще каһылы стрим көрбөт дьоннор, просто левый дьоннор баар буоллар, просто мээнэ киирбиттэр. Просто тупо дьээбэлинээри дуу, хайаары дуу, просто типа били тупо Миигин көрөөрүлэр или били миигиннэн били туора хайдары гынаннар били көр күлүү оҥордохпутуна үчүгэй баа буолуо давай давай диэбит курдук били астыналлар типа холобура били вампирская способна ону дьоннорун ыртык ошшайдыргыыр модердер онно оннуктары ылаҥҥыт сразу бастаан муттаан онтон онтон туора чувствудаатыгыт даҕаны чувство маннык баар буоллаҕына били холобура биһиэхэ били туохтар биллэллэр дии били постояннай били зрителлэр холоро биллэллэр да олоро эппэппин били хаан кэлбит дьоннортон били сыыһа кэлээбит дьоннор баар буоллар атын отой вообще атын эйгэттэн атын эйгэлээх атын понятиелаах дьоннор короче стрим диэни билбэттэр баарсыбаттар уонна тупо ыаҕа эрэ кэлбиппит уу хайдах ту дииллэр иин диэбит курдук алҕаска киирээбиттэр киирии уохтаах дьоннор оннук дьоннор оннук дьоннор Оннук дьоннорго хайыахха наада, харахтаах буолуохха наада. Быдан сүрүннүүрдэр, сүрүннүүрдэр DC кинилэр чем Марвеллар диэбит, Железный человек үчүгэй, Железный человек үчүгэй аа, сөбүлээбитим онно. Приметтерин прямой эфирде Алена привет, Лига Зака Снайдер чоккай диэбиттэр. Күндү көрөөччү куһаҕаны суруймаҥ, плиз диэбиттэр, тоҕо гыналлар имээнэ билигин бааннарыҥ буола лучше адекватнайдык көр просто диэбиттэр. Окей, Зохан бэйэтэ вообще зверь дикини баан ылбат да диэбит. Хата бэйэм канаба бэйэм хата баанлыахпын Гоша Гоша. Логически кырдаан көрдөххүнэ. Бүгүн танкалыгыт то билбэтим ээ киэһэ көрөхпүт адекватно көр атак адекватно көрбүтүм дии диэбит Маарыын барсан наар лайктыбын стримы матрица наша жизнь неон наһаа да инник диэбэтэ Так, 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 так. Сирим саҕалыныаттан баарбын эн почаще киир стримҥэ киирдэххэ наһаа үөрэбин игин диигин да иин диэбиттэр. Ок. Айка, эн инник комменнары баша көрүмэ внимание көрдүүллэр буо диэбиттэр. Я не левый сразу дем билигин почти бары пап мобайл оонньууллар. Я правый фризик поднабле. Билигин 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 бары почти бары PUBG Mobile оонньууллар диигит даҕаны билбэтим ээ. Таатыыр дьоннор оонньууллар гаман бары буотахпа танкистар оонньообаттар по-любому. Мин стримнэр бар хэп ити настройкаҕа көрбүтүм. Мин стримнэрим барыта үксэ барыта үһүбэ биэстэн отут отут алталарыгар отут сэттэлэригэр отут аҕыстарыгар иин диэри диэн эбит. Короче тугунан по рейтингу. Оскуола оҕолоро көрөллөр эбит. Кып-кыратык биир бырыһыан баар. Э, ну сылы биэс бырыһыан оскуола оҕолоро көрөллөр эбит. Уора. Ол племяннигым көрөр буолуохтаах. Эрэйэбит. Эп. Уон аҕыс, онтон уон аҕыстан хүлбэ биэстэригэр дылы хас эрэ бырыһыаны көрөр, аҕыйах студент көрөр киһи баар. Онно эмиэ кыракый этэ. Рейтинга. Үс түөрт бырыһыан дуу хайдах дуу. Онтон хүлбэ биэстэн отут аҕыстарыгар дылы дьэ ол уже мин аудиториям. Понимаете, да? Онон наоборот үчүгэй. Барыта мин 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 аудиториям улаата үксэ туох дьоннор. Адекватные люди. Олоҕу олорбут дьоннор холобура. Мээнэ мээн дьоннор буотах оскуола оҕолоро тугара маннык тугара маннык туохтуу гынан барантан хин биир оччо да хаастаах уонна тупой оҕол дьоннор баар буоллар олоххо бэҕэп билэҕит. Өйдөрүн ханаа ханааларын хатаан бат дьоннор оннуктар баар буоллар. Ол оннук дьоннор Ол оннук дьоннор үйэлэрин тухары баттар оннук дьоннор. Мин холобура мин мин холобура бу мэниктиибин инди. Хэп холобура бу дьаабылынабын, кэмэлнэбин, стримҥэ мэниктиибин. Интикэм эмиэ холобура үйэм тухары хим баар буолар. Төһө даҕаны бион да ааспар хим маннык же буоларым буолар холобура. Киһи уларыйбат. Уларыйбат киһи уларыйбат хайдах да уларыйбат. Бэҕин уларыта сатаан улааттым серьезный буоллум ин диэбэккин бу хим Ону били тупой оҕус дьоннор эмиэ оннук буолаллар. Хаайыга киирэн бараннар холобура мин маннык иин доҕоттордоох буолааччым. Били хаайыга киирэн бараннар холобура били хаайыттан эрийэн бараннар Здорово, Дьулустаан. Били бу үчүгэй баатык үйэн тухары кэпсэппит киһин уже атын баакуластаан диэбиккит. Здорово, Дьулустаан. Хайаҕантан бу дьиэбиттэн эрийэбин. В смысле босхоломмутун да вот хаайдын дьиэм буоллааччы. Это что к чему холобура? Хада хаайыы дьиэтэ буолуой. Хаайыы диэн мин по жизни дьиэм буолла. Типа киһиргээбит курдук. Мин по жизни хаайылаахпын, мин по жизни зекпин, бу хаайыы мин дьиэм диэбит курдук. Оннук дии буолла, онто таххыбыт этэ, оннук дии буолла этиэн да, били, так, у вас срок окончен, мы тебя освобождаем. Э, нет, никуда я не хочу, я не хочу на свободе. Это моя... Итини кэмҥэ мин тиийэн кэлиэхпин наада, этиэхпин. Бу киһини Ваша пожизненный бу дьиэтэ, бу киһини ыытыма, бу киһи бу дьиэтэ, он по жизни туохпун диэбитэ, зекпин диэбитэ. Хааллым манна бу диэ, олордум. Оннук гынаҕын да диэн диэн ыйытыахха баар. Раз э уоҕаттан хаанныгылмары, оннук диэбэтаам дьигинэйин диэбит курдук. Ну вот, мысли вот такие у людей. Инник дьикти баатык токкуйдуур дьоннор бааллар. Оннук дьоннор эмиэ уларыйбаттар. Төттөрү бара туралларына. Айыларыгар кырдьык. Тү-тү-тү. Алин киһи киһи характера то, конечно, тустуһунан онно инник дьону уларыта иһин наада тоһу. Ол иһин этэбин ди стримҥэ не инник неадекват им дьоннор баа буоллахтарын лучше бааннаас бикки турдук. Тоҕо диэтэххинэ ити дьоннор хэп-хэп өйдөөтүм индиэхтэрэ аныскы маннык кыныам хуа диэхтэрэ уонна иһин биир оннук кыналлар. Уларыйбаттар. Это временно, просто временно эрэ хайыыбыт. Куһаҕан ханаалаах дьоннору хим биир куһаҕан ханаалаах киһин хим биир үйэтин тухары куһаҕан ханаалаах буолар. Эмискэ баа кэлэн үтүө баа мааны баа киһи буолаабат. Аҕайах киһи оннук буолар. Детство в жопе застряло бу курдук каналаах дьонно баабыл. Хай бу туотат? Да ладно, это что, а, распродажа, да? Это мусор, бля, понимаешь? Это тряпки. Это Пиздец. Знает что. Если надо, забирай. А, нет, нет, да не, не Можешь надо. подарить братьям, сестрам, всем, кому хочешь там. Все, подарю, подарю обязательно. Да, да, Он вот щас это приедет, явно и подарит. будет. А Влад эн ханна Мин маарыҥҥыта Аркадиуска барбын не. Онньум кытаалла. Оо, хаччылар гылкар. Давай. А, мин я типлин хаччы берехтаах быта. Оонньун кытаалла. Оччо биэрбэппин уже. Ааҕылла эс биэрбэппин хаччыгын. Тугун эми оонньун кытаалла. Мин буруйум бытах буолла. Чө компьютердалын дии атаабытым. Уже хаччы биэрбэппин. Тохто мин бааҥҥа баран кэлиэм эрччоҕуна. Та чапраапкалынан кэлбит киһи. Он чугастыы үчүгэй хапыраапка бу этэ да, чэпчэки сыаналаах. А Саян ИПХ Lexus ылынным бу Инаратта да? Отон аҕыйах хонуктааҕыта диэххэ. Неделя им буоллубут туһуохту. Где-то так. Неделя буоллула? Э, да. Буоллула. Неделя. Дьиҕэр хаан бараҕан диэххэ. Тэнник аа, тэнниктэр. Куһаҕайлаахтык куһаҕан дьоннор диэппин. Мин элбэх табаарыстарым хаайыга олорон кэлбиттэрэ. Үчүгэй дьоннор бааллар. Гынан баа инник. Били, Оччо үчүгдүк билбэт дьонум били тупо били уруйдан ааһан бу уруйдан били аки били били кинилэрими истэ дьаллар бу илиһин били уруйданыхтарын наада бу били маассаларыгар соответствуйдуохтарын наада бу илиһин били хинник кэпсэтэллэр онто босхолунан ман кимнээр үчүгэй буолаалла ай дорообо дьулустан туох оннааххын туох оннун онтон наата зонаттан эрийэллэригэр атын хоос буолла Эм улаханнык көмөлөһөөччү мин ол. Бараммын ылааччыбын билдем этэ. Просто зонаҕа үс үстэ ыллыы дьиэтим. Аайы киирэммин. Ыһыахтарыгар атаак атаак хаччыннан көмөлөсүн диэтэхтэрин ытааччым. Билэбин бу. Биирдэ көмөлөстүн даҕаны уже бүттэ. Хотору-хотору эрийдири буолла. Бу наада бу манна хаччы наада хата кинилэргэ хаччы наада биһиттэр ордук көрбөх хаччы наада кинилэргэ. Ыытар наада да суох. Оннук күүрэр уолтар бааллар специально. Так, 135 тысяч долларов. Вот я передумал, как бы снять 134 тысячи долларов, а пополнить счет на руках 135 личный, 135 тысяч УКБ. Проверяем. Ага. А бэтэйппин. Аа, кылы, э! Да, мунньуллубут ти почти. 374 тыһыынча буолла, Һэ? Бу массыынабын 3 миллион, 4 миллион, 4 миллион 200 тыһыынча долларга атыылыыбын, һэ? Оччоҕуна билигин сүлбэ алта тыһыынча доллардан нахпына а бүгүн же гелик ылыахпын хэп эбит. Пач. Ата эйиэхэ иэскин бириэм дии. Это пока калин не бери. Я пока на Э, уох, билин биэрээһим. Э, уох, мин ыксаабаппын геликка пока что. Так, ити просто эттим, били, дьоннорго этэр курдук. Кыраға бдай потолок. Бүгүннерге ылар эбиккин. А, бүгүннерге ылабын, ото этэбин, бүгүн да ылыахпын хэпти. Пожарниктаатым да, били байыҥкабын ыллым да бүтте. Эм кene. Все, гелик есть, ребята. Уже. А, бүгүн хаска бүттүбүт эттер хасын киэһэ хасын киэһэ стримнаабакка маннык үллээтэхпинэ хасын же киэһэ уже геликтанар эппин. Так, конечно, массыынам бастаан хайыахпын надо, батарыахпын надо. Блин, гаман гелик надо дуохту. Эти астым да, аһаллым да. Наушнигым ханныгы суохан, уонна телефон бассар да наушнигым. Билбэтим. Наушнигым ханныгый да. Эн наушнигым ханныгый да. Хатта билэбин эн наушнигым ханныгый. Наушнигым ханныгый да диэн ыйыппыттар буолта. Чёртара. Наушнигым ханныгый уонна сотовый бассар да наушнигым диэбит. Не в тему, да? Да. Абы, аҕал тиэтин тыычам бу. Ыстыраап, көрөр бу. Түннүкпүн адьатта бу. Бу төрдөн тыһыынчаҕа бэҕэһээ киһи оҥотторбутум. Төрдөн тыһыынча долларга. Аҕалар эм лиин оҥотторохпун да. Өссө төрдөн икки тыһыынча оҥотторбутум. Эн эн түннүкпүн эждээсин. Хаппылаайасын бу. Махтана махталын ник. Да мин билигин төрдөн 2 тыһыынча долларга барамын түннүкпүн оҥостуохпун наада. Ону мин эйигин табаарыһым диэммин төрдоммун эрэ төттөрү биэриэххин наада 2 тыһыынча 2 тыһыынчаны баас ладно ладно да. А, как бы бөхтөмөппүт игин гаиныҥы баппын бөхтөрүнүҥы баппын просто кэпсэтэ айакка манна массыына иннигэр короче бу бу дьаммыт түннүккэр хаарыан үчүгэй крутой түннүк этэ бу манна иһигэр хуруктаайын зохан здесь всем конец диэн именно үһүрүк ол ол буруга кыл көмүһүнэн оҥоһуллубута Кыһыл көмүһүнэн специально оҥотторбутум маннык узордатаммын көмүстэринэ. Бу иһинэн баар ол иһин көстүбэт. Она ровно ол баар сиринэ дьытаастын көрү бу билигин көстүбэт кыайан. Оччоҕуна получается 104 тыһыынчалаах түннүгэбит. Золотатын аахпатым дии. Золотатын аамыйа ааҕыахпын наада. Блин. Золото, а то золото, золотой сурук буолла дии. Айка! Бу золотой тиистээх бу манан. Ити золотой тииһим хаккыраалла. 65 тыһыынча. Да ну Вася хаччыбаты еннен. Бардыбыт эрэ бааҥҥа короче хаччыгын бартын биэрэр эбиппин. Э ылар эбиппин. Ыстыраап или хайы гилэм. Били федеральный түрмэҕэ дьэммин туттарайым. Кырыгга хайды диэммин. Полиция Аха. Айга барадьыккар. Айга барадьыкта. Киирин бичас киирин таххан көрүк кабарыт кайда. Итин ваш киирин киирин көрлеккин. Ой, хо хо, бичас ки бэккени минимум чет часа. Минимум. А, бэдэ. Адалар. А, наушнигин да. А, наушник пөйдөөппүн хаскылыппын. О, дешевка дешманская. HyperX быһылааты да? Көрүөм эрэ. Уй бу. HyperX а. Ким диэнин билбэппин өйдөөппүн. Аҕайах 4000 тухайдах туйун быһылаата да. Ити кэллэ да, этэ турдахпын тупой соҕус дьоннор бааллар диэбитэ бытты. Но... Да. Отыгыровкаҕын көрүөххэ эрэ, блин, ырпыннан этот человек меня ударил в лицо, как-нибудь. И он угрожал, и он угрожал моей жене, чтобы... Короче, отыгыровкалар. Ырпылыахпыт. Хайгы химэллэр битти буолбут диэн бэрбиэккэлиэхпит. Ну тупойдар дуу диэбит кудук. Билбөхтөргө дьибэккэ маннык хайыахха наада. Бөхтөргө буолла туохха угаайахтара. Абааһы били хуйня Стяжка я. Э, стяжка баар. Эй, кидиктан, я поймал преступника, вора дивин да. А. Он убил одну девушку. А? Э, тохтоо, за смерть. А ты имеллер немеллер? Стяжка меха баар. Участковый торга. Полиция участоктары диэхтинэн. Уох, он онно эттэхпинэ кинилэр туохха дьиэйдиллэр буолуо. Манна аҕалыахтар, федералкалаабаккалар. Федералкалаабаттар. Уох. Административкаҕа федералкалаабаккалар туохтаайахтарын. Э, гынан баран административка булбакка Так, эн туохтаахын лицензия на оружие бар бытты. Мегафу? А лицензия туохта? Лицензия ху. Оччоҕо маннык гыныахха. Оччоҕо мин эйиэхэ автомат туттарыам, хэп? Автомат туттарабын билигин. Хэп? Автомат туттарабын. Биир автоматы жертвуйдуохха ча. Хэп? Били аастааҥыттан өлбөх баар тутта. Уонна эн эн инвентарьгар угабыт. Эн уктаҕын. Хэп? Уонна мин этэбин. Эйигин стяжкалаан аҕалабын. Бу миигин өлөрө сатаата, ол иһин манна аҕаллым диэтим. Хэп, короче. Короче, этот человек пытался в меня стрелял, короче, стрелял, стрелял, бабака. Короче, он мин, он мин, раньше я занимался боксом, ол иһин дөйдээстим диибин. Уонна бу уонна бу стяжкалаатым, уонна оружиетын ыллым, уонна бу аҕаллым эһиэхэ, бу киһини хайдах гынаҕытый диибин да. А так, оннук гынан ырпылаан көрүөххэр төһө оонньоһоллор эбитий ырпы ситуацияны сүөһүлэр или кадрдар ололлор билиэхпит оонньуохтаахтар дигин онно фиптарга дьэрбит буолду э фиптарга дьиэххэ буолла дии фиптар хайабаттара буолуо да тото местяшка таһаарыам эрэ ата айахпыт местяшкалыыр тугум бар я же крайм статус Аны бэйэбин бэрэбиэркэлээн аны бэйэбин угаһаллар. Так, доктор, а оччоҕуна, так, две, два гамбургера я возьму себе, как бы... Эйиэхэ ханнык автомат угабытый да? Куһаан автомат ысымгы үчүйдэр бүттэ. Мөлтөх автомат. Бу ына туох диэн баабытта? Ысымгы диэн биэстээхтэринэн ытар эбитэ, оказывается. Ча биир ысымгы Э, ох, миэхэ биэстээхтэрин та, блин, аны барыта үчүгэй баабылаалар да. Карбин үчүгэй бытты, карабиннар үчүгэйдэр. Асаал ысымгылар Өссө туох запрещенный баарый? Тохто, тохто. А? А мына сен чепчикин чепчик чепчикин лакари. Простой. Водяной. А, маҕыынта ылык кабылла кыдьыктаан. А, вот кыдьык. Маҕыынтан барын чепчики. Истинчилары. Ото ботуруона хуох иим буолаалар диччоҕуна. Маҕыынта ылыкка боростой бистелирлик чепчики бааһынла. Итилэр дьиҥинэ үчүгэй бу автоматтар, итилэр наада буолуохтара баар аҕалар түмсүүлэрин оҥордохпутуна сиэбэрэ иһиллиэхтээх Ваши, ваши мерьены бараммыт захваттаев буунан, блядь. Э, кайбатын массына киирбит, ёлка. Одну узнала. Вот, вот. Ханна бар, бии массына. Оннук эбит. Давай тухта стяжка булмадым ди. Э, ыллым, ыллым. Стяжкаламас ноордоон ата. Да. Тафризик 12 эрэ хастаахында. Все, бан. Оскуола оҕотун хайааман киллэрмэн, биир стримнарбыт 18 плюс. Неприемлемый контент. Не надо вот. Ол иһин дьикти баа вопростары ыйытар эбит. Маарыҥатта. Так, оччоҕуна тохто мин мне картабыттан ылыахпын эппитте. Так, оружейка вот. А, временно буолбатын. Уон иккилээх буоллаҕына уон иккилээх оҕону хайааман хартынарыман. Мин манна иҥин араас куһаҕан тылларынан хаҥаттыырым элбэх ээ. Хороҕор. Ньиэрбэйдээтэхпинэ иһин танкаҕа иһин. Так что не надо. Интэ туох дьахпыт ноко. Оҕолорум мунньума. Куһаҕан. Оҕолор ытыннар. Айныннар. Аха оҕолоро. Атыҥҥа дьарыдьынна. И уже хайдарбыт. Хайдара хайдан кэлбит дьоммут. Нам можно. Так, МК-2 ылыам, хэп? Пистолет. Ага. Короче, пока картаны ылыам, хэп? Он дьиннээх хаос курдук патрон лыап кып-кыратык бат пистолет кини. Аа. Аҕайах бутунуҥа. Бу хас тохтор бу пистолетим хас калибрдааҕый да? Хада көрөбүнү калибрбын? Бу Один пистолет нема бу онно бастары улу. Тоото бу МК-2 диэн хэп гынан баран кини девятый калибр дуу? Э бу кэллэ. А девятый. Ата дай тохтара. Э оннук эбит а бу автоматтар кеннere. Аа. Так, мээрэ оччоҕуна кэлэр манна. Так, обмен вещами. Илиигэр тута эһэрбит да, туоххун? Аа. Ата батуруунуҥ иннигэртин ииттэ эһэр, хэрэттэнэ эһэр, а то он Э, жакаддинник дигини. Э, таккакары диктан музыка илли турар бытты. Блин. Хардах бэйэтэ билбэт хааллыбыла бан. Оттон маарыҥҥыта баннан дьэ оонньообута, оонньообута оҕус буоллаҕа дии. Он этого хотел, хотел. Ол иһин оннук дии бу. Ол иһин что ханнык өйдөөх киһи инник миигин баһаста бааннаҥ дии диэхтэрэ холобура. Оҕото биллэр дии 12 саастаах. Ну 12 саастаах оҕону кытта манна биһи сэлиһэ аҕай олоробут. Олох туһунан ырытабыт, хайыыбыт. Аата да бэт. Так, аны билигин бардыбыт эрэ. Я тебя, короче, маннык гыныам эрэ. Короче, кэлэр киирэр. Эрэ. Стяжкалаһай манна онон мас нолордай. Хох, хох, хох. Атыннык гынам, атыннык туохтаама. У меня свои дерзкие планы, ты это, не мешай, я, пожалуйста. Очону хайыга разы... Э, тохто. Шерифтерге бастаан идерим буолла да, бир. Билин хас болду бириэмэ бит? Иккиҥар буолбут. Икки аҥаар буолбут да? Эбиэ кэнтэн да? А, үчүгэй улаата. Давай оччоҕо шерифтэргэ диэхпит, атыгыровкалыкпыт. Бу манна бөхтөр хүрэх уохтар, манна туохха угаайахтара. Хуння баа били хайларга угаайахтара. Шерифтэргэ. А ты если что, если что, эттэххинэ мин этем ди. Короче, блин, он РПГ урьем ди. У меня как бы стрим идет. Контент, монтент. Надо его федералку нам идеальски. А мен эме киссэбин федералка мать тем бараммын. Кириэм бэйэм били добровольно. Ата добровольно киириэхпин эпа. А гаман А тохта, а гынан баран түөрт час. Такой себе час. Витязка вот это. Түөрт час кугаллар. Түөрт часка да. Ата ол добровольныйга так туохха биир час киэн хай. Бу уонна за хорошие за хорошее поведение хайыктарын эпэ. Кыччаталлар им. Бу киһи эмиэ эргийэн ханныгар уолунан барда. Бу тугунан трассанан барбакка. Ааха, ааха. Ааскытын барытын хуруйдубут эрэ диэбит. Но, оннук бу. Онно хэрэхтээх дьоннор бу. 12 12 хастаах дьоннорго. Стримҥа олороллоро куһаҕан оччото суох. Ити племянникпын эмиэ бааннаабытым өлүйүн. Иккис кылаас оҕото уонна ол стримҥа манна чатка атын бааты куруйса олорор улахан баа дьоннор кытта. У нас взрослый стрим как бы. Можем позволить все. Бу баары ытыахпын иһэп. Ол иһин ити тохтуохха наада. Оҕолор иһин буолуохтарын наада. Так, билигин оччоох айыам эрэ. Так, бензиним бар, бар да былаажыгы билигин хаайыгы химиэх. Ким териэх. Химэллэр дуохту. Ота билигин хиппилин кэлиэм эрэ мин. Кофе бэлэмниэм эрэ кофе. Кофе, кофе. Ужиннаан баран иһ. Наһаа да билим буота ужиннаан байым баран. Эй, ааммын саппат. Маннык стримнеххэ баар эбит. Чүөбэт хоббаһан билин кэлиэм диэн бараҥын, чүөбэт залга бараҥын. Пас бысты бысты киинэ көрө-көрө Ханна ыллаан кэлэҕин иһин кэнсиэркэй. Так. Блин тарҕаһайаххаатар блин кэлиэм диэн ба. О, что это было? Ту диэти. Чүтү поправкалына кэлэр киһи эппитте. Оо, ырахан киһи. Поправката манна турар уонна. Хай булар баргын да. Шо келдер туас. Жесткадык келдер бит. Жон поправка хинни келик бар бит. Иһэр нен агай. Ок ок газкын бурах инди ди херин херин бит кебилин хеджебит. Уолтар шүддер бит накожа. Ну, хөмүлүк курдук көттү. Ваша жесткайдык келлебит. Хаправкалда келбит быһыыта ити. Таретте диэн хымыйа. Форс форсаж эрэ диэ туох эрэ Ваша үчүгэй уолтар дьыл. Ити эмиэ дьыллар. Ханнары ойон таккан бара хадьы. Космоска таккаары дьэ доҕодох. Дьэ хайдаа дьоннор. Хайа диэлик кинне. А, бу барньан. О! Мин ким да. Аппараңнаан дьа дьакарда. Тохтаа билин тиийэҕим. Тохтуоххар манна. Манна түһэммит. О, механик Подмену засрался, и в итоге, короче, он мне еще больше влепил. Здорово, парни. Ну как работается? Нормально? Так, нормально. Вообще никак. А, да. Заказов мало, да? Ну, кто, кто рядом сидит, вообще не работает. А вот за рулем там, я не знаю, пожарче. А, ясно. Приходится руль крутить, вот это вот, педали давить, понимаешь? Но... А у вас что, как дела? У нас все нормально. Потихо. Ну, это ж Проблем. хорошо. М. Братан, не продаешь своего лихаря, не, вот этого? Ну, за Не 4 продаешь. ляма 200 могу. А что у него там это вообще стоит э, из фаршировочки? Что там есть? А, ну там а, как бы в Т, но тормоза у, не, у него вторые, а не третьи, потому что, Ага. э, ну, а потому что я протестировал вторую и третью, там без разницы оказывается. Мгм. Слушай, а это фары есть какие-нибудь или просто белые? Белые фары, просто белые фары и без неона. И нео... И неона нет, я понял. Да, Без да. комфорта. Да, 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 да. Ну такие Слушай, ну стоят оставь 4,2 номерок, это. я... Оставь номерок, я, может, тебе позвоню, может, на днях. Я просто собираю... А это последняя у тебя будет цена или, может, еще подуступишь? Не-не-не, это последнее. просто- Ну, не- нет, я за столько же купил недавно и за столько же продам все равно. Ну, все равно купят, это, это нормальная цена. Ну, у него ж э, на 150, я правильно понимаю, багажник? Да, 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 да. Сейчас я номер продиктую, пожалуйста. Хорошо, давай. Э, ханна гынным. 735 22 64. Так, еще раз повтори. 730. 735 22 60 64. Все, спасибо. Спасибо. Ну давай, брат, удачи. Если чё, если чё, звякну. Давай, счастливо, пацан. Давай, счастливо. Ыларбаки ёка. Механик, ты тяхадыл айда. Так. Жары Влад. Тағы сармасы еттар. Влад, багын да. Влад, приемет Так, багажник открываю. Аны бэйэм массыынам хаспаттар ини. Блин. Бэйэм багажник хаспаттар ини. Э, оннук маттар бу. Влад! Э, блин, таарык бут ата. Хаһыытаппытынан таарык. Йок. Киириэххэ Олордум маннык. Атыҥ аты бу. Адакынабын ытыгы. Выкинуть с машины диэбэт да. Да, в... Да, бу тоҕо маннык хуох буолаабытый выкинуть били с машины диэн тоҕо хуох буолбутуй? Баар буолтаата. Хайдах гыналлар ону? Уоҕа. Где бат... А, тохтар билин киирэр 106 Эдди киирэр. Меню тохтар выкинуть. Э, бу оннук эбит аа. Таҕыста. Так. Так, ну ладно, молодой человек. Вы только что разбили мое стекло, мое золотое стекло, взяли с меня 40 тысяч долларов. Потом вы, молодой человек, вы... Э, тохтара, оржин бибитим да? Беселебин? Бибитин, а? Потом вы... Так, а, а, итини буолуохтаахын да? Взять в заложники. Ч а, человек не связан. Так, так, сначала хайдах А ты не надо. Тащить. Криминал связать. Во! Тохтара? Во-во-во-во, связать. Так, маннык гынан связать буолла, тохтар үөрэнним хата атыгуровка, э, атыгуровкалаабакка да буоллар Так, оттон тащить. Бу ханна бардахпына бат батыга жанды ча. Оннук эбит көр бу. Так, за мной. Дизлайк туруордахха туох да буолбат. Эмоции пьяный дети. Так. Так, маннык гынным. А теперь, короче, багажник угуохпун надо. А, надеть меж... Туох инде хуа буо, үчүдүк көрүк Связать, ограбить. Грабигин ыкпын хэп маннык турдакка. Грабигин хэп А, вы не в марке и, или жертва не сдалась тебе. А, маскабын кэппэккэ сылдьабын. А, криминал пригласить индем бар эбит. В смысле? А, криминаллыкка диэн ыҥыраҕын да? Типа туҥ оҥороҕун да? Мешок? У вас нет мешка. А, мешок атыылаһар эбиппин. Блин, мешок иинлыхха баар эбит. Взлом, на... Взлом наручников диэн баар эбит. Тащить диэтим. Угу. Уонна тохтоо, блин, хайа. Нормально, не ссы, братан. На тебе! Э, бэм кидим такая. Да, залез. Ота хадда угуохха сөп буолуой да кырдьык багажникка бэйэм киирэбин акаары быылаахпыт киһим. Э, криминал бу кэллэ тохтара. Запихнуть в багажник, выкинуть. Запихнуть в машину, достать из багажника. Запихнуть говорит. Угу. Кэлэр манна. Ото тоҕо вы никого не конвоируете диири. Дядям диигин. Алло, дядя Вахана. Э, тохто тащить, диэмэр хаҥатта чо. Ол иһин эбитти. А, так, связать, взломно тащить бу кэллэ. Ага, тащить диэтим. Онто хайы... А, дьэ багажнигым тоҕо булларый. Так, багажник. Во! Ха-ха! Сыт, ёп, посма! Так, закрываю багажник, как бы. А... Ата, багажникпын сабыахха. Багажник закрываю. Чаһыт уонна хахаллыгыраан бит көрдөҕүнэ. Ити баар түннүкпүн адьаппап буол, өссө хаайбытым миигин. Так, дьээр билигин. Билигин атыгыровка барыаҕа. Хайыыллар эбити, билигин бэрэбиэккэлиэхпит. Шерифтэр тугун аллар эбити. Они работают вообще. Зарплату за что получают, не получают. Они вообще нормальные люди или ненормальные люди? Или просто хамнас ылла олороллор. Билигин көрүөхпүт. Билигин атыгыровканнан барда буолар. Атыгыровкалыам. Кэпсэтэ бэрин. Күөн бүтүн оҥорокко тохтоо мин ыттыкпына тоҕо испэр хайап. Мин маннык буолуохтаах. Тогда бастаан кофебин иниһиэхпин наада эбит гынан баран. Аны били хаамын аллаах күҥҥэ. Хай шөдө багажникка ытар. Кэһик. Үчүгэй туус. Туох да көстүбэт да. Кэһэй. Түннүгэр көрөбүт. Сыт тиннэ ёлка. Киһи түннүгүнэн дьаппап буол. Түннүкпүн оҥоттордум дии. Түөрдүн тыһыынчаан төттөрү ылыхха баар эбит онно. Мин Э, мин маската уох багажникпар киһилээх дьабын дии. Это маска. Дина. Мин гражданин буоллам дии, ты как никак? А. Так, тохтара. А, манна киирэбит. Дьара. Так, ага, иһиллэр, ага. Так, а, открываю багажник. Вытаскиваю человека с багажника. А так да, ну? Достать из багажника буо. Оны батыһар да кэллэрэ? Батыһар да? А, тохтар, онтон тугун ханна баарый? Да. Просто хаамыы дьаҕын да? Влад, хаҥарыйа хаата. Аха, хаама дьэ, масынан куддара хаама дьэ. Пахай, от, от, блин, оччо мин эйигин хадда аҕаллым ол аата, өйдөөбөтүм. Уоттан туохпут суох дии. Стяжкабыт туох уонна. Стяжката стяжката хадда аҕалабыный? Дьэ чэй буолла. Блин, стяжканы хаттал, аны стяжка ылыбыт оччоҕуна. Стяжка анаты. Ча баран лайк манна чугас бытта. За рулем олар я кофе выпью. Там манна кэллэр мин нибер. Э, да? Бактан алды. Доктор оччамин ратан ман келем эрэ. Бага стяжка бүтүбүтэ алар то стяжкалаах сытыктаах буолла багажникта. Тоонникын бытты. Или мас надо духу надо это olur бага. Ката бастан кире жакыр үлэһиттер баалар хуан бербек келем эрэ. Дар чумпу оҕуса. Так. Ким да курдуга. Э бааллар бааллар. Сотрудники Ашарби. Ну, не Ашарби в нашем случае. Хүйбеппинэн хайаппынан. Они вот должны. А как получить баллы? Тудыгмаппын. Ээ ваныкыным. Стяжканы хадер мула карам. Тудыгмаппын это. Ээ оннук быһылаға. Кел оччону мин батыс. Хаяри ми ташитери. Оннук кынан көрөм эрэ. Человек далеко от вас, тохто чугуһуохха наада эбит. Э, дьэ, дьэ, дьэ. Ээ, дьэ, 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 ол иһин да инник буолуохтаах стяжка. Так. А, менял. Здравствуйте, здравствуйте, молодые люди. Есть тут кто? А, кэлин иһэр, кэлин иһэр, тохтар. Айдарма. Молодые люди, здравствуйте. А, VIP а, спонсор диэн дьигинэ баар оннук диэн аны мин оҥорботаам зачем? Спонсор бу буолар дьоннор холобура ыйга ыйга хас эрэ холкуой биэрэллэр уонна плюс коччаа кинилэргэ туора туохтаар буолаллар ин диэбит курдук. Это онон настолько оҥороххо зачем? Ким хим би ким спонсор тугун эмэ спонсордар. Так да донат ыыталлар дии ол да бэт миэхэ. Биһиэхэ да надо. Ол иһин ити мин ютубтан ии хаччылбаппын туох иһин оҥоро сатааппын туора били. Хас эрэ просмотр буоллаҕына холобура ютуб эйэ туох төлүүр хаччы төлүүр диэн оннугу иһин оҥорботоҕум. Туһаммаппын оннугу. Үлэ дьибин даҕаны. Төөлөөх бэйэлээх хоккуой видео наадалаах Оны оннукка наоборот реклама имбэкэл буолаалар оннуктаннахпына типа эһиги стрим холбоотоххутуна пропустить рекламу через 5 секунд диэн не бэт еркидики буолар зачем это надо а таһдьа бааллар эбит таһдьа таххара а а рекламата хуох им буолуун наада Здравствуйте, здравствуйте, молодой человек. Граждане, можно сейчас поговорить, пожалуйста, с человеком? Ой-ой-ой, извините. Что делаешь, что делаешь-то? Приехал, Этот человек мать надо. Извините, ничего не было. Это что такое? Я к вам с просьбой. Слушайте, гражданин, можете с, можно с вами Я бью его. поговорить? 272 Гражданин, можно вас на минутку? Да. Ну так что? Слушайте, слушайте, Поймал слушайте. меня. Вы заткнитесь, вы заткнитесь. Я вот поймал и я вот поймал и привез вам вот этого криминального какого-то, я не знаю, какой-то зэк или что. Он, Он короче, на меня так посмотрел. Он, короче, на меня напал, и он пистолетом мне угрожал, а я это бывший боксер как бы, и мне или повезло или как, я его вырубил, и он упал. Потом я его связал, а как раз у него в кармане у него оказалось вот этот, как там называется, веревочка. Я ему руки связал, поломал его и сюда привез. Надо его доставить в федеральную тюрьму, как положено, думаю. Вот такие Да люди. Мне не за что. Вот, вот ты Его заткнись, не пожалуйста. будет Ты вообще, меня за это. вы заткнитесь, вы Меня заткнитесь. ничего Я не не будет смогу. за это. Мы с вами не Ты разговариваем. трусливый же, говнюк. Заткнись, понял, да? Слушайте, имеется. ну, видеофиксации у меня не имеется, как бы. Кстати, он говорил, есть. ну, я свидетель, и еще два свидетеля были, но они, я не знаю, это были люди, которые... Ну, значит, нет. Значит, Получается, Ничего мы не меня можем за его это ничего не будет. ну значит, вот такие ублюдки, мрази, такого вот такого людей просто... Вы ему несколько костей сломали. Он мне Извините за ваши слова, можно уже вас посадить. Извиняюсь, как бы, процессуальный кодекс. Нет, нет, ну, слушайте, слушайте. У него в Мне кармане очень интересует, та... как он стоит. Не, не, не. У него в кармане сейчас пистолет находится, вот, например. И вы его просто так отпускаете, вы даже его не обыскиваете, просто так. Так и работаете, да? Я бы Получается, застрелить нет я оснований, сейчас да. застрелю. Ну Нет хорошо, оснований что он для напал. обыска, К сожалению. Он просто напал на меня. А если бы он на бабушку какую-нибудь напал, на девушку, на чью-то мать, например, Ну, значит, напал. не И- повезло. Вот такой вот лучше. не Если у говорить. них нету видеофиксации, можно Вот так изнасиловать фартануло. любую девушку, можно что ли, значит? Если я нахожу... Я должен найти людей без видеофиксации, и любую девушку я могу с собой повести и изнасиловать, получается, да? Да, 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 да. И я буду на свободе. В Любую... какой-то мере, да. Да ладно, я тогда могу стать Да, маньяком, Америка. оказывается. Могу всех Можно убивать. брать его вместо девушки, как бы, и увести его. Освободите меня. Вот видишь, ничего не будет. Блин, ну ладно, отпускаю вас, молодой человек. Вам повезло, что Фартануло, у нас, фартануло. что у нас чистый беспредел. Ну, вот этому криминальному человеку, Не, я не могу напротив, двигаться. ему Ага, очень то есть ты повезло. реально был в стяжках, понимаю. Ну, он в Да. стяжках. Что по приколу вы сказали, развязывай его. Развяжите меня. А там Лина Хая. Связать тебя, Ладно, я Мади? не знаю, ни одного, ни другого я посадить не могу по процессуальному кодексу, так что до свидания. Эх, Патифар. Развязкалапын, аны били бектер гитте баны. Короче, бу кадр дырлилер бит. Кадр дырлилер. Машинам канда бар. Э, о, бар бит. Тохта, блин, блин, машина химемре просто. А багани кайдак баны мигим кай гидектер, ёбаный да. Я кайга беслабат. Бә бә ну бәдилер бит. Инде жаннар дия, кинди гүлелер, хамдасылалар. Ити хүрәгә жаннар кебеленелер. Түйүләр. Кири ёппасма. Запихнуть машину. О, Блин, блин, баша, аны блин, бля, аны каябаттыр битти. Аны фи, аны федералкага, аны каябаттыр болор мен. А, видеофиксация вакты, ух, ух баттыр бит отчоны. А, М. Ыйталаха жакка, короче. Барамыт ыйталаха жакка. Бу жоннортон тугары баарын бириктиреди. Как сделать так, чтобы он к вам попал? Я хочу, чтобы этот ублюдок не был на свободе инден көрө хобаллади. Что это? Бытта. Тугары тактар була кадда. Айка, микин бу. Элле, айгоһунун уата. Каты мен эләргим бу нигит таны. Сейчас нема сигнал решили. Че бавит, да? Чё, чё, картопы не хана. Или кайда ходит? Шашлык хакастан хибит та шашлык кебе тақпытын рыгаратта ди. Лук дегене гене. Э, тоң балык та тим, балык кыһыкка бары катап. Так, ынырык жиджикти жоннор бит. А чоны ылай та. Видеофиксация лакында хуга чо бар ки бар. Бен, ты бен кайда А, вы ему кость сломали дип. Эң көмүскө турur бит. Бля, инник жонно, инник жонно бактүйлер. Көрдүн да, бандиттер да хуже жон. Абдин аглак мен кулат. А ча мен любой видеофиксацията уок боллактарына күйләйк бәпті деп бар. А, можете? Дир бит еще вады. Пока что за беспредел, это куанды девять. Куттал да ведь. Били, били былыр кемде кудык та. Били бестерин курдук олага бит чоңда, получается. Били бестерин наргоннук болар бит. Ким кими багар битнен өлөр не елер бит. Бәм биле аны өлөр гүнүл бакын. Туа бестерин курдук дойду тайды. Где ырпы тогда? Ёбаный да. Ой, это барсы апа, хуахатан. Ой, эти ити жиктибаки о хиджера бит. Ырпыно днява да бит. Атан аты группкала бата дан. Кая, бери кая это надо, документ, ну Батта. Бу итиннэ атын киһи эбит оллар, үчүгдүк оонньуур киһи эбит оллар, ырпыннан оонньуур эбит оллар, мин курдук. Үчүгэй баатык, аа, сиэпкин иин хасыһан, что да как, бартын ыйыталаһан хайаан сиэпкин хасыһан иин хайыахтаа этэ. Бээтэн наручниктаан иин. Ити киһи вообще ото хүрэҕэ дьэр быһалаахпыт. Лишь бы отстали эрэ диэбит курдук кыдьархан аалаах киһи. Хамна сарылаары киирбит быһалаах. Просто мэниктээн киирбит киһи. Какой из него шериф? Маны дикир уранна. Э, хуох, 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 манны идиги баста манны кииребит. Катаем пока олорор. Блин, блин, блин таһааран көрүм. А, здравствуйте. Здравствуйте, люди. Здравствуйте. А, здравствуйте. Вы здесь работаете, да? Да. Слушай, я привез, а, я привез одного, а, одного бандита, так сказать. Короче, он напал на меня, у него оружие было. И, и, короче, и этот, как там? Ну, короче, у него пис... он с пистолетом был. Я его, кор- короче, вырубил. И потом а, связал его руки и привез вам сюда. Его, его надо... А, я обратился а, к шерифам, а они сказали, что там, типа, как бы видеофиксация нужна и так далее. Ну, ну там полные, полные кадры там сидят, Пока короче. К шерифам это не к нам. Если уже, так сказать, все подтвердится, мы, они привезут его сюда. А где он, покажите. Он в машине, я его заломал, связал руки, и он в машине вот сидит. Смотрите, вот. Напортаченный, на, этот. Короче, полный беспредельщик. Вот, неадекват. Он еще под наркотой, походу. Он, он вообще не, неадекватный. Пошел ты. До этого он убил одну девушку, я видел, да? Бедную девушку Правда. замочил. Я пришел к нему и сказал, хватит, не надо бить девушку. Не Он... было такого. Было, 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 заткнись. Сейчас, минуту. Чё, чё, Влад, блин, блин, так кара. Знает, кто хотел лезть. Биллери көҥүллэммэт. Үөрбүттэрэ да бэтэ. Үчүгэй баатык. Кэлиннэр просто биллери хайа ыдьалар гыналлар оннук хатаммат бу. Биллериилэри даах дьон сразу хайарын отлетают. Нормально дьоннор хими дирекка миэхэ суруйуохтаахтар. Маннык, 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 маннык биллэрии таһаарар гынабын. Туох диэханыгыный? Атынар дуһуохпу диэн. Ыйытыһыах. Доктор, ити ким ханна үүрэ үүрэ аалла диэт киһим. Так. Ханна бараалла ити киһим? Это кы кы Итиңгели лиргизи. Да, дороба, дөстө хаһан концерттыгын ближайшее время билбэтим хаддаабит олла. Билбэтим бэһэ хаска түүн эрдэ үскэ үскэ быһылаата. Вот эти сейчас тема ханны дааллы, ёбаный. Бараалла ди. О, кимere хайы барды буола, ыҥыра барды буола. О, ымпы кэлбитти. Гражданин, вы что-то хотели? Да, я вот задержал преступника, особо опасного преступника. Сам, а, как гражданин, я, короче, заломал его и связал руки, и потащил за, за собой, сюда привез. Один ваш сотрудник сказал, что сказал, чтобы я подождал. Он посмотрел на того преступника, я его там а, в машине держу. Он вообще особо неадекват и очень опасный человек. Я его никак не могу, нигде его не берут. В шерифах его не взяли, не знаю, может чей-то брат или что, но он опасный. Он сейчас, прямо сейчас в кармане у него как бы может и пошариться. Человек неадекватный. Девушку убил при мне, а потом чуть он хотел меня убить, а я его просто я его просто заломал, понимаете? Просто ударил. И мне посчастливилось так, что он упал наглухо, вырубил его, связал руки и потащил к шерифам. А там говорят, что это не наша проблема, как бы видеофиксации нету. Так что мы можем наоборот тебя посадить за то, что ты сломал ему ребра или челюсть, что-то там говорят. Справедливо. Короче, все очень по беспределу. Это получается, я задержал. Мне еще должны грамоту. Мэр должен мне наградить наградой за то, что я гражданин спас. Спас жизнь людей. Вот. Ну, он сейчас, даже сейчас он при оружии. Я же не, я на руках не взял оружие, потому что отпечатки пальцев будут моими, потом скажут, что это я его задержал, типа сделают крайним меня, а вот этого особо опасного наркомана-преступника просто отпустят. Поэтому как бы... И я сказал одному вашему сотруднику, и он типа говорит, давай, ну да, он посмотрел на него так, посмотрел и сказал, давай, подожди меня. И что-то он долго жду. Я не... Что мне подсказывает, что вы только себе проблем живете. Да, и этот человек еще это писает прямо в моем Лексусе, вот, в салоне. Там уже воняет писанью. Он говорит, что скоро это по-большому будет. А у меня время тикает. Ну, я думал, если я вот так справедливо... Я хочу спасти жизнь многим людям, как бы. Задержал особо опасного преступника. Как бы, может быть, когда-нибудь в новом году мне, как бы, в штате появился новый герой, как бы, пипец, как бы, человек, который защищает невинных. Человек Я справедливость. Вот, как-то Я так. думаю, так. Если этот гражданин не находится в федеральном розыске, то вы проблем только себе наживете. Но... Дело. А если... Не, сейчас, секундочку. Его имя, фамилию. Что-что? Имя, фамилию его можно? А, его имя, фамилия. Его имя, фамилия. Давай узнаем. Ну я же не знаю его. Я же не знаю его. Давай посмотрим. Здравствуйте. Пошел ты. Махтал за донат. Нужно знать его имя, фамилию. Вот он, вот он, вот Зачем, этот. зачем тебе мое имя? Так, так, так. Имя, фамилия. Давай познакомимся. Че ты? О, сори. Давай скажи свое имя. Это, мы Ням, сейчас, ням, мы ням, сейчас ням, пробьем. А, этот, этот, Влад, этот, Да, Клаус де Сантос. как? Он не так посмотрел на мексиканца. Нельзя так смотреть. Клаус Де Сантос, да? А может его вытащить, молодой человек? С машины может Не, вытащить. да пошел он. Да, секунду. Пошел, пошел, сэр. Доктор, Влад, ити тухтай кан, наха каямар, ханган элбэх бар киһилэ. Ити ки ханга тахилле. Хорошо. Мин тахарык бут, хуа эн наха элбэх тахангарма, оньян итира буту бу. Тоҕо диэтэххэ ити ки ханга тахилле буолалар табарс. Ити Северо-Восточный легион диэни үчүгэйдик көрө дьаарынар модератордар бэҕэһээ звездный даабыккын инден баа буолар этэ. Ити итинник дьоннор ити чую. То, что я говорил. А, бэрээдэккин көрүнэр бу сен этики. Да, было бы неплохо его вытащить из машины. Олдан аттаатыгыт даҕаны эһи буох буолалар буолбатах оннук диэн. Оннук диэн А что вы сказали? Ити кетте да была? Ага, машина тахарыры. А, давай, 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 давай. Так, блин, еще две татуировкалар. Угу. Так, вытаскиваете. Так, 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 так. А так, наверное, да. Криминал запихнул багажник. Документы продать. Мин... Доктор, эн тоҕо буолун зарылым олоран, э, ох. А, бу кэллэ. Мунну хасталар. Отон, хайдах таһаарабыный? О, кар, капопун арыйдым, закрывай, да. Че, как успехи? Сейчас, минутку, сейчас, минутку. Да-да-да, сейчас. Тахсын да? Чакалара? Там мин батыгар да көрөр. Это щит темір кәккәләре. Hüle aldı bitti satana. Так, доктора. А, тащить бу. Бар Бар бата да. Клаус Десантес не связан де. Ачка бардут, мингит бардут, хменнан, короче, ин. Иджа жерепин, калар бардут. А, молодой человек, вот он. Это это, да? Хады это, ёбаный да, это барби бахры, да. Угу. А, ити тугуна дүйүт да, гражданин номерин билэҕит да өйдүүгүт да, доҕоттор. Абытай, тоҕо тиитэ бу хити. Абааһы кофетин хэммин итир итиргэ алар. Окуй окуй. Ким Зохан. А? Окуй биһинине. Ай, ити бу дьяволны кэбиллэ бүтүн аатыр. Түһүн, блин. Да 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 түстэ. Дьяволны жатты, юка. Иманы ырпоңор хартаан дьоннор үккэ тахса дьаллар бытты. Дьаабы дьоҥ итти. Аты не буолук кайбийда. Секундочку. Да ити эн батыга жаанды, мин или байлы жаанды. Бен бен бат бат радио. А, инник батыгар, тыминнан бааллыы да жер курдук. 272 эбит да? А, бу кэллэ да? А, вот 810 ди бу. Мне нужно имя, фамилия этого гражданина. Да, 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 да. Бенджамин Франклин. Бля, Но он под наркотой вроде, походу, не знаю, что-то с ним. Или много выпил, или что. Полный неадекват, короче. А, реклама Что со мной идет, будет? Фрэнклин. Ваши документы можно? А, не көрдүлэр ин оҥормаҥы Да, а, Это я самое. достану из трусиков. Вот, сейчас. Ага, Вот, пожалуйста. Так, туох дири, туох дири. Ити, а, туох таата? Документ коддир. Документ көрдү. А. Можете его пробить? А то этот человек... А можете... А... У меня где тут пистолет был? Где мой пистолет? Он, он не находится ни в каком федеральном розыске. А, а, а это что? А это что? Смотрите, блин, есть тазер? Это твой, это твой, твой пистолет, не мой. Бери. Блин, уберите его. Есть тазер? Дайте ему. Блин, ну, я же говорил... Я же... Тохта, тохта. Ну я же говорил вам, что он особо опасный. Он чуть не застрелил меня прямо в лицо. Мое прекрасное лицо. Это не мой пистолет, это не мой, это подстава. Как это подстава? Заткнись, уебан хренов. взял? Тебя же взял, Бенджамин, это же я с тебя взял. Заткни ебало, блядь. Это особо опасный человек, надо его посадить. Меня нельзя посадить, меня нельзя. Сейчас сильно занят. Блин, у него есть, оказывается, оружие. Тохтар Влад? Нормально. А есть у него все-таки оружие, оказывается? Есть, есть. Да, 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 шериф мне его отпустил. Мне Опа-на! доза нужна, доза нужна. Здорово! Фрэнклин. Я приехал. Нет. Почему? Что я делал? Угроза жизни госсотрудника. Я не угрожал тебе, это сам. Меня пистолетом. Нечаянно. Не, я не стрелял. Какая угроза жизни? Кейтинг да, Влад? Ну все. Фишер. До свидания, пока! Был жизни, дядя. 70, 75 лет жизни. немножко. Это было нечаянно, это было нечаянно было. Это, к- а это кто? Слышите? Томас Готти. А что с ним Что такое Бенджамин? Что такое? Ну, он угрожал жизни сотруднику. Я взял просто пистолет. Нет, не, не тыкал. Просто взял, пос- посмотрел просто пистолет. Просто пистолет взял в всем, руки. тихо всем говорю, тихо. Бенджамин, говори. Короче, вот этот гражданин на парковке такой стоял, доказывал, что он такой Хаңарай весь, Канрва. э, это, Или- мирный, потом хуяк достает из трусов пистолет, целится в меня и угрожает мне и вот этому гражданину в пальто. Да. Хорошо, видеофиксация имеется? Да-да-да. Вызывай тогда полицию. передавай полицию. Кейдиңден видеофиксация бар. Хотя это 12.8. Да. Можешь Ну, сразу э, к нам ну, его посадить. Откуда мне Только- пистолет Только в трусах? приди все. А типа угроза Там жизни всё. сотрудника, не? Ребята, а Спасибо, нормально работает, а, Просто м, 12.8. а то там... Веди все согласно процессуальному У него, может, кодексу. Там. лицензия есть. Если есть, зови этих, зови ЛСПД, ЛСЗ, чтобы отменили мою лицензию. Шериф департамента вообще не слушали. Я же говорил, он опасный, Гражданин, блин. тут вам пока запрещено, сейчас я освобожусь, закончу бумажную работу. Хорошо, я вас там подожду. Да, подожди в поле. Я бәбин хата киллет бәккәбин, хата интернет батык мин киректәп. Че он, короче, как-то сидит? Хай кәфтәр кандай жабардылар? Булар. Бара не. Окей. Аня нос булады. Вот. А, керек. Блин, ескин тоғы берәстим. Жудun тынчабын токтар бастан ажы берем, хасын берем дем бар мына егин башы по жизни гайыктатым. 215 миллион 416 тынча 702 часка уктайтым. Очана аттан качыгын берем эте гына кайга тамыт диди жемете боллады. Каңгы тыга пятыр поñу төп бүтүн энте бидде бос колнорун курду. Я блин кайны көрөгөн жабын. Кей, никого не опал. Зокон свое дело сделал? Сделал. Ну все, едем. А, А, Red Dead оонньооччубут даҕаны наһаа улааннык хаҥарбаттар. Уэ, Эҕэ маҥҥыты, инник те маҥҥыты модердерге ин оннук маннык бааннаан муттаан иһэллэр инньэ мотах. Отон Алена эһэрин эһэртиин диэн холобура дорооболорун туох кэпсээннээххит диэбит дьоҥҥо иһиммир үчүгдүк сыһыаннаһаллар буолла дии. Бэҕэт дьикти баа бу просто биэрэн бараҥҥыт тоҕо өһүргэнэҕит ити модердерга. Наһаа мээнэттэн хайабаттар холобура. Мин эмиэ көрө олоробун как бы. Вроде все нормально, хэп. Дигинэ, по идее. Мин ынырга бөх тыһынчаннан стримҥа сылдьыбытым буолуо гынан баран, миин холор биирдэ даҕаны мууттааччылар бааннааччылар суох. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ мин адекватно суруйабын. Дорооболоруҥ туоҥуннааххыт. Тугу кэпсиигит диэн холобура. Чё, как дела диэн. Бэҕэт дьикти баҕайы затрудненный интэриэһинэй баа боппуруостар уһуруйан бараҥҥыт. Дэгэр туара буолла да мууттаан иһэллэр, бааннаан иһэллэр. Ото ото мууттама бааннамак туһугар адекватно уһуйдаххытына ким ону мууттаан бааннаан иһиэ холобура. А, бу Лекс уу төһө сыанаҕа ылбыккын диэтэххинэ холобура. А, бу киһини мууттуохха диэбэттэр бу иһин. А, GTA-ҕа билигин стримин төһөннөн бүтэрий? А, бу киһиэхэ мууттуохха наада диэбэттэр бу. Хайна бу 34 киһи онлайн олорор эбит дии индиан хуруйдаххытына о хайна бу киһини муттуохха наада эбит индия бэттэр бу. Все же просто, ребята, все же очень просто. Оннук диһаныгыт даҕаны ардаабыт буоллар. Абыта энерги тииргээтим дии, жесткий тииргээтим. Хайа, Влад, туох диэтилэр? Влад. Влад. Взятка предлагай дать, мы тут эти дедра. А вы взятки ылаллар эбит да? Здравствуйте, здравствуйте, девушка. Ону туох диэтинэр? Ону эн туох диэтин? Күрбээҕэ такыл. А таккаҕын да? Таккана. Эс бүтэр хадда хүлбэтин чаны хүлбэтин ча таккаҕын да? Ага. Отон лучше тоҕо түөт час бытты. Хаска ити хайатылар уктулар. Икки хыл диэбитини. Икки хыл диэн икки час була. Икки эрэ час буолла. Эс, оннук кынымари хадда хүлбэтин чаны. Икки час туохтаа бise, оонньугун соворачивайдаа бise. Зугун кыччатан барыгын. Уонна кыыста икки час бүтте ол ди. Ана хүлбэтин доллар лучше оннук кынама хүлбэтин чан лучше мне бирик. Карын каччыны. А ты маны Карен тура. Гайд Ошо не киирим хапта. О, дөйдәттим бырак. Дими морак. Дебуги хайда алгаска ити ити буладик дуотым я гирала. Глубоко дәстим Жабыр. Бу ханна ханна олорор Здравствуйте, гражданин, могу Здравствуйте, здравствуйте. Я хотел бы спросить, спросить, лицензия на оружие у вас сколько стоит? Что для этого надо? Ну, медсправка надо. Слышно меня, нет? Удя. Тебя пытаны. Гражданин, я могу вам чем-то помочь? Доктор, бит. Чабылына. Сейчас, минутку. Хотя нара кибер уже на тох бітті. М. Оттоннуга ити ити мээнэ мээнэ хаҥараллар онтон бүтэһигэр ити өһүргэнэллэр тоҕо мууттаатыгыт хайаатыгыт арбаатык тупой баатык туохтар хуруйаллар уонна аанньа буолуо да Хороҕор диэн тэбэ. Так, лицензияны оружие ылбаппын. Влад оччоҕуна вообще туох иһигэр киирдин да? А, хаайы иһигэр киирдин да? Да ты мудло, что ли? А, извиняюсь, я думал, кукла стоит. Вы же не разговариваете, ничего не делает. Не-не-не-не, извините, извиняюсь. Я просто, не-не, я серьезно подумал, что манекен стоит. Ну вы же стоите, не двигаетесь, не дышите. Поэтому я подумал, что это манекен. Боксерский манекен, но оказывается вы девушка. Ладно, ладно, прости. Простите. Зачем ты так делаешь, Тим? Ты нахуй ты. Кэпсэппэккэ турар дии, даллайан баран. Кэй? Дьаабыт. Мен ким дьиэтэ дьиэлээтин, үчүгэй дьиэлээтэ, онтукатын атыылаат. Ээ, туохтаас атыылааспыт. Таҕай бэбиир дорообо, уол алҕан. Зачем ты так делаешь, Тимит? Уһуктан кэллэ. Итини уһуктубат буоллахтарын шайталан иэххэ эбит. Чо уһуктар эбиттэрэ. Билбэтим а. Там посмотрим. Ха-ха. Э, 106 хит туохта аажу буолуоҕа. Туохха буолуоҕа, туохха диэххэ А повторга буолуоҕа. Имби. Что-нибудь посмотреть потом, вот, типа взять на багажник. Э, тохто, ман дьиннээх усту маннын тохтуохха буолла ди. Или. У этой Toyota Хайа? Влад. Хайдаҕай хаайыга? Иһиллэр? Иһиллэр а? Дьэ-дьэ. А хайдаҕай хаайыга? Компьютерым хайа харааллын, хааллын. Аа, сөп сөп сөп. Перезагрузка Э, угон авто кичик берилер дуохт кичик даҕаны. Угон авто оҥорботаҕым ныргар атты ди. Тоҕо маннык кыана? Көр бу сейчас для тебя работа. Угон авто хэп бу уже хаста час оонньоотум. Уонна угон авто биэрбэтилэр. Ээ, туохпун эргитиэххэ наада эбит уонна. Рулеткалыахха. Арба даҕаны рулетканы умнаһан байдырыппын Хайна, Алена? Как делать много лайк? А? Туйдым. О, 4219 доллар. А, дехтар, так хотел дьепа. Да, здравствуйте. Здорово, парни. Ну чё, как дела? По поводу. По поводу Привет, Джуди. Арбат. Э, мен маскалаах этим бытыгы Тоҕо маскам кэппэппин крутой маскалаах этим дии. Эс! Маска ылбыппыт дии били. Аа, туох ки... Ол атын киһи албыт дуу или? О, бу киһи албыта. Да, мин маскабын үтэрээспин дии Влад. Пахайда. Ну? Склад кори. Бэҕэһэ, бэҕэһэ набор баар а? Э, тохто билбэтим оттон. О, мин киһим ылбат, мин киһим бэһэс дии. Онно туохха... Мин вообще бэһэс бэһэс уровеньҥа таххан бараммын, э, бэһэс раннаахпын гынан баран распределение буну токуйдаабакка сылдьабын. Кулукка үлэлии киирэбин дуу, или в делах маннык дьону ыларга дуу, ин диэбит курдук хайыы иликпин. Чуваки, чуваки. Еще захавать, а то сейчас сдохну. Еще куплю. В автошколу нормально язык Уохна? Маска муха? Маска жулика рыба. Маска жулика рыба. А, ну это Арга Арбарова. А? Или Ген... Ген... Э, Арга Арбарова. тоже более-менее адекватный. Арга бар да. А, складка. Э, уох точно умного. Э, сумка бар көрүөм эрэ. Уох сумка бар эмэ уоҕа. Пустота сумка бар. Үстүн чалбытым дии ол масканы. Пока. А тебя одежда уктудум, скаф, аталаешься могу. Оо, мин дьиэм уот онно. Мин бэҕэһээ ылбытым диибин. Бэҕэһээ туох дьиэтэ кэлиэ? Алена Хакер, хайдах Алена диэбиттэр. Сейчас подождите. Хана, Алена тугура сейчас подождите индиир Ара это это тынча төсү тоҕон без лайк булабыт. Подпишешься, у тебя будет доступ к контрабанде, и дальше ты можешь на ней пойти. Лайк эбэһэрин. А, лайк эбэбин диирди. Этан хатаммаппын. Угон авто биэрбэтин ырык куһаан дии. Тоҕон дигэ бит оллар. Биир час биир час тоҕуһун мүнтэ буола-буола биэрэр диэбиттэрэ даҕаны. Турганы турганы хабаргына диэттэрэ Бу хаһыс уруйнаах кыһый бу маны көрүөххэ эдел диэн бытты. Көрүөххэ эрэ уосайна. Эдел. Мин бу киһи Кирилл Сацаки. Девят, восьмой уровень. Ахсыстар ылаллар эбит ааха. Эн тохто билигин хайыгы таҕан дыччоҕуна? Хайыга бытна. А хыт хыт. Аа хүлбэтин чиби бэтэх киһи. Оччо таһаараллар эбит а? Таһаараллар эбит а. Взятка. Э, манна хуруйаххар эдел диэн. Биир кыыһы пробивайдыһа тыгыдьон. Э, хайдах хуруллар аата? Бля, аннык куһааннык ыдаллар бля. Көр бу маннык маҥан салонна акыныхпын баарым. Чүөдэ маннык салон. Батта, көр бу. Батта. Лексуха маҥан көр бу салоннааҕы чүө баат көстөр батта. Миним кып-кыһыл кытара тыйан. Оны бу массыаларын мин хайдах ылабын, мафия массыаларын. У вас нет ключей. Ду или ключ берелер ду. Ау, доступ берелер бу. Кимнә? Кимнә караш. Ка сараңна жонор тур. Допуск берелер. Аа. О, сүүс буолла. Е. Допуск берелер да. Аа, ка сараң тат. Ахсы си хетти сиран таттым болу. Там написано прям большими Ну почти. Это слишком элитное такси. Там Ford плюс плюс. Бу кетен махажыр, бу туара Хобок күлели дохадахту бар, тимир туох болабыт. Ачкыта да ачкы. Ну я смотрел, типа, мне не понравилось. Адидас сумка тахыган лагай. Чапчики бетте. Итинник ин сумка ылнык бары меха. Ин сумка ма ин Ме, балансиалатын. Витрефсин. Вот драфсин. Э, жахаддах никкананы. Меха ин сумканы жадды кыдиктан. А, ты стаскери. Не зомби шельдан. Кайгайларам. Они у меня красные. Аралар не? Когда играешь от третьего. Э, э, гама маған салон ава деп. Бастан булек суат гылы бит кыдиктаны. Хайга тилен галимат. Эл бүккерде. Аатон ныкына аатон атын сигетиллер кан хух. Кайгар тиллән. Хай формула дям. Хайга дел, две дел, гляди. Хай. Новичокторга уруйдана барабыт да. ДПД. Кто ДПД? Ого. Это вот тухти. Кастатя салдохна. Так, манна хайыккара. А. Девушка, вас подбросить? О, кана! О, кана үрүһүт! Ыллы тура. Бу маннык ыллык канада. Би гитарны. Баколо баттен када социальный будет, да? Ай, кредит. Полные дома розовых людей, мокрая мозоль, скользкая сопля, потные подробности. Манылык такыт. Я стреляю на повал сквозь дыру в моей голове, сквозь дыру в моей голове, сквозь дыру в моей голове. Твердые шаги, медленный пинцет, вязкая слюна, лестница в подвал. Кто-то ищет верный повод запретить меня. Он пытается пролезть сквозь дыру в моей голове, сквозь дыру в моей голове, сквозь дыру в моей голове. Хотя да белек каменно. Кто умеет дрожь, кто умеет кайф, кто умеет риск, кто умеет скач, кто умеет на свободу, кто умеет плен, кто умеет на дыру в моей голове, сквозь дыру в Балтараа моей тыгынча билдим. голове. Кимни уктиваш? Давай свой, брат, свой, давай, ебани. Толя этап конкурс золотой микрофон тулар болор ди. Тотин? А, қанақ. Блин, золотой микрофон неге лава так бітті баран йока. Блин, ыры конкурсы бұл бітті, ёп, басмат. И бастықта деп, қанырғыттан бұт бастап бітті. Қарын ыры кырған коттара әспіппейд. А, тоқта, тоқта, ара, ара. А? Призовый фонда. Мама сыны на 500 тысяч. Ә, тугу бербек қал. Гелиге үшіді бербек кілә хемер. Ыфтылама, төһө түргенниг айныр. Төһө бит. Э, да, солон бит атынды көддөр. Да? А. Шүйді көддөр бе. Баш атынды көддөр. Тоболун көрү. Жашок, донаттарың иһин махтал, пока үчүгэй баатыга тэҥҥэ. Так, ким диэн этэй да, ити массыына бутаата. Во, хара гыныахха. Тест-драйв. Нөл тестах диэбит, онно гелик. Мучевой тестах. Маны манны кынах тохтара. Трасса диэкки барыам хэп. Автыгыныам. Дьэ мантан мантан газтаан көрүөм эрэ төһөн ылар эбит максималкатын. Ылары дуо F2 это да? F2 это бытта. Тюнинг, ага. Так, двигатель төрдүһү Четвертый, ага. Тормоз, а, третий, трансмиссия, трансмиссия, третий, подвеска. Подвеска үс канам был, да? Ага, было. Тур турбата холбукка, а, вариант. Ну вот этот спойлер. О, спойлер бу кэллэр Кэннитин. Как там маннык боллум? Бампер бүтүн о дьэргиллибэт дии. Оннук буоллум. Капот. Дэ иннитинэн турбута. Чаарытты маннык буоллун, ха? Оннук гыныахха. Оо, хатана. Термана. Дьэ. Я говорю, хар төһө түгэни. Ас, наһаа жестко түгэни хоҥнор буота эбитэ. 290, 296. 311. Эс түргэн дии. Эт эти хотя эти куорат иһдьэ казино. Эс бытааны э 295 ыланнылар дии. Э хотя итиннэ Lexus 300 300-тэн тахханылааччыка. 262. Эс бытаан баайы эппит 201 иин барар дии. Да ну. Бу бар да геликтара. Көр 219 ылар дии. Сердухата. Табы гыры түһээҥҥэ көр 264. Эс маҥны бытаан что ли? Александр Мидук Тинкелер. Ким Александр Мидук? Александр ким? Александр ким? Мидук, Мидук, ким? Бэтим. Александр. Это ты, Александр? Ну, городов ким был? Короче, 206 барар дии. Паха, 210 дол бата эппитте. Бу төрдүс, точно төрдүс движок таабы да? Әс 206 диэн аһары бытаан дии. Ага. Тохто, тохто. Атын, атын ким? А. Ол барда эпке турар. Төрдүһү хайан көрүөм эрэ? А ты при чем тут? Төрдүс подвесканан баҕар. Әс. Төрдүс подвесканан да? Әс 206 диэн наһаа бытаан дии. Lexus'ум Ба 201. Э, ох, ити подвеска вообще дьаабылынна дии. Тота, подвескабын иккис гынан көрүөх хоччоҕуна. Тобук массыына еппитте. Чу. Чу стоит. Аа, турбатын о хайта хайды ма? Ха хайды ма турбатын? Бар турбата бу. Вариант один бу. Бу стандартный будет. Турбата бар. А, бытаан бай бит гелик. 270 тохтара. А, бу как бы корды. 206 тонна ведь, короче, сир духата. 210, ну это в городе, как бы пригород. Блин, трасса так типа. Э, жестко бытаан дьаҕардары. Па, Лексуһум биир да атаҕын тарбаҕар да тиийбэт эбит тигиддик. Ээ, гелик ылбата эппин. Ээ, туһата уа, акаары баadi. Көр 200 миллион иҥлэр. Хата да онноор ити Camry V70 диэн улаһдьыбытым бутtu балтараа мөлүөнэ. Ол 210 ханжааччы. Да, конечно, бу багажнига үчүгэй сүүстүрдüm. Ээ, кэбис, кэбис. Туһата уох массыына эбит. Бутух салон кин кыйданна. А, салоҥҥа бэрбиэккэлээт. Салон, салон кин кыччатан көттүрдө. Точно, да? Дьон кин олсан хайар, дьон кин дьон кин көстөҥ. Дьон дьон булан. Ыйтан көрүөххэ эрэ дьоннортоммут да. Ээ, тохто. Ээ, ол геликтэрэ дьаабы эбит. Ээ, Лексуһун бараххан. Тохтор оччоҕуна кимтэн эмит ыйытыаххар, оо, бу атын атын Лексуска киирдим. Итин салонна. А, Лексуһу кидик бэрэбиэккэлээн көрөбүн да. Бэ, Лексус кытта хайа бэ тэннэн көрү. Тö кычытын көрдөрөрүн көрү. Аа, онну көрөн көрөм эрэ. Аа, харааллыбыт тонньум баарса. Паха. Көтө Аа, көтө аллы. Паха. Тони кынарыйда. Көтө алла дин. Эйди тоққа бәдін көт. Эбелин тоққа төрүн бол энесе. Майклга. Павна. Баапша карда. Ааска маннык кымытыа хайдах эрэ араарбытым ээ. Аха. Баша хараалла. Бу хайдах эрэ маннык система баар Система бу Бу хайдах гына араарыкка эбэтэ. А, дьэ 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 бу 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 инник араарар. Хуох инник гынар эбит. Хэмэнэ выключение компьютер диир эбиккин оччоҕуна да хаалар эбит. О, манна манна дьикти баар. Чэһэп чэ мин ужинны барыам маарыҥаттан эбиэккэнтэн олоробут. Барыгытыгар улахан махтал көрбүккүтүн иһин. Всем спасибо. Всем за лайки спасибо, за просмотр спасибо. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ Бүгүн бүгүн стрим уже буолбата буолуо, араас кытта тоҕус аҥаар тоҕуһу түрдэн ааспыт киинэ көрүллүөйүн диэбит курдук. Онто хассын субуота, хассын баҕар хассын эбиэккэнтэн туора үчүгэй баатык туора оонньоон көрүөхпүт. В общем так. Та, а так.